Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 17. desember 2019 klukkan 14. Gengið til dagskrár, fyrsta mál dagskrá, samkomulag rannsóknir á möguleikum og byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni, samanber 27. lið fundargerðar borgarráðs frá 5. desember 2019. Til máls tekur Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Ágæta borgarstjórn, það ánægjulegt að geta farið yfir það samkomulag rannsóknir á möguleikum og byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni, eins og það heitir, sem staðfest var í borgarráði 5. desember síðastliðinn, en fullt tilefni til þess að taka til umræðu hér í borgarstjórn. Með samkomulaginu fylgir niðurstaða nefndar undir forystu Eyjólfs Árna Rafnssonar flugvallakosti á suðvesturhorni landsins og ég held að sé svona skynsamlegast að lesa þetta tvennt svolítið saman. Það er að segja samkomulag annars vegar og greininguna hins vegar. En kjarni samkomulagsins sá að, með leyfi forseta, eins og segir í 5. grein þess, aðilar eru sammála að stefnt skuli að því að flytja núverandi flugstarfsemi af Reykjavíkurflugvelli yfir á nýjan flugvöll í Hvassahrauni, reynist að vænlegur kostur og fyrirliggi niðurstaða fjármögnun, tilvitnun lýkur. Þetta auðvitað mikil tímamót í flugvallamálinu og í fyrsta skipti sem að ríki og borg sameinast stefnu hvert eigi að flytja flugstarfsemi af Reykjavíkurflugvelli. Verkefni framundan áfangaskipt, það skiptist í 2 áfanga. Á fyrstu 2 árunum verða unnar frekari veðurfarsrannsóknir, rannsóknir á vatnsvernd verða könnuð og fleiri atriði, eins og listuð í 2. grein samkomulagsins. En í síðara áfanga verði unnið skipulag og umhverfismat og frumhönnun flugvallar í Hvassahrauni og ætlun aðila borgarinnar og samgönguráðuneytisins að fjármagna þetta í sameiningu. Ég verð að segja að ég mjög ánægður með það samstarf sem tekist hefur við samgönguráðherra þetta mál, vegna þess að eins og fólk veit að þá hefur þetta lengi verið ofan í flokkspólitískum skotgröfum og tekist á ýmsar staðreyndir, en ein af stóru niðurstöðunum í skýrslunni sem liggur fyrir að flest það sem að Rögnunefndin svo nefnda, sem gerði mjög ítarlega úttekt á flugvallakostum, staðfest, en það sem í raun hefur bæst við að út frá öryggissjónarmiðum að þá núna sammæli þeirra sem eru lykilhagsmunaaðilar í flugi að það þurfi 2 alhliða flugvöll á suðvesturhorninu sem dugir þá sem varaflugvellir hvor fyrir annan og varaflugvellir fyrir hið mikla og vaxandi millilandaflug sem verið hefur til og frá landinu og í raun í gegnum landið með millilendingu á Íslandi. Og af hverju skiptir þetta máli? Jú, það skiptir máli vegna þess að ein af meginniðurstöðunum líka svo að núverandi brautalengdir flugvallar í Vatnsmýri duga ekki til framtíðar til þess að sinna þessu varaflugvallar hlutverki. Rögnunefndin komst að þeirri niðurstöðu að Hvassahraunaflugvöllur væri besti kosturinn af þeim sem til skoðunar hafa komið, og nefndundur forystu Hreins Loftssonar komst að sömu niðurstöðu og nú aftur þessi nefnd undir forystu Eyjólfs Árna Rafnssonar, en í þeirri nefnd voru jafnframt aðilar frá Isavia, Icelandair og WOW á meðan þess naut við. Ragnhildur Geirsdóttir, fyrrverandi aðstoðarforstjóri WOW, reyndar sat til loka þessara vinnu. Það líka tímamót í því samkomulagi sem nú hefur náðst, gert ráð fyrir því að fulltrúar Suðurnesjanna komi að vinnunni, bæði fulltrúar sveitarfélagsins Vogar, en Hvassahraun í því sveitarfélagi, en líka fulltrúar
landsluta samtakana sem eiga auðvitað ríkra hagsmuna gæta í flugi og höfðu svona haft efasemdir Hvassahraunmöguleikann, kannski ekki vegna þess að væri vond hugmynd, heldur vegna þess að öll óvissa sem væri við frekari uppbyggingu í Keflavík væri af henni vonda. Með því að leggja línurnar svona að í Hvassahrauni verði innanlands, varaflugvöllur og völlur fyrir æfingakennslu og einkaflugið, að þá hefur tekið það samin alla lykilhagsmunaaðila í flugi á bak við þá stefnu sem sett en það eru gerðir fyrirvara varðandi það að rannsóknirnar sem að nú verður farið í skili þeirri niðurstöðu að Hvassahrauni sé vænlegur kostur og það mætti auðvitað hafa langt mál. Sumir töldu þennan kost þegar fullkannaðan og hann kemur sannarlega mjög vel út í öllum samanburði við aðra flugvelli á landinu. En til þess að taka þar af öll tvímæli að þá verður núna safnað frekari mæligögnum næstu 2 árin til þess að hægt sé að taka endanlega ákvörðun. Það rétt að víkja aðeins að samkomulaginu í öðrum atriðum hér á eftir þegar ég aðeins búinn að tæpa á helstu niðurstöðunum sem ég kannski búinn að rekja með almennum orðum en formaður nefndarinnar hélt sérstakan kynningafund fyrir borgarfulltrúa í síðustu viku hygg ég þó að ég hef ekki getað setið hann sjálfur og fór þar yfir megin niðurstöður. En verkefni stýrihópsins voru í raun að leggja grunn að framtíðarstefnu og ákvörðunum í flugmálum frá öllum hliðum og fjalla þar helstu hlutverk flugvalla eins og þarf að gera. Ein meginforsendan og það raun niðurstöður eftir þennan mikla vöxt sem hefur orðið í fluginu og þau flugatvik eins og þau eru kölluð sem orðið hafa í Keflavík að það þurfi öflugri og stærri traustan varaflugvöll á suðvesturhorninu að þau þurfi sem þetta vera 2. Það var farið yfir öll fyrri gögn og bætt við þar sem þurfti og meðan nýmæla í þessari skýrslu að í staðinn fyrir að horfa bara á hvern flugvöll fyrir sig að þá verður líka fjallað hvaða flugvallakerfi þyrfti til þess að standa á bak við þá umfangsmiklu atvinnugrein sem flugið orðið. Það var auðvitað horft á spárum farþegaflutning og vöxt í flugi sem hafa verið að breytast á undanförnum misserum og eru háð nokkurri óvissu. Það var gert ráð fyrir því að þessi hópur var að skila svipað leyti og WOW fór í þrot. Því var frestað til þess meðal annars að horfa meira á þennan þátt og hvort að breytingar á þessu myndi hafa afdrifaríkar afleiðingar fyrir tillögugerð hópsins. En helstu niðurstöður voru að fullbúinn flugvöllur fyrir 20 milljón farþega væri býsna mikil fjárfesting 300 milljarðar. Auðvitað kæmi hann ekki úr ríkissjóði heldur af lendingargjöldum til framtíðar en væri enga síður mjög mikil fjárfesting. Viðbótin sem þarf í Keflavík til þess að taka við sambærilegum farþegafjölda 160 milljarðar sem eru mjög miklir peningar líka. Inn í þá mynd bætist þá varaflugvöllur sem þarf að bæta við þannig að það sé forsvaranlegt að vöxtur flugs haldi áfram eins og spáð og þetta auðvitað umtalsverður munur sem þarf að ná tilbaka í gegnum fjárfestinguna. Það var enga síður svo að þó þetta væri eina megin niðurstöðunum þá var ekki talið skynsamlegt að ýta Hvassahraun út af borðinu til lengri framtíðar sem kosti fyrir alhliða millilandaflugvöll. En það alveg ljóst að þær breytingar sem að gera á Vatnsmýrarflugvöllinum til þess að vera
varaflugvöllur eru það dýrar og ekki, það ekki mjög mikill munur á því sem þarf að gera í Hvassahrauni og þarf að gera í Vatnsmýri vegna þess að í öllum Vatnsmýrarkostunum þarf að bæta við æfingakennslu og einkavelli annar staðar vegna þess að það flug að fara og það samningsbundið og þess vegna fæst ansi mikil samlegð og hagkvæmni með því að vera með allt þetta flug í Hvassahrauni. Og þar eru líka miklir þróunarmöguleikar til framtíðar þannig að eins og áður þá var sammælst þennan kost en til þess að súmmara þetta upp að þá má kannski segja að tillögur hópsins sem í nokkrum liðum væru kannski bara enn ein flugvallarskýrslan ef ekki væri fyrir þetta samkomulag sem náðist samhliða og hina skýru sýn á að nú sé stefnt að uppbyggingu flugvallar í Hvassahrauni ef að sá kostur telst vænlegur. Líkt og borgin hafði áður lýst yfir þegar Rögnunefnd skilaði af sér að þá höfum við verið tilbúin til að tryggja rekstraröryggi flugvallar í Vatnsmýri á meðan það væri í gangi trúverðug vinna við að koma upp nýjum flugvelli annar staðar. Og trú þessar yfirlýsingu sem reyndar líka í samstarfsyfirlýsingu núverandi meirihluta að þá kveðið sérstaklega á það í samkomulaginu að gerðar verði breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur til þess að tryggja megi rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar á meðan unnið að nýjum flugvelli. Ef að Hvassahraun reynist ekki vera vænlegur kostur og allt bendir til núna að þá þarf að setjast yfir málið aftur en við gerum ráð fyrir því að á vormánuðum komi fram í stóra aðalskipulagsbreytingunni sem í undirbúningi varðandi uppbyggingu íbúðasvæða tímasett áætlun forgangsröðun einstakra svæða þar á meðal svæðana í Ártúnshöfða og Vatnsmýri. Læt ég staðan numið hér að sinni en get svarað spurningum og tekið þátt í umræðum hér síðar á fundinum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Fyrst þeirra Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Sagan endurlausa heldur áfram. Hér var borgarstjóri að kynna enn eina skýrsluna og enn eina nefndina sem að hann situr alltaf í varðandi flugvöllinni í Vatnsmýrinni. Hvers vegna borgarstjóri alltaf sjálfsagður hluti inn í allar nefndir sem fjallar framtíðarflug á landinu? Hvers vegna í ósköpunum með það? Þetta landsbyggðamál og þetta höfuðborgarmál, vissulega höfuðborgarmál, en borgarstjóri með sína sterku skoðanir það að koma flugvellinum úr Vatnsmýrinni virðist á einhvern óskiljanlegan hátt alltaf koma sér inn í þær nefndir sem fjallar framtíðarskipulag flugmála í landinu. Í ljósi atburða undanfarinna daga þá langar mig að spyrja og leggja fram spurningar fyrir borgarstjóra í þessa veru. Nú hefur gengið yfir landið hamfaraveður og það fór meira og minna allt saman úr skorðum okkar innviðir. Hvað varðar rafmagn og þar sem að fólk þarf að hita húsin með rafmagni. Á sama tíma sem að minna hefur farið fyrir, gekk alveg gríðarlega öflug skjálftahrina yfir Reykjanesið. Akkurat í námunda við Hvassahraun. Akkurat í námunda við alþjóðaflugvöllin okkar í Keflavík. Hvers vegna í ósköpunum lögð þessi áhersla á það að koma varaflugvellinum úr Reykjavík burtu? Getur fólk ekki sammælst það og séð það í reynslu liðinna daga
að við verðum að hafa opna varaflugvelli hér á þessar eyju. Við erum langt frá meginlandinu, þær vélar sem eru að koma hér þurfa að geta lent á því eldsneyti sem á þeim eru. Það verður að vera sá skilningur hjá þeim sem ráða flugmálum í landinu að Reykjavíkurflugvöllur verður að vera opinn. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita ansvar. Svarað þá ansvari Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, já það er rétt að ég hef átt sæti í nokkrum nefndum sem tengjast flugmálum og get þess vegna vísa borgarfulltrúunum á sérstaka úttekt íslenskra orkurannsókna sem var fylgiskjal með vinnu Ragnarnefndar þar sem að tekin var út eldvirkni á öllum Reykjanesskaganum, meðal annars með hliðsjón af þessu flugvallastæði sem er býsna örugt með við það við búum á Eldfjallaeyju og með við aðra kosti. Varðandi varaflugvalla hlutverkið þá var ég einmitt að rekja það í mínu máli að það er meðal annars vegna varaflugvalla hlutverksins til lengri tíma sem að lykil hagsmunaaðilar í flugi hafa verið að kalla eftir nýjum og lengri brautum og hafa þess vegna sammælst að beina sjónum að Hvassahrauni, meðal annars vegna öryggi allara, innanlandsflugs, millilandaflugs og þeirra sem eru í flugrekstri. Og ég vek sérstaka athygli á fylgiskjali með þessari nýju skýrslu þar sem kemur á einni blaðsíðu fram mjög skýr afstaða Icelandair til þessara mála sem að þrýstir mjög á það að huga verði að flugvallagerð í Hvassahrauni. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara ansvari, veitir það ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég vil nú benda á það að einkafyrirtæki á markaði stjórna nú ekki pólitíkin í landinu, það eru stjórnmálamenn sem gera það og þrátt fyrir það þó að hér sé flugfélag sem vilji fá Hvassahraun þá er pólitíkin ekki alltaf það. Pólitíkin á að taka ákvarðanir. Úr því hér er minnst á Ragnarnefndina svokölluðu, þá var það nú það sem að koma upp úr þeirri skýrslu að Reykjavíkurflugvöllur var aldrei með inn í myndinu og aldrei skoðaður sem næsti hugsanlegi framtíðarkostur. Hvort að áhrif borgarstjóra hafi gætt þar, varðandi það, mig grunar það nú, en Ragnarnefndin fjallaði aldrei um Reykjavíkurflugvöll. Svo er það hitt sem opinberast hér og afhjúpast að það mætti halda borgarstjóri hafi aldrei komist út fyrir 101 Reykjavík. Maðurinn ekki eftir þeim eldgosum sem hafa verið hér undanfarin ár. Eigum við að tala Eyjafjallajökulsgosið þegar flug stoppaði til og frá landinu. Þegar eldgos verður þá er allur stór radíus í kringum þá eldstöð undirlagður. Það er ekkert hægt að hafa eldgos við hliðin á flugvelli eins og er verið að leggja til hér í Hvassahrauni. Þar sem eru svona gríðarlega jarðhræringar eins og hefur birst núna síðustu daga á Reykjanesnu, þar kraumar eldur undir. Það er þessi málflutningur sem ég hef alltaf haldið fram að gerist eitthvað hér á Suðvesturhorninu þá verður Egilsstaðir og verður Akureyri og verður Reykjavíkurflugvöllur og verður til taks sem varaflugvellir. Enda svo við tölum nú hér Reykjavíkurflugvöll, hefur Reykjavíkurflugvöllur margsinni sanna hlutverk sitt sem varaflugvöllur fyrir Keflavík þó að ekki sé eldgos í gangið aðrar jarðhræringar. Það er alveg klárt. Þannig að þetta er þunnur 13. Það vantar hér allt traust á að borgarstjóri og meirihlutinn standi við það samkomulag sem gert var við ríkið. Það er algjört vantraust í gangi að meirihlutinn standi við sína samninga við ríkið. Hér er búið að ná fram undirskriftur á ríkinu og það eru allir sammála það að undirskrift borgarinnar er ekki að treysta í þessu máli. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, veita ansvarinu sinni, svara þá ansvar öðru sinni, Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get fullvissa borgarfulltrúanum að sá sem hér stendur og meirihlutinn er á bakvið þetta samkomulagi og vona að borgarfulltrúin gangi til liðs við okkur í því og því að eina vantrausti sem ég hef heyrt á þetta hvað borgina snertir er hugsanlega frá henni komið en ég held að það sé ekki ástæða til þess að elta Óla við það. Ég vil bara undirstrika hér
ákveðin og jákvæð tímamót að ræða í þessu máli og það ekki síst gert vegna öryggis í flugi og vegna sameiginlegrar sýnar allra sem að þurfa að koma að þessari umræðu hvað sé hagfelldast fyrir íslenskt samfélag og flugið sem lykil atvinnugrein og mikilvæga þjónustu á þessu suðvesturhorni. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið að svara andsvari öðru sinni. Þá óskað eftir að veita ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég dálítið hissa. Ég dálítið hissa á því hvernig borgarstjóri leyfir sér að fara fram hjá okkur, kjörnum fulltrúum, við sem erum hér fjölskipað stjórnvald og laumast upp í ráðuneyti og eiga þar einkasamtöl við ráðherra þetta mikilvæga mál. Það rétt eins og okkur hinum komið ekki við, hvað þá borgarbúum. Ég hef margoft rætt hér í þessum ræðustól að hér hefur ekki verið virtur vilji meiri hluta landsmanna og borgarbúa varðandi flugvallarmálið. Núna á ekki að virða það að við erum hér fjölskipað stjórnvald sem ættum að hafa eitthvað málið að segja, ættum að hafa eitthvað gang viðræðina við ríkið að ræða, viljum við fara í einhverja viðræði við ríkið varðandi flugvallarmálin. Ég velti því fyrir mér og spyr því borgarstjóra hvenær þessar viðræður hófust, hversu margir fundir voru haldnir og ég velti því líka fyrir mér, hann kemur hér fram í máli borgarstjóra eins og hann gerir ráð fyrir því að hér með verði ákveðið að það verði flugvöllur í Hvassahrauni án þess að nokkura rannsóknir hafi farið fram á þeim kosti. Borgarstjóri þar með að bætast við sem 14. jólasveinin, sem ráðherra sleikir eða vallar skelfir og ætlar að gefa Reykvíkingum nýjan flugvöll í jólagjöf og láta þá borga kostnaðinn við rannsóknir. Við verum eina sveitarfélagið sem munum borga kostnað við þessar rannsóknir. Sveitarfélagið í Vogum að Vatnsleysuströnd mun ekki gera það, Hafnarfjörður mun ekki gera það, önnur sveitarfélagið mun ekki gera og ég spyr borgarstjóra hvort að þessi eðlilegt að við eina sveitarfélagið sem að greiða fyrir rannsóknir á nýjum flugvallarkosti meðan að önnur sveitarfélög þurfa ekki að gera það. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari, Dagur Bjargeirsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér var spurt það hvenær vinna nefndarinnar hófst. Hún hófst vorið 2018 og það var samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem skipaði þennan stýrihóp eins og kynnt var í borgarráði þá. Ég hef raunar ekki tölu á þeim fjölda funda sem haldin hefur verið í hópnum en það alveg hægt að afla þeirra gagna. Ástæðan fyrir því að Reykjavíkurborg að greiða hluta af þeim rannsóknum og athugunum sem þarna þurfa að fara fram einfaldlega vegna þess að Reykjavíkurborg á mjög mikið undir hröðum og markvissum framgangi þessa máls og að það veri veitt nægjanlegu fé til þess að það verði ekki hik á því og þess vegna bauð ég það fram að við myndum greiða þetta borgin á móti ráðuneytinu. Þau útgjöld sem síðar kunna verða í þeim sveitarfélögum sem að borgarfulltrúi nefndi, það ekki útilokað að þau sveitarfélög greiði hann eða þá uppbyggingaraðili vallarins þegar þar að kemur. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ítreka þá skoðun mína að mér finnst ekki réttlætanlegt að við látum skattgreiðendur í Reykjavík greiða fyrir þessar rannsóknir umfram aðra íbúa annarra sveitarfélaga sem að hagsmuna hafa að hugsanlega gæta af því að flugvöllurinn komi í þeirra sveitarfélag. Ég veit ekki til þess að það er farið fram neina skipulagsbreytingar eða aðalskipulagsbreytingar í öðrum sveitarfélögum. Ég held að borgarstjóri sé að rasa hér ráð fram að mörgu leyti og mér finnst það ekki boðlegt að
Reykjavíkurborg valdi yfir önnur sveitarfélög hvað varðar þetta samkomulag. En það kannski spurning sem að borgarstjóri getur svarað hvort að hann hafi átt í einhverjum viðræðum við nágrannasveitarfélögin eða þá hagsmunaaðila sem að standa að Hvassahrauni. Þar eru einhverjir eigendur sem að hljóta hafa eitthvað skipulag á sínu landsvæði að segja. En það alltaf sama sagan. Það á aldrei að ræða neitt, hvorki við hagsmunaaðila né kjörna fulltrúa fyrr en eftir á. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni. Davíð B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að séu þvert á móti tímamót að núna komi Suðurnesjamenn að næstu skrefum með þessu verkefni. Svariði já, ég hef bæði rætt við forsvarsmenn sveitarfélagsins Voga og forystumenn á Suðurnesjum það og því afar vel tekið. Þeir hafa ekki komið beint að þessu máli áður. Ég hef rætt það við bæjarstjóra Hafnarfjarðar. Mér finnst eðlilegt að Hafnarfjörður komi inn í þessa umræðu og fái kynningu á þessu. Ég hef hins vegar ekki átt í neinu samskiptum með einn af hálfu borgarna svo ég viti við landeigendur þarna. Þá auðvitað eftir að afmarka flugvallastæðið nákvæmlega. En ég held að það væri kannski að rása ráð fram að fara í að þreifa fyrir sig uppkaupið á landi fyrir en að ákvarðanir liggja fyrir í þessu máli. Andsvörum þá lokið. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Ert þú með? Marta, ég tók ekki eftir henni. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum að ræða samkomulag sem nýundirritað og hér til staðfestingar rannsóknir í Hvassahrauni. Og það ágætt svona að rifja svona upp forsögu þessa máls. Flugvöllurinn var nú byggður hér á 10 mánuðum í Vatnsmýri. Þrátt fyrir mótmæli þáverandi borgarstjóra sem hét þá Bjarni Benediktsson og mótmælti þessari byggingu en Alþingi samþykkti lög þetta að það ætti að byggja hennar flugvöll hérna. Það tók nú 10 mánuði sem minni en 1 ár að byggja hennar flugvöll. Auðvitað var þetta gert í stríði eins og aðrir flugvöllir hérna sem við þekkjum, hvort sem við Kaldanes eða Keflavík. Þá voru þessi flugvöllir byggðir og við höfum notið góðs af flugvöllum hér. Enda flugið orðið undirstaða þriðju stoðarinnar í atvinnurekstri hér á landinu með ferðamanna innanum. En mér hjó nú við orð borgarstjóra þegar hann talaði að þetta ætti að tryggja hraðan framgang málsins. Svona ljósi sögunar, ljósi þess að það tók 10 mánuði að byggja flugvöllinn. Það var spilandi merkilegt að með þetta samkomulag og þá kynningu sem við fengið, þá mun það í fyrsta sinn vera svona 2040 sem að flugvöllur getur verið kominn í Hvassahraun. Og ef við rifjum það upp líka í sögunni að í mars 2001, fyrir bara 20 árum síðan, var samþykkt hérna í atkvæðagreiðslu að flugvöllur færi burt. Og ef við rifjum það líka upp að nokkur mánuðum seinna, að þá settist núverandi borgarstjóri í borgarstjórn og hefur verið meirihluta mest allan tíma síðan þá. Þá hefur eiginlega ekkert gerst í því að flugvöllurinn fari burt. Hann hérna langmestu leyti þó að neyðarbrautin hafi verið tekin úr starfseminni og að segja síðan að þetta sé til að hraða framgangi málsins þá finnst mér það aldrei sérstakt. Við sjáum það að það eru 20 ár síðan bráðum að hafa samþykkt að hann feri burt og það eru 20 ár í það minnsta þangað til að hann fer burt miðað við þetta samkomulag og það eru, forseti, 40 ár. Það er langur tími. Það er ekki hraður framgangur. Myndi ég segja. Þannig að borgarstjóri segir að hér séu tímamót og það er alveg rétt. Það eru tímamót við þetta samkomulag. Og þau eru kannski fyrst og fremst þau að hér verið að staðfesta það að flugvöllurinn sé ekki á förum. Það er að segja, miðað við rannsóknir í 5 ár og síðan 15 ára framkvæmdatíma þá er útilokað að núverandi aðalskipulag geti staðist. Það stóð til að flugvöllurinn færi hér burt samkvæmt aðalskipulagi og sú umræða hefur átt í stað ítrekað
bæði aldamótin og nú síðast með því aðalskipulagi sem var samþykkt hérna árið 2013 og tók gildi 2014 og miðað við það samkomulag þá átti að hætta rekstri flugvallar hérna eftir bara 2-3 ár. Þannig að raunveruleikinn sá að aðalskipulagið og samkomulagið passa ekki saman. Og tímamótin ekki þau að hér sé verið að flýta því að koma flugvöllunum annað. Þvert á móti þá verið að staðfesta að hann verði hérna áfram allavega 20 ár. Það eru tímamótin. Nú hérna, borgarstjóri var nú formaður skipulagsráðs 2004-2006, búinn að vera hérna í eiginlega allan tíman frá því að samþykkt var að flugvöllurinn færi burt, en það hefur gengið hægt eins og ég segi. Nú, það var gert hérna mjög umdeilt samkomulag á milli innanríkisráðherra og Jón Gnarr, þá borgarstjóra, og staðfest fyrir dómi, þar sem að neyðarbrautin vék, en síðan eftir það að þá hefur verið patt og limbóstaða, viðhald hefur ekki verið sinnt af flugvöllinum og það ekki fyrir núna að með þessu samkomulagi að það verður hægt að fara í viðhald á flugvöllinum. Þannig að það er líka tímamót að flugvöllurinn færi þarna 20 ár að hefur minnstkosti til að vera í sinni starfsemi og flugrekstraraðilar geta þá farið í viðhald. Það er þetta tímamót. Og síðan við horfum á rannsóknirnar á vindi sem hefur verið í 5 ár, sem bara í besta mál og við höfum nú stutt rannsóknir á vindi víðar, í Esjunni og annars staðar, það bara ekkert af því. Það fyrst eftir þann tíma sem að menn geta tekið afstöðu til framhaldsins. En aðal ástæðan fyrir því að ég vil koma hérna upp og ræða þetta mál að bera saman yfirlýsingar borgarstjóra og síðan ráðherra samgöngumála hins vegar. Borgarstjóri lýsti yfir ánægju með fundinn og það þetta að lesa þetta á vísi.is og þar segir borgarstjóri með leyfi forseta: frá mínum bæjardyrum séð þetta mikill áfangi, mjög stórt skref. Stór mál verða auðvitað aldrei tekin í skrefum og þetta mjög stórt skref, þessi gullna setning og þannig tilvitnun. Ef þetta reynist vænlegu kostur þá stefnt að því að varaflugvöllurinn, innanlandsflugið, æfingakennslan og einkaflugið fari í Hvassahraun. Í mínum huga þetta mjög ánægjuleg tímamót. Þetta sagði Dagur B. Eggertsson samkomulagið, en sama dag sagði samgönguráðherra eftirfarandi sem í raun og veru alveg þveröfugt. Það er mjög ánægjulegt að hafa náð samkomulagi við borgina að flugvöllur verði áfram í Vatnsmýri þar til annar jafngóður eða betri kostur verði tilbúinn. Þetta skapar öryggi fyrir innanlandsflugið og heldur þeirri góðu tengingu sem verður að vera milli landsbyggðar og höfuðborgar. Tilvitnun lýkur. Hann líka fjalla meira þetta samgönguráðherra að samgöngulagið tryggi áframhaldandi veru flugvallarins og notar meira sig orðalagið sem hefur notað meðal annars í landsfundar samþykktum Sjálfstæðisflokksins að hann verði áfram uns annar jafngóður eða betri kostur komi annars staðar. Þannig að samgönguráðherra segir að þetta samkomulag sem við erum hérna með til umfjöllunar og staðfestingar hér festi flugvöllin í sessi að minnst 20 ár og þetta kemur fram í þeim kynningu sem við fengið hér af þeim sem önnuðu það er nú verið tímamótin sem við sjáum. Og nú erum við hérna á síðasta fundi fyrir jól að fjalla þetta og það er greinilegt að það þarf fleira í dansinu en skóna eins og sagt er. Það þarf að rýma saman aðalskipulag borgarinnar og þetta samkomulag. Og ef við lesum 5. grein samkomulagsins eins og það er, þá segir þar með leyfi forseta: aðilar eru sammála að stefnt skuli að því að flytja núverandi flugstarfsemi yfir á nýjan flugvöll reynist það vera vænlegur kostur og fyrir líki niðurstöðum fjármögnun hans. Aðilar eru sammála að tryggt verði rekstraröryggi á Reykjavíkurflugvelli á meðan undirbúningi og gerð nýs flugvallar stendur. Þar með talið eðlilegt viðhald og endurnýjun mannvirkja í samræmi við ákvæði gildandi samgönguáætlunar Alþingis. Tilvitnun lýkur. En síðan segir varðandi samkomulagið í sömu grein: Reykjavíkurborg lýsir yfir vilja sínum til að tryggja nauðsynlegar breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur í samræmi við aðra málsgrein 5. greinar samkomulags þessa. Ef til flutnings Reykjavíkurflugvallar kemur skuldbinda aðilar sig til að ganga frá frekari samninga útfærslu þess og nánari tímasetningu. Samanber fyrirvar í aðalskipulagi. Með öðrum orðum, borgarstjóri skrifaði undir þennan samning sem skuldbindur borgina til þess að framlengja líf flugvallarins í raun og veru út skipulags tímabili sem 2030 og miðað við þær kynningar sem við fengið að þá það í fyrsta lagi 2040
sem munt verður að flytja flugvöllinn burt. Svo forseti, þetta eru vissulega tímamót. Það eru tímamót að borgarstjóri sem er búin að vera hérna næstu frá aldamótum og hefur talað fyrir því að flugvöllinn fari burt, skuli skrifa undir samkomulag sem raun og veru festir flugvöllinn í sessi til 2040. Það eru tímamót. Og það sem að maður rekur augun í, kannski og verður að vekja athygli á, annars vegar ósamræmið á milli orða samgönguráðherra og borgarstjóra og hins vegar ósamræmið á milli aðalskipulags sem gerir ráð fyrir að flugvöllinn fari fljótlega og þessa samning sem að útilokar að hann fari fyrir 2040 í fyrsta. Þannig að við munum nú koma með breytingartillögu hér á eftir til að þetta ósamræmi fari burt. Við viljum að hlutinni séu bara skýrir, þannig að við séum ekki með neitt misskilning og hún verður flutt hér á eftir. En við allavega styðjum veðurfarsrannsóknir og að kostir flugvalla séu athugaðir. Við gerum athugasemd við það að Reykjavíkurborg væri að borga þarna eitt sveitarfélaga því að þetta varðar önnur sveitarfélög og í öðrum sveitarfélögum, þessi kostur bæði sem atvinnustarfsemi og hérna innan hreppamarka. Þess vegna sátum við hjá í borgarráði. En það er mikilvægt að við séum allavega ekki að blekkja okkur sjálf eða blekkja aðra. Þetta samkomulag í raun og veru tryggir veru flugvallarins í 20 ári viðbót og þá að verða komin 40 ár frá því að íbúakosningin var. 40 ár er langur tími. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er spurt hvað tekur langan tíma að gera nýjan flugvöll og það er vísað til þess að erlend viðmið eru svona vísað til 13 til 17 ára. Þannig að spurningin vaknar hvað gagnast okkur þau cirka 9 ár sem við eigum að veðurfarsathugunum í Hvassahrauni inn í þennan undirbúningstíma. Hvað styttist hann mikið? Það verður bara komið ljós. Við teljum að þannig kost með fullkanna á 2 árum og þá er þetta að taka ákvörðun. Fyrir lok árs 2021 eins og fram kemur í samkomulaginu þó að þá verði eftir hlutir sem að feli sig fyrirvara, þar að segja umhverfismat og aðri þættir. Þeir sem hafa verið brattastir í að fara í flugvallagerð hratt erlendis hafa náð að gera það ekki reyndar á 10 mánuðum eins og ég var nefnt af því að umhverfislöggjöf og annað slíkt hefur nú mikið breyst, hafa náð því á 5 til 7 árum. Aðrir hafa tekið í þetta umtalsvert lengri tíma og ég skil vel óþolinmæði borgarfulltrúans að komast í þetta hraðar heldur en svona þessi ystu mörk sem hafa verið nefnd og get bara tekið undir með honum í því og þess vegna er búið þannig hnúta að við getum farið eins hratt og hægt er í þessa fullkönnun, tekið síðan ákvörðun og auðvitað er engin ástæða til að taka meiri tíma í þetta heldur en þarf. En þetta þarf að undirbúa vel og gera vel og ég ætla ekki að draga úr því. En það er fráleitt að lesa samkomulagið og samningið þannig að það sé búið að fresta flutningi flugvallar og Vatnsmýri 20 ár. Það er þvert á móti búið að segja að fullkanna Hvassahraunskostinn á næstu 2. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það segir klárt og skýrt í samkomulaginu að niðurstöður úttektanna eigi að vera lokið fyrir árslok 2024. Með öðrum orðum, það er ekki fyrir árið 2025 sem að niðurstaðan eigi að liggja fyrir. Á fyrstu 2 árunum þá á að skoða grunnrannsóknir í veðurfari og flugprófanir. En síðan þarf að fara í hönnun og gera drög að skipulagsáætlunum og öðru, gera drög að umhverfismati og annað og þegar þessu öllu lokið árið 2025 þá fyrst verður hægt að taka ákvörðun. Þannig að það er alveg skýrt í samkomulaginu að það er út árið 2024 sem þarf að fara í úttektina.
Þetta þarf að vinnast í samvinnu ríkis og fleiri sveitarfélaga en Reykjavíkurborgar og ef að reynslan og sagan hefur kennt okkur eitthvað þá það að svona úttektir og rannsóknir taka meiri tíma. Athugasemdir kunna vera fleiri. Það eru kosningar sem kom inn í, bæði til Alþingis og sveitarstjórna. Það eru kærur og kæruferlið ekki bara héraðsdómur og Hæstiréttur eins og gerist í innanlandsflugssamningnum frá 2013, heldur líka úrskurðarnefndir, auðlindamál og fleira. Þannig að þetta eru 5 ár. Þetta út 2004 og 2005 þá á að taka ákvörðun. Síðan það rétt sem borgarstjóri segir að framkvæmda tíminn getur verið svona 15-17 ár í að gera flugvöll í framhaldinu, en ákvörðunin, hún mun ekki liggja fyrir árið 2025. Og það bara passar einfaldlega ekki við aðskipulagið. Þó svo að við fengjum hérna einhverja barbabrellu sem myndi geta byggt flugvöllin á 1 ári, þá aðskipulagið í uppnámi og það bendum við á og það rétt. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari, veitir frá andsvar öðru sinni. Davíð Bjargeirsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta býsna skýrt í samkomulaginu. Undirbúningnum tvískipt. Á fyrstu 2 árunum farið yfir þá þætti sem að kalla mætti, svo ég sletti aðeins, showstoppers, þar að segja veðurfarsskilyrðin og vatnsverndin og þessir viðkomustu þættir. En á seinni hluta tímabilsins þá byrjað að undirbúa flugvöllinn með hönnunans, umhverfismati þeirra tilteknu framkvæmdir og svo framvegis. Og þetta ætti því að vera skýrt og mig grunar að borgarfulltrúinn hafi misnert mig. Ég sagði ekki að það tæki 15 til 17 ár að framkvæma flugvöll eftir þennan undirbúningstíma, heldur geti það verið 3 til 5 ár eða kringum 5 ár öðru hvoru megin ef við tökum með af því sem að gert hefur verið erlendis. Þannig að ég nú bara býsna brattur og bjartsýnn á að þetta gangi hratt og vel. Þegar að í 2 síðustu nefndum var farið yfir þessi veðurgögn og látið keyra þau í sérstakri ofurtölvu í Noregi með tillit til vindhviða og kviku, þá kom þetta bara afskaplega vel út. Þannig að hér fyrst og fremst verið að tala það að fara í viðbótar yfirflug og viðbótar vindrannsóknir, samkvæmt minnisblaði Einars Sveinbjörnssonar sem fylgigagn í þessu. En ég mjög bjartsýnn á að þetta skili sömu niðurstöðum á allar fyrri mælingar. Og verkefnið og þessi undirbúningur vel fjármagnaður sem á að tryggja að það sé hægt að fara í alla þessa verkþætti af krafti strax. Þannig að ítreka það, mér finnst borgarfulltrúinn óþarflega daufur í dálkinn varðandi tímaáætlunina og telum við að hafa hana raunhæfa, en ég ánægður með þá samstöðu sem hér í salnum að gera þetta bara eins hratt og við getum. Borgarstjóri Davíð Bjargeirsson hefur lokið að veita andsvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni, Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Árið 2040 það sem við teljum að sé svona það fyrsta sem að getur verið raunhæft varðandi þennan flutning. Ástæðan einfaldlega svo að við fórum einmitt í gegnum þetta með þeim aðilum sem hafa unnið verkefnið, meðal annars með Eyjólfi Árna sem kynnti það fyrir okkur og spurðum út í hvað væri líklegu framkvæmdahraði. Við erum ekki einu sinni komin á þann stað að spyrja hver á að borga brúsann. Það að segja hver ætlar að greiða fyrir flugvöll, eða á þetta að vera millilandaflugvöllur eða innanlandsflugvöllur, á að vera kennsluflug eða ekki og svo framvegis. Þetta allt stóra spurningar sem að fara með stærðargráðan úr 100 milljörðum upp í 300 eða jafnvel 400 milljarða. Ef við bara ímyndum okkur að peningar sé ekkert vandamál, þá þetta þessi stærðargráða á tíma. Því miður bara skipulagsferillinn svo langur og sporin hræða. Það ekkert langt síðan að við vorum hérna að tala um Hólmsheiði. Hólmsheiði átti að leysa málið. Nú, ég veit ekki hvað mörg ár fór ég að skoða Hólmsheiði, en þær rannsóknir gagnast okkur lítið í dag. Þannig að ef við ætlum að horfa raunsagt á forsögumálsins og læra af því hvernig þetta þá þetta 2040 sem við erum að horfa á. Það líka svörin sem við fengið þegar við spurt sérfræðingana. Við fórum ekki bara á kynningu, við ræddum við þá og þetta mat þeirra, ekki okkar. Nú, 15 ára framkvæmdahraði nú bara býsna góður fyrir flugvöll eftir að ákvörðun hefur verið tekin, því að við höfum séð það í nágrannalöndunum okkar, hvað þetta tekur langan tíma.
bara að stækka Heathrow eina braut hefur tekið hálfa öld. Við erum að sjá mjög langan tíma í þessum ferlum og að fjalla að umhverfismat á þessum stað og svo framvegis sé svona tæknilegt útfærslatri, það dálítil einföldun. Sjáum bara núna hvernig staðan með línurnar í landinu. Raflínurnar sem átt að reisa til dæmis í Skagafirði árið 2006 verður ekki ennþá komnar. Sjáum hvernig línurnar eru út á Reykjanes. Það eru ekki ennþá komnar á framkvæmdastig. Við erum að tala áratugi, forseti, áratugi. Andsvörum lokið, næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, hér rædd nýjasta skýrslan og hvernig á að fara með hana staðsetningu innanlandsflugs til framtíðar. Það kveður hér við sama tón. Tæplega 70.000 undirskriftum sturtað enn á ný í ruslið. Það eins og borgarstjóri hafa aldrei heyrt af hjartanu í Vatnsmýrinni og ég geri aftur athugasemd við það að borgarstjóri skuli sífellt sitja í þeim nefndum sem fjallar framtíðar innanlandsflug á landinu. Það mjög óeðlilegt að borgarstjóri siti í þessum nefndum vegna þess að sá hinn sami borgarstjóri hefur unnið að því leynt og ljóst að koma flugvellinum úr Vatnsmýrinni. Það kemur fram í skýrslunni að uppbyggingu kringum völlin orðið það mikil að það farið að þrengja af vellinum. Já, þetta vissu allir. Því það stefna borgarstjóra að nota spægipilsu aðferðina á málið, að þrengja svo að vellinum í uppbyggingu fyrir borgina sjálfa, að það verði hægt á ákveðnu tímapunkt að segja já, nú ekki lengur hægt að stóla Reykjavíkurflugvöll sem framtíðar valkost fyrir innanlandsflug á Íslandi vegna þess að það orðið svo þröngt hann. Þetta spægipilsi aðferðin sem við könnumst öll við. Þetta staðan. Það kemur jafnframt fram að Reykjavíkurborg, umhverfis- og skipulagssvið hafði skilað inn umsögn inn í þessa skýrslugerð þar sem farið löngum orðum yfir það hvaða umhverfisáhrif uppbygging og lagfæringar í Vatnsmýrinni myndu hafa á umhverfið. Það svört skýrsla og ályktar sviði sem svo að það þurfi absolutt að fara í umhverfismat. Ég sammála því, en á sama tíma hafnar þessi sami borgarstjóri og þessi sami meirihluti því að stórkostleg uppbygging upp á 1250 íbúðir á landfyllingu í Skerjafirði þurfi að fara í umhverfismat. Það var hér með herkjum og það var átakafundur hér í borgarstjórn þegar uppbyggingar áformin á landfyllingunni voru hér til umræðu. Ég veit ekki ennþá hvort að borgarstjóri eða meirihlutin hafi sendt formlega beiðni til skipulagsstofnunar að setja uppbygginguna og landfyllinguna í umhverfismat. Það gerðum við hins vegar í meirihlutanum og sendum þeim ákall að taka svæðið af borginni til að kanna það hvort að það eigi að fara þannig í umhverfismat. En ég minni aftur á það, þetta hálfgerð þráhyggja hvað varðar flugvöllin í Vatnsmýrinni hjá borgarstjóra. Oddviti sjálfstæðismanni hér í borgarstjórn, Eyþór Laxdal Arnalds fór vel yfir það hér, hvernig sú saga hefur verið hjá vinstrimönnum í Reykjavík og hefur borgarstjóri meira og minna setið hér í ráðhúsinu og stemt að því leynt og ljóst í tæp 20 ára að koma flugvellinum í burtu við litlar undirtektir sem betur fer forseti líkur þessu kjörtímabili 2022 því þá hafa Reykvíkingar tækifæri á því að koma þessum meirihluta og þessum borgarstjóra í burtu til þess að hér sé hægt að fara að hugsa öryggismál og hugsa landið sem eina heild en ekki bara að öll stýring og ráðhúsin snúist 101 og koma þar að fleiri íbúðum, meiri þéttingu og þar með að kippa fótunum undan öryggishlutverki vallarins. Það var farið í það að byggja hér upp nýja Landspítala á Hringtorgi hér upp við Hringbraut.
Nú ekkert verið að tala það sé mikilvægt að hafa flugvöllin vegna sjúkraflugs og stutta á flugvöllin, ekkert talað það því það leynt og ljóst verið að taka flugvöllin í Reykjavík niður. Mér langar aðeins til þess að beina sjónum borgarfulltrú og annarra tilheyrenda því hvernig vitneskja þessa nýju skýrslu var komin til fjölmiðla. Það þannig að þessi skýrsla fékk kynningu í samgöngunefnd Alþingis. Seinna daginn var lekið upplýsingum til RÚV sem voru mjög hagfelldar stefnu borgarstjóra. Hagfelldar stefnu borgarstjóra að því leyti að það var lögð aðaláherslan á það að væri eiginlega næstu því ákveðið að byggja nýjan innanlandsflugvöll í Hvassahrauni og lítið gert úr mikilvægi Vatnsmýrinnar. Ég áttaði mig á því að þessi leki kom ekkert út úr samgöngunefnd Alþingis þegar ég áttaði mig á því hver aðkoma borgarstjóra var að þessu máli. Þetta gamalkunnug aðferð að leka upplýsingum áður en kjörnu fulltrúar fá almenna kynningu á málunum. Það gerðist nákvæmlega það sami í borgarlínuverkefnu, hagstæðum upplýsingum fyrir borgarstjóra meirihlutan lekið til fjölmiðla, áður en okkur einasti maður hafði tækifæri á því að skoða skýrsluna. Það var ekki síðan nokkuð mörgum dögum seinna sem að þessi skýrsla var gerð opinber fyrir okkur borgarfulltrúa og nokkuð mörgum dögum seinna þegar almenningur fékk að sjá þessa skýrslu, en í millitíðinni, hvað hafði gerst? Jú, borgarstjóri og samgöngumálaráðherra höfðu þá þegar undirritað samning útgjöld fyrir 200 milljónir, 100 milljónir á Reykjavíkurborg, 100 milljónir á ríkið að fara í áframhaldandi veðurathuganir. Þetta ekki hægt að bjóða landsmönnum upp á þessi vinnubrögð. Aðeins varðandi kostnaðinn og aðeins varðandi það sem hefur gerst hér á okkar fögru eyju undanfarna daga með grunnnetin okkar sem ég talaði Náttúruhamfarir, veðurofsi. Við erum eyja, við erum að tala grunnkerfið, við erum að tala heita vatnið, við erum að tala kalda vatnið, við erum að tala rafmagnið, við erum að tala vegina, við erum að tala flugið. Allt ber þetta sama brunni. Því hefur ekki verið sinnt í fleiri áratugi, eins og sannaðist fyrir norðan núna varðandi rafmagnið. Eins kalla ég eftir því að hér verði hort heildstætt á málin hvað varðar eldvirkni landsins. Og minni aftur á það sem að gerast hér út á Reykjanesi núna gríðarleg skjálftavirkni. Mörg eldfjöll í landinu löngu komin á tíma, Katla, Hekla, hvað á ég að telja upp mörg? Það einhvern veginn aldrei látið sem svo að við búum á eyju. Peningum eitt í gæluverkefni, það kjaftað það að það eigi að fara að stofna þjóðarsjóð, á meðan eru grunnstoðirnar okkar allar í mólum. Hvar á að fá peninga fyrir uppbyggingu Hvassahrauni? Kostnaðurinn, virðulegi forseti, ef það verður byggður upp nýr millilandaflugvöllur í Hvassahrauni, 300 milljarðar. Ef það verður byggður upp nýr innanlandsflugvöllur í Hvassahrauni, 44 milljarðar. Ef að það yrði haldið áfram og stemt að því að byggja upp í Vatnsmýrinni, þá kostar það einungis 25 milljarða. Það vill nefnilega þannig til að í skýrslu þessari á blaðsíðu 40 þá var verið að endurnýja ýmislegt og ég ætla að lesa hér upp úr skýrslunum með leyfi forseta. Á árunum 1999 til 2002 voru aðalflugbrautir Reykjavíkurflugvallar endurnýjaðar að öllu leyti. Allur lífrænt jarðvegur, fjarlægður og uppfylling og burðarlög ásamt malbiki endurnýjuð. Þá var ný akstursbraut lögð með frá norður-suðurflugbrautinni, allur ljósabúnaður endurnýjaður sem og aðflugskerfi. Því má segja að öll grunn mannvirki flugvallarins hafi verið endurnýjuð nema hvað flughlöðin voru að mestu undanskilin. Jafnframt urðu engar breytingar á flugstöðum og flugrekstraraðila en ákveðið var að ráðast yrði byggingu alhliða samgöngumiðstöðvar í samvinnu borgar og ríkis sem jafnframt yrði flugstöð fyrir allt reglubundi flug flugvöllin. Ekkert varð úr þeim áformum þrátt fyrir mikla undirbúningsvinnu.
Endurnýjun Reykjavíkurflugvallar var stórt verkefni sem kostaði 1,7 milljarða krónur á verðlagi ársins 2002 sem telst vera 4,5 milljarður á verðlagi í júní 2019 með uppreikningi á grundvelli byggingavísitölu. Grunnmannvirki Reykjavíkurflugvallar eru því mjög vönduð og krefjast ekki annars en eðlilegs viðhalds sem felast fyrst og fremst í nýju malbiksslitlagi eftir nær 20 ára notkun, tilvitnun lýkur. Hvaða firring þetta að vera að hafa það einu sinni á borðinu hjá okkur, landsmönnum, að vera að tala það að byggja upp nýjan flugvöll í Hvassahrauni fyrir millilandaflugið fyrir tæpa 50 milljarða. Sem að verður mun meira miðað við íslensku aðferðina sem notuð varðandi uppbyggingar og framkvæmdir. Eigum við að tala Vaðlaheiðargöng, áttu það að kosta 6 milljarða og enduð í hátt í 25 milljörðum. Hvaða firring í gangi hjá stjórnvöldum? Hvaða firring í gangi? Af hverju ekki litið til þess að nota fjármagnið sem þó hugsanlega væri laust í eitthvað annað? Tetrakerfið féll út í óveðrinu. Það varð allt óvirkt. Eigum við ekki að hugsa grunnstoðunar, byggja upp það sem við höfum? Við búum á eyju og það að vera að tala það að færa flugvöllunum Vatnsmýrinni algjör firring og tímaskekkja. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar við ræðu. Hennar það Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágætu borgarstjórn, forseti. Borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir fór yfir víðan völl. Ég velti stundu fyrir mig hvort hún ætti ekki bara trítla yfir götuna og fara á Alþingi. Þetta var alltaf svona alþingismiðað, en allt í lagi. Það tungunni tamast sem hjartanu næst. Mig langaði bara að halda því til haga að við í umhverfis- og heilbrigðisráði bókuðum varðandi mótvægisaðgerðum af því að við óttumst ekki umhverfismat á neinum af þeim þáttum sem hafa verið ræddir hér í dag og það ekki gæluverkefni að leggjast í rannsóknir til að sjá hvort eitthvað sé gerlegt. Við þurfum að hafa bæði belti og axlabönd þegar það kemur á umhverfinu og það einmitt það sem við ætlum að gera með þessu samkomulagi. En mig langar að halda því til haga hér að framkvæmdir á þessu flugvallasvæði að það verði stigið varlega til jarðar og að málið sé metið með faglegum hætti og það voru tekið undir þær athugasemdir sem að komi fram í umsögnum umhverfis- og skipulagssviðs og heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur að mat á umhverfisáhrifum væri besta leiðin til þess að metja og setja fram skilvirkar mótvægisaðgerðir við þeim framkvæmdum sem áætlaðar eru. Þannig að við með náttúruverndarhattinn við óttumst ekki umhverfismat. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Svara þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, já. Umhverfishatturinn og axlaböndin eru notuð bara stundum. Ekki alltaf. Þau eru notuð bara stundum þegar þarf að koma einhverjum ákveðnum málum sem að meirihlutin vill koma í gegn. Ég ætla ekki að fara að tauta hér upp bókanir meirihlutans úr umhverfisráði þegar við vorum að takast á landfyllingunni í Skerjafirði. Þar lagði meirihlutin mikla krókaleiðir á sig til þess að taka ekki undir tillögu okkar í minnihlutanum að vísa landfyllingu í Skerjafirði varðandi uppbyggingu á 1250 íbúðum í umhverfismat. Það rataði alla leið hér inn í borgarstjórn. Ég þurfti að taka nokkuð margar sennur hér við meirihlutan í því máli hér úr þessu ræðustól. Það nefnilega bara stundum sem að meirihlutin og oddviti Vinstri grænna í borgarstjórn með umhverfishattinn og umhverfisaxlaböndin. En það svolítið merkilegt að það bara alls ekki umhverfis- og skipulagsráð Reykjavíkur sem ákveður það hvort að það að gera umhverfismat. Það nefnilega skipulagsstofnun. Það ríkið sem sér það. Þess vegna mjög fyndið að sjá hér tilvitnun í umsögn ráðsins í Reykjavík með leyfi forseta
Ályktað að miða við umfang framkvæmda og það verndargildi sem svæði í heilsinni hefur þá sé líklegt að niðurstaða umhverfismat fyrir framkvæmdana yrði í heildina neikvæð. Það sem mjög margt bendir til þess að áhrif á flestu umhverfisþætti sem eru til skoðunar eru metin neikvæð og óafturkræf. Þannig þarna bara verið að álykta sem svo að því að hendar. En varðandi akkurat umhverfishattinn og þá það náttúrulega bara þannig að hvenær komið að þeim tímapunkti að nauðsyn krefur þess að gengið sé á einhvern hátt á náttúruna. Það hefur verið mikið ákall hér og umræða í fjölmiðlu varðandi það að leggja raflínur í jörð eftir óveðri fyrir norðan. Þá hefur verið bent á það að umhverfisverndarsinnar stækir sum staðar hafa stoppað það þarfaþing sem leiddi til þess að heilu byggðarlögin voru án rafmagns fleiri klukkutíma ef ekki sólarhringa. Þetta nú það sem að stangast á, virðulegi forseti, umhverfismálin og þau lífsgæði sem við eigum að hafa fyrir það að búa þessa eyju. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, þú átt með orðið, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, rétt eins og oddviti okkar sjálfstæðismanna Eyþór Laxdal Arnalds kom inn á hér áðan, þá virðist vera mismunandi skilningur á þessu samkomulagi á milli borgarstjóra og samgönguráðherra Sigurðar Inga. Þannig að það lofar nú ekki alveg góðu og ég velti fyrir mér þegar maður fer yfir þetta samkomulag hvort að hér hafi ekki verið byrjað á öfugum enda. Vegna þess að það vakin athygli borgarráðs í samkomulaginu sem gert ráð fyrir að Reykjavíkurborg geri breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur til að tryggja rekstraröryggi innanlandsflugs á meðan á undirbúningi og framkvæmdum við nýjan flugvöll stendur yfir samanber 5. grein samkomulagsins. Við vitum það að samkvæmt í aðalskipulagi sem í gildi núna þá á að loka norður-suðurbrautin eftir 2 ár og loka flugvellinum alfarið í Vatnsmýri árið 2024. Þannig að þetta samrýmist ekki því samkomulagi sem hér undirritað, þar sem verið að tryggja flugvellin í sessi til að minnstakosti ársins 2030 ef ekki 2040. Þannig að það kallar á að við drífum í þessari aðalskipulagsbreytingu ef við ætlum okkur að standa við þetta samkomulag og meinum eitthvað með því. Og sporin hræða líka vegna þess að það hefur ekki alveg verið staðið við fyrri samkomulag sem gert hefur verið varðandi flugvöllinn og þá vísa ég í uppbyggingu á flugstöðinni við Reykjavíkurflugvöll. Það sést hvorki spýtan né nagli þar og ekkert farið að hefjast handa við undirbúninga á uppbyggingu á flugstöðinni. En með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa breytingartillögu okkar sjálfstæðismanna sem að ég held að sé alveg bráðnauðsynleg í ljósi alls þessa og líka kannski í ljósi þess að við borgarfulltrúar hér í borgarstjórn Reykjavíkur höfum ekki verið upplýst þessa samningaviðræður fyrr en eftir á. Og líka þetta að til þess að geta uppfyllt þennan samning að þá hljóðar hún svona. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að gerðar verði breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur í samræmi við það samkomulag sem borgarstjóri og samgönguráðherra hafa undirritað að gert verði ráð fyrir flugvellinum í Vatnsmýrinni til að minnstakosti ársins 2040 og rekstraröryggi hans tryggt á þeim tíma. Staðfestingu fyrirliggjandi samkomulags verði frestað uns aðalskipulagsbreyting hafi verið staðfest.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Varðandi aðalskipulagsbreytinguna þá vék ég að því í máli mínu að fyrr á þessu ári var kynnt lýsing á aðalskipulagsbreytingum sem tekur til íbúðasvæða og ég sagði hér í framsögu minni að það væri eðlilegt að forgangsröðun þessara íbúðasvæða myndi breytast og við myndum í samræmi við þetta samkomulag gera breytingar hvað varðar tímasetningu íbúðauppbyggingar í Vatnsmýri í takt við samkomulagið og í takt við aðra forgangsröðun svæða í heild sinni. Þess vegna tillaga varðandi breytingu á aðalskipulagi óþörf og alls ekki í samræmi við samkomulagið miða þar við 2040 þó að hér hafi því verið haldið fram. Í öðru lagi að þá hefur borgarráð þegar staðfest samkomulagið. Það var gert á fundi borgarráðs 5. desember síðastliðinn enda voru þar engin mótatkvæði og leikreglur sveitarstjórnarréttarins eru þannig að mál sem eru borin undir borgarráð geta verið þar fullnaðarafgreidd ef að þar eru engin mótatkvæði og þannig var í þessu máli. Þannig að afgreiðslu málsins lokið. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu, þá hefur lokið að veita andsvar. Svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, þarna staðfesti borgarstjórinn í Reykjavík, Dagur B. Eggertsson, að við hér, 23 borgarfulltrúar, hér var borgarfulltrúum fjölgað. Og það átti að auka lýðræðislega aðkomu kjörinna fulltrúa hér að ákvörðunum. En hér gríðarlega stórt mál að ræða og við hinn sem ekki sitjum í borgarráði, okkur kemur þetta mál ekkert við. Hefði ekki verið eðlilegt að þessu máli hefði verið vísað til borgarstjórnar til samþykktar. Ég gat ekki betur skilið en svo á þessari dagskrá sem að send var út, fyrsta lið þessa dagskrár, að hér væri tillögu að ræða það sem lagt til. Það sem lagt til að þetta samkomulag. Þannig að ég leit svo á að þetta samkomulag væri hér þó til samþykktar, en við höldum okkar breytingatillögu engu að síður til streitu hér á þessum fundi. Og mér finnst eðlilegt að það fari fram aðalskipulagsbreyting í samræmi við það samkomulag sem gert enda kveður á það í samkomulaginu að það verði farið í aðalskipulagsbreytingu. Öðruvísi þetta ekki hægt, annars þetta marklaust og andvanafætt plagg ef við förum ekki aðalskipulagsbreytingar. Því að núverandi aðalskipulag sem gildi til ársins 2030 gerir ráð fyrir því að Norður-Suðurbrautinni verði lokað eftir 2 ár og að flugvöllinu verði alfarið lokað árið 2024. Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni, Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Aðeins varðandi form þáttmálsins, það afar skýrt bæði afgreiðslu borgarráðs og fundagerð, 27. liður, lögðu fram svohljóðandi tillaga borgarstjóra dags 3. desember 2019 ásamt fylgiskjölum, lagt til að borgarráð staðfesti hjálpað samkomulag rannsóknir á möguleikum á byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni, einnig lögðu fram til kynningarskýrsla starfshóps flugvallakosti á vesturhorni landsins, greinargerð fylgi tillögunni samþykkt. Borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins og svo því vísað til borgarstjórnar. Þannig að það kemur hér til umræðu en það hefur verið staðfest nú þegar í borgarráði. Síðan vil ég bara ítreka það að sjálfsögðu verður aðalskipulagi breytt í samræmi við samkomulagið og í samræmi við það sem ég sagði bæði hér í minni fyrstu ræðu og núna í andsvörum en ekki í samræmi við tillögu Sjálfstæðisflokksins enda byggir hún á viljandi mislestri á samkomulaginu. þar sem að notað er árið 2040 sem á ekki við í þessu sambandi. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ítreka það að það var lagt fram í forsætisnefnd á föstudaginn var fyrsta mál á dagskrá borgarstjórnar frá meirihlutanum sem hljóðar svo: samkomulag rannsóknir á möguleikum á byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni samanber 27. lið fundargerðar borgarráðs frá 5. desember 2019. Hér ekki talað neina umræðu. Hér ekki hægt að skilja þetta betur en svo að hér sé verið að taka ákvörðun í málinu í borgarstjórn Reykjavíkur. Á virkilega að bera það á borð fyrir okkur hér kjörna fulltrúa að við höfum enga aðkomu að þessu máli. Hvað þá borgarbúar? Hvers konar einræðis tilburðir eru orðnir hér í Ráðhúsi Reykjavíkur? Þetta fer versnandi með hverjum deginu sem líður. Ættum við virkilega, við kjörnir fulltrúar hér, að láta þetta yfir okkur ganga? Dag eftir dag, viku eftir viku, kjörtímabil eftir kjörtímabil. Þetta getur ekki gengið svona og við getum ekki sætt okkur við þetta og borgarbúar munu ekki sætta sig við svona vinnubrögð. En við heldum tillögun okkar til streitu sem að ég lagði hér fram, hvort sem að við munum þá breyta inn í málsmeðferðartillögu eða eitthvað annað sem þá viðeigandi til þess að hún veri tiltæk hér á fundinum til meðferðar. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá andsvörum lokið. Næst óskað eftir að taka máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, hér eru við komin til að ræða samkomulag Reykjavíkurborgar og ríkisins rannsóknir á möguleikum á byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni. Það stefna Viðreisnar að finna innanlandsfluginu nýjan stað og því eru við afar ánægð með þetta samkomulag sem felur í sér að kanna vel staðsetningu Hvassahraun sem næsta kost á uppbyggingu flugvallar. Og í samkomulaginu felst að flugvöllurinn mun hverfa úr Vatnsmýrinni. Meirihlutinn í Reykjavík hefur ekki hvikað frá þeirri stefnu sinni. Í Vatnsmýrinni mun í stað flugvallar rísa þétt og góð byggð sem gerir mjög stórum hópi Reykvíkinga kleift að búa nær stærstu vinnustöðum borgarinnar. Uppbygging íbúða, verslunar og þjónustu í Vatnsmýrinni afar mikilvæg fyrir borgarþróun eins og við sjáum hana þróast allt í kringum okkur. Nýtt hverfi mun verða til í framtíðinni sem mun gjörbreyta borginni. Okkur mun fjölga mikið á höfuðborgarsvæðinu eða 70.000 á næstu 40 árum. Það þekkjum við vel frá allri umræðu þróun í samgöngumálum sem hefur átt sér stað í þessum fundarsal undanfarin misseri. Á þá staðreynd verðum við að horfa blákalt og ekki stinga hausnum í sandinn og halda að það leysist bara með því að byggð sé teygð og toguð upp allar hæðir. Og hér ekki einhver eigingirni af minni hálfu, kæra borgarstjórn, við það að við sem búum í úthverfunum viljum ekki fá fleiri nágranna, heldur miklu frekar sú sýn á borgarþróun að þétting byggðar og öflugar samgöngur eru heildarhagsmunir fyrir alla. Líka fyrir okkur sem búum í efri byggðum. Við í Viðreisn höfum ávallt verið afar skýr í okkar málflutningi inn með úthverfin. Það þýðir að þétta byggð til að tengja úthverfi með góðum samgöngum og þéttingu byggðar á svæðum þar á milli, svo sem Vogabyggð, í Mjóti Breiðholti, bæði norður og suður, upp í Árbæ og upp á Höfða. Vatnsmýrin afar dýrmætt byggingaland. Ekki bara vegna þeirra lóða sem losna, heldur einnig vegna þess hvað þétting byggðar mun spara íbúum, tíma og peninga. Það þýðir að ferðatími þessa hóps mun vera mun styttri ef ráðist verður í uppbyggingu heldur en ef ráðist verður í uppbyggingu í jaðri höfuðborgarsvæðisins og borgin teygð enn frekar eins og ég kom að áðan. Að flugvöllurinn hverfi úr Vatnsmýrinni eitt stærsta hagsmunamál Reykjavíkur og Reykvíkinga sem við stöndum frammi fyrir nú. Í samræmi við samkomulagi mun Reykjavíkurborg tryggja innanlandsflug í Vatnsmýrinni. Fyrst í 2 ára meðan að veðurfarslegar rannsóknir munu standa yfir og svo reynist þær jákvæðar eins og allt útlit fyrir á meðan að flugvöllur verður byggður upp í Hvassahrauni.
Borgarstjóri sagði við undirritun samkomulagsins og oddviti Sjálfstæðisflokksins kom að því áðan, hann sagði hann bindi miklar vonir við að ekki verði fleiri nefndir flugvallamálið. Undir það vil ég taka. Ég er svo sannarlega að vona að við séum ekki komin á þessa stað að við þurfum fleiri nefndir. Ég trúi því að við séum á þeim stað að við sjáum í dag hvert við erum að fara. Það má ekki gerast að flutningur innanlandsflugs verði tafið með enn einni nefndinni þegar niðurstöður rannsókna liggja fyrir. Eins og Icelandair segir í viðauka skýrslunar, þetta má ekki verða, með leyfi forseta, þetta má ekki verða enn ein skýrslan sem engu skilar þennan mikilvæga málaflokk. Slíkt yrði bara sóun á fjármunum og tíma og nú hafa 2 nefndir sagt Hvassahraun sé vanlegasti kosturinn og ganga þarf þann veg til enda. Í meirihlutasáttmálanum tókum við skýrt fram að rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar yrði tryggt meðan unnið væri að nýjum flugvelli í nágrenni borgarinnar og að lokun flugvallarins yrði seinkað þegar samningar náðust við ríkið borgarlínu. Þetta höfum við staðið við í okkar málflutningi og í okkar verkum. Í samkomulaginu sem hér rætt felst vilji Reykjavíkurborgar til að tryggja rekstraröryggi á Reykjavíkurflugvelli á meðan að undirbúningi og gerð nýs flugvalla stendur yfir. Á móti kemur traust okkar til þess að ríkið standi við sitt. Reynist niðurstöður rannsókna jákvæðar með samningum útfærslu og nánari tímasetningu þess að flugvelli verði fluttur, en ef það reynist ekki veðurfarslega hagkvæmt að flytja Reykjavíkurflugvöll í Hvassahraun þvert á væntingar allra, þá þarf að taka upp viðræður að nýju. En það þarf engum að dyljast að þær viðræður eiga ekki að snúast áframhaldandi veru flugvallarins í Vatnsmýri. Og enn í gildi samkomulag innanríkisráðherra og borgarstjóra að ráðuneyti og Isavia hafi forgöngu kennslu og einkaflugi verði fundið nýr staður í nágrenni borgarinnar. Og við í meirihlutanum getum verið sammála að ferli mætti ganga hraðar fyrir sig og mér heyrist að margir hér í borgarstjórn séu því sammála. Og við myndum vilja sjá til lands mun fyrr, en við skiljum líka. Við skiljum það vel að það þarf að vanda til verka þegar tekið til jafn viðamikilla og dýrra uppbygginga eins og hér mál nýjan flugvöll. Og auðvitað hefur ekki alltaf verið tekin jafn langur undirbúningstími við uppbyggingu flugvalla hér á landi og vanda jafn vel til verka og nú. Nánast allir flugvellir og þar með talin völlurinn hér í Reykjavík voru byggðir án mikilla eða nákvæmna veðurathuganna. Og það á einnig við þegar Bretar ákváðu í Vatnsmýrinni að hann skyldi vera hér eins og oddviti Sjálfstæðisflokksins kom að hér áðan. Það má eiginlega segja að heppni hafi ráðið því að staðsetningin væri jafn heppileg og raun bæri vitni. Sú heppni útilokar alls ekki aðra heppilega staðsetningu innanlandsflugs á höfuðborgarsvæðinu, líkt og sumir stuðningsmenn vallarins í Vatnsmýri vilja láta. Vissulega höfðu flugáhugamenn horft til Vatnsmýrannar nokkur skeið, allt frá því að Flugfélag Íslands lenti á túnum Eggerts Briem fyrir 100 árum síðan, 1919 og 1920, eins og kom fram í fróðlegri úttekt Vesturblaðsins nú í sumar. Svo við vísum nú aðeins í bæjarblöðin okkar hér í borginni. Þegar flugvallamál kom aftur upp 1938, taldi fulltrúi Sjálfstæðisflokksins það fráleitt að staðsetja flugvöllin í hjarta bæjarins. Enda væri það algild regla að byggja flugvelli utan við og allangt frá byggðum. Telja líklega margir nú að þar hefði betur átt að hlusta á Guðmund Ásbjörnsson þó hann hefði frekar nú mátt vera stórhuga þá. Þar til Bretar hófu án samræðis við ríki og borg eins og mótmæli Bjarna Ben og Ólafs Thors bera með sér að byggja flugvöll á núverandi stað hafði borgin til að mynda þá verið að skoða nýjan flugvöll í Kringlumýrinni. Þessi litla söguskýring sýnir okkur enn og aftur að við erum og verðum að horfa langt inn í framtíðina. Hið minnsta þurfum við alltaf að vera að horfa í þróunarmálum þegar kemur að flugvöllum 50 til 100 ár í tímaás við þróun varaflugvalla fyrir höfuðborgarsvæðið. Og ekki hægt að horfa fram hjá því að nú þegar farið að þrengjast flugvöllin í Vatnsmýrinni eru uppbyggingamöguleikar engir. Við horfum nú á uppbyggingu á Hlíðarenda, þar sem fyrstu íbúarnir eru nú fluttir inn. Það verið að byggja allt 780 íbúðir, auk skrifstofu og verslunarhúsnæði. Hinum megin við flugvöllin í Skerjafirði stendur fyrir gerð deiliskipulags fyrsta áfanga sem felur í sig byggingu 500 til 1000 íbúða, auk skrifstofa og verslunarhúsnæðis. Rými í kringum Reykjavíkurflugvöll af skornum skammti því þarna vill fólk búa og við erum jú alltaf fyrst og fremst
að hugsa fólk. Það mjög takmarkað rými fyrir uppbyggingu vallarins, til dæmis að efla þar enga- og kennsluflug á svæðinu. Það eru líka hagsmunir flugsins að finna innanlandsflugi, einkaflugi og kennsluflugi heppilegri stað til uppbyggingar en hægt að bjóða upp í Vestmannaeyjum. Það er á okkar mati að halda áfram að byggja, það er okkar mati á það er á okkar mati góð hugmynd að halda áfram að byggja upp varaflugvöll á Egilsstöðum í hæfilegri fjarlægð frá Keflavík og í allt öðru veðrakerfi. Og talandi veður, í skýrslunni flugvallakosti hér á suðvesturhorninu sem kom út í nóvember og hér hefur verið vitnað í ítrekað og borgarstjóri fór aðeins inn á, kemur einnig fram að flugvöllum hægt að loka af öðrum ástæðum en vegna veðurs. Það til dæmis getur gerst ef að flugvél keyrir út af braut eða það kveiknar í vél. Við þessar aðstæður getur komið sér vel að hafa hæfilega flugbraut hér á suðvesturhorninu til að lenda á. Slíkt ekki fyrir hendi á flugvöllinum í Vatnsmýri. Við vitum öll að til þess að hann geti orðið heppilegur varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll þarf að lengja flugbrautir út í Skerjafjörð eða yfir hringbrautina. Hvorugt líklegt til að verða að veruleika. Hugsa þarf uppbyggingu flugvallar til langs tíma og að flugvöllur muni þurfa pláss í kringum sig til að vaksa. Það pláss ekki til í Vatnsmýrinni. Hvassahraun, samkvæmt okkar helstu sérfræðingum, lítur hins vegar vel út. Tiltölulega nálægt höfuðborgarsvæðinu en líka nær Keflavíkurflugvelli fyrir þá sem að fljúga úr landi. Hraunið sem kennt við hvassar brúnir en ekki hvassviðri lítur út fyrir að vera gott flugvallastæði og vonandi verðum við komið með vissu það eftir 2 ár. Það á bara eftir að fara í mat- og umhverfisáhrifum, undirbúa og hanna og loks framkvæma. Þar til draumurinn nýjan flugvöll getur ræst. Vonandi verður það samkomulag og þetta samkomulag sem hér til umræðu til þess að sátt muni nást framtíðarstaðsetningu innanlandsflugvallarins á höfuðborgarsvæðinu. Takk fyrir. Borgarfundur Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir hefur lokið máli sinni. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Fyrst þeirra Vigdís. Fyrst þeirra Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi andsvartími styttur í 1 mínútu sökum fjölda borgarfulltrúa. Í báðum ræðum, eins og gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, þetta náttúrulega alveg stórkostlegt. Nú vilja innmúruðu 101 borgarfulltrúan sem stjórna hér borginni. Ég veit að háttvirtur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir býr upp í Breiðholti. Bara endilega koma vara flugvöllunum bara alla leið á Egilsstaði. Ég með gagntilboð. För með borgarlínuna bara líka á Egilsstaði. Gerum það bara. Þetta svo óábyrgur málflutningur, virðulegi forseti, að mér ómótt. Mér ómótt. Ég búin að fara hér yfir það í ræðu minni, hvurslags eyju við búum á, hvað varðar veður, eldsumbrot og aðra náttúruhamfarir og þá bara sagt við förum bara með varaflugvöllun á Egilsstaði. Tilboðið stendur. Ég óska eftir því að borgarlína verði send til Egilsstaða líka, til mikilla sparnaða fyrir okkur hér sem búum í Reykjavík. Kapitalistar ræðu för hjá vinstri flokkunum í Reykjavík, það sýndi sig hér, þeir vinna fyrir fjármagnið en ekki fyrir fólkið. Hún var hér að hrósa uppbyggingu á þessu svæði sem þrengir að flugvöllunum öllum. Þetta óhugguleg staðreynd, hvernig viðhorfi hjá þeim sem stjórna borginni gagnvart öryggi þjóðarinnar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég vona svo sannarlega að borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttir verði ekki mikið bumbult. Við erum með alveg skýra sýn. Við telum mjög eðlilegt að það sé varaflugvöllur og uppbygging á varaflugvelli á Egilsstöðum í öðru veðrakerfi. En það kom mjög skýrt fram í mínu máli að við telum líka mjög nauðsynlegt að það sé líka annar varaflugvöllur hér á suðvesturhorninu og hann sé í Hvassahrauni. Slíkur málflutningurinn skýr, Vigdís mín, að hann afar kýrskýr. Beint bara frá móðumjólkinni. Ég vona að þér verði ekki bumbult. Borgarfulltrúar beðnir ávarpa aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og starfstilli. Þá hefur óskað eftir að veita ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, kosningabaráttan fyrir árið 2022 hafin. Þetta verður ekki skýrara. Meiri hlutin allur í heilu lagi vill
að flugvöllurinn í Vatnsmýrinni víki og verði fluttur í Hvassahraun. Þarna kristallast það sem að ég sagði í andsvari mínu við borgarstjóra, traustið vantar. Það skrifað hér undir skuldbindandi samninga við ríkið, hvort sem að það sé borgarlína eða núna akkurat þetta flugvallasamkomulag, það ekkert að marka það. Þau ætla að halda áfram með sína stefnu, alveg sama hvað ríkið segir. Það verið að blekkja ríkið með því að skrifa undir svona samkomulag. Þau ætla að keyra þetta mál áfram. Þau ætla að keyra með flugvöllin út í Hvassahraun. En ég ítrykka það enn og aftur, ég óska eftir því að borgarlínan verði send til Egilsstaða, eins og þau hafa hugmyndir vara flugvelli hér í Reykjavík. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara við að veita ansvar sinni. Þá óskað eftir að veita ansvar Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, ég verð að segja bara að þessi fulltrúar meirihluta sem hafa komið upp eru kannski ekki út í hrauni með sínar hugmyndir en allavega út í móa. Því að þegar að oddviti Viðreisnar kemur hérna upp og talar það að hún vil ekki að byggð sé teygð og toguð, þá staðreyndin sú að aldrei frá því að lýðveldi var stofnað hefur byggð verið jafn mikið teygð og toguð en einmitt undir stjórn þessa meirihluta, þar sem að uppbygging í jaðarbyggðum, hvort sem á Selfossi eða Reykjanesbæ, Garðabæ og Mosfellsbæ hefur verið miklu meiri, margfalt meiri heldur en í Reykjavík. Fjölgunin hefur stundum verið í kringum 1% í Reykjavík en mörg prósent annars staðar. Grafarvogur var svikinn sína þéttingu og skóla lokað og svo má lengi telja. Ná meðan að skólar opna á Selfossi og í öðrum bæjum. Nú Vatnsmýrin, hún verður ekki byggingaland árið 2030. Og þess vegna bendu á þá staðreynd að aðalskipulagið rímar ekki við þessa ákvörðun sem hér í dag, þessi tímamót sem borgarstjóri talaði þessi tímamót sem við eigum ekki að fá að kjósum hérna í dag vegna þess að það á að taka þetta bara til umræðu en ekki til staðfestingar. Nú, framkvæmdahraðinn, 2 ár í veðurfarsathuganir, 3 ár á síðan að eiga að fara í drög af skipulagsferlinu, þá á eftir að vera skipulagsferlið. Við hliðina á Hvassahrauni hefur við verið áformað að koma með nokkrar háspennulínur sem heita suðvesturlínur. Í 13 ár hefur það verið skipulagsvandamál, 13 ár og þau telja að þetta sé að klára á 5 árum. Ég segi bara lokum, gerum okkur grein fyrir því Vatnsmýrin verður ekki byggingaland á skipulagstímanum, setjum keldur og örfur í seg inn, horfumst í augu við raunveruleikann og blekkjum okkur ekki með því að halda þetta gerist á morgun. Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að veita ansvar. Þá óskað eftir að veita ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það alveg augljósmál að hér talar meiri hlutin bara eitt kost. Að flugvallarstarfsemi muni fara úr Vatnsmýrinni og það sé bara einn kostur í stöðunni sem að sé Hvassahraun. Það eins og ég vil spyrja borgarfulltrúan Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur að því hvort að hún hafi kynnt sér skýrslu Þorgeirs Pálssonar öryggishlutverk Reykjavíkurflugvallar. En þar segir með leyfi forseta staðsetning flugvallarins sérstaklega góð og að engin annar flugvallarkostur getur verið betur staðsettur til að gegna alhliða öryggishlutverki bæði fyrir höfuðborgarsvæðið og landið allt. Löng reynsla af flugi á Reykjavíkurflugvelli og á nærliggjandi svæði hefur sýnt að flugskilyrði að jafnaði hvergi betra á höfuðborgarsvæðinu en í Vatnsmýrinni sem skiptir meginmáli varðandi áreiðanleika og nýtingu. Er það virkilega svo, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, að þú hafir ekki lesið skýrslu Þorgeirs Pálssonar og að þú takir ekki mark á fræðimönnum sem hafa fjallað málið og einblínir á kost sem er þegar órannsakaður eins og Hvassahraunið? Er það ekki frekar óábyrgt? Borgarfulltrúar eru beðnir að ávarpa aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og starfstitli. Þá hefur óskað eftir að svara andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Hér fer borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir með fleipur. Þessi borgarfulltrúi sem hér stendur búin að lesa allar skýrslurnar, en þessi borgarfulltrúi sem hér stendur á því fastar í fótunum að framtíðar lausn fyrir flugmál á suðvesturhorninu er ekki að finna í Vatnsmýrinni.
Það er alveg skýrt og þið hafið þó ekki lesið meirihlutasáttmálann og þið hafið þó ekki lesið stefnu Viðreisnar sem ég hélt þið kynnu nú utan af þar sem þið eru með okkur á heilunum og þið hafið heldur ekki lesið stefnu Viðreisnar í borgarmálum því við höfum verið afar skýr alltaf. Það verður að finna þessum flugvelli annan stað. Það er engin framtíð fyrir flugvöll í Vatnsmýrinni. Takk fyrir. En verður forseti áminna borgarfulltrúa að ávarpa aðra borgarfulltrúa með fullum nafni og starfstitli. Þá hefur óskað eftir að svara andsvari Marta Guðjónsdóttir, veita andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, það er eitt gott við svona umræður að þá kemur oft sannleikurinn í ljós. Nú hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir staðfest það að það sé ekki bara verið að fara að rannsaka hvort að Hvassahraunið sé álitlegur kostur fyrir innanlandsflug, heldur sé búið að ákveða það. Þau eru búin að ákveða það að þetta verði staðsetningin fyrir innanlandsflugið fyrir suðvesturhornið. Þau eru búin að ákveða það að Reykjavíkurflugvöllur fari úr Vatnsmýrinni. En í samkomulaginu er talað á öðrum nótum. Hvaða samkomulag eru þið þá að skrifa hér undir, meirihlutinn í borgarstjórn? Það talaði ef þetta er vænlegur kostur, að þá verði skoðað að flytja innanlandsflugið í Hvassahraun. Er þetta bara allt í plati? Ég bara spyr. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur þá lokið að veita andsvar öðru sinni. Andsvörum er lokið, óskað hefur eftir stuttu fundarhlé og hyggst forseti verða eftir því og taka fundarhlé í stutta stund.
Það er hérna verið kaffi. Fund haldið áfram í borgarstjórn Reykjavíkur. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Aldan sem fyrir ósk eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Dagskráin sem liggur fyrir okkur gerir ráð fyrir í fyrsta lið samkomulag sem var vissulega tekið fyrir í borgarráði og afgreitt þar án mótatkvæða. En skilningur borgarfulltrúa hér, margra, sá að þetta hafi ekki eingöngu átt að vera til umræðu heldur líka til afgreiðslu, enda stóð ekki í dagskránni að þetta væri umræða, heldur samkomulag. Þess vegna bara fyrir fram á það við forseta fyrir hönd þeirra borgarfulltrúa sem töldu að þetta yrði tekið til afgreiðslu, að þetta fái efnislega meðferð. Hér eru 8 flokkar, margir þeirra hafa ekki atkvæðisrétt í borgarráði og úr því að þetta mál að fá hérna 2 tíma umræðu þá og það varðar stórt mál, menn eru með mismunandi skoðanir á því, þá eðlilegt sérstaklega því að þetta svona misvísandi að þetta fái efnislega afgreiðslu. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Aldan hefur lokið að taka til máls fundarstjórn forseta. Forseti hefur orðið áskynja við þennan vilja borgarfulltrúa að taka málið til efnislega afgreiðslu hér, þrátt fyrir að hafi verið afgreitt í borgarráði með þeim hætti sem þar var. Hyggst forseti verða við þeirri ósk og verður gengið atkvæði málið á lokinni umræðu. En þá ennþá eftir nokkrir á mælendaskrá og vill forseti líka biðja fólk þá sem enn vilja taka til máls undir þessum lið að gefa þess merki í brátt, af því að umræðin farin að taka svo tíma og við munum að einhver tíma loka umræðin þetta mál. En nóg tími til þess. Takk fyrir það. En næst hefur óskað eftir að taka til máls Ólafur Kári Guðmundsson borgarfulltrúi. Herra Þorgeirsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég fagna því að þetta verði tekið mál, þetta verði tekið til efnislegrar umfjöllunar sem í samræmi við það sem við gerðum hérna í október varðandi samgöngusáttmálann. Hann var fyrst tekinn fyrir og samþykktur í borgarráði ef maður rétt og síðan var hann borinn upp hér. Þannig að ég ætla að vona að þetta verði þá gangurinn á svona málum hérna í frá. En við þurfum að hugsa að þetta stórt mál og þetta varðar alla ásýnd Reykjavíkur til framtíðar og hvernig þessi borg byggist upp. Og það verða komandi kynslóðir sem koma til með að dæma það sem þessi meirihluti gerir, varðandi skipulagsmál og varðandi Vatnsmýrina. Og ég verð að játa það að ég átti ekki von á því að ég ætti upplifa það að vera kosin í Reykjavík og Akrafjall væri horfið. Arnarhóll horfinn. Ég var að keyra hérna frá Ráðhúsinu í síðustu viku og var fyrir nettu sjokki þegar ég allt í einu tók eftir því að Öskjuhlíðin horfinn. Þegar maður keyrir hérna frá miðborg Reykjavíkur. Það bara Perlan sem rétt stendur upp úr. Og ef við höldum áfram, þá munu Keilir hverfa þegar við erum hér í miðborg Reykjavíkur og Esen komin í hættu með landfyllingum í Laugarnesi og fleiri stöðum. Þannig að við verðum að vanda okkur. Og það að byggja nýjan flugvöll, það hefur nú ekki verið okkar sterka hlið að byggja hluti. Við höfum varla byggt nokkur flugvöll hér skamlaust og meira síðustu framkvæmdir sem við vorum í Vatnsmýrinni voru verulega fram á áætlun í tíma og fjármagni og þar hafi við til dæmis Braggann. Þannig að það að byggja flugvöll ekkert einfalt mál og ég var hér og hlustaði á Eyjólf Árna lýsa þessu máli í síðustu viku hér í þessum sal
Og ég fekk allt aðra að sína málið heldur en það sem að borgarstjóri var að lýsa hér og Þórdís Lóa borgarfulltrúi. Þetta að kosta miklu meira heldur en okkur óra fyrir. Og það var sagt í þessum sal, já 300 milljarðar, en sennilega var þetta 400 milljarðar pluss. Og það er margbúið að tala hér tímafaktorinn í þessu og ég held að hann sé réttur. Og það var staðfest og það var spurt, erum við virkilega að tala þennan tíma 2030, 2040? Svarið hjá fagaðalunum alltaf já. Þetta mun taka þennan tíma. Og ég kom með nokkra spurningar til Eyjólfs Árna, meðal annars það, hvernig með aðra flugvelli sem hafa verið byggðir og aðra framkvæmdir í tengslum við flug í löndunum í kringum okkur. Og það verður allt farið fram úr áætlun. Gardermoen fór langt fram úr áætlun. Það verður verið að gera auka flugbraut í Dublin. Það er komið fram úr áætlun. Newark var að byggja aðra flugstöð, fór tvöfalt fram úr áætlun. Minni á Schönefeld, Brandenburgarflugvöllin í Berlín. Það er búin að standa tóm flugstöð í held 7 ár. Út af tæknivandamálum og alls konar vesinni. Og Þjóðverjar dauðskamma sín fyrir það að hafa ekki getað byggt eina flugstöð. Og af hverju er ég skeptískur á þetta? Og það eru bara sporin ræða. Þetta er samkomulag sem var gert við samgönguráðherra. Við erum með annað samkomulag við samgönguráðherra og samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Og það er eins og menn sé að raða stöfunum í öllum sem samkomulagum upp og nýtt til þess að lesa það sem við vilja sjá. Af hverju lesum við ekki það sem stendur á blöðunum? Samgöngusáttmálinn, hann var borin upp hér á sama hátt og núna og það var farið að vinna gegn honum strax daginn áður með því að bjóða út hluta sem ganga á skjön við það sem stóð í sáttmálanum og menn þurftu síðan að draga það tilbaka af því það var svo ranglega staðið að hlutunum. Þannig við þurfum að vanda okkur og gera þetta eins og aðra þjóðir gera. Og það er talað fjármögnun, þetta sé allt sem að full fjármagnað. Ég spurði nú alveg sérstaklega því, hvaða fjárfestir er það sem er að fara að leggja pening í Hvassahraun? Og það kom ofti fram í fréttum og mér minnir að borgarstjóri hafi sagt að þetta sé full fjármagnað og þessi fjárfestar liggum við sem bíða í röðum. Við höfum aldrei fengið að sjá hvaða fjárfestir þetta eru og ég spurði að þessu í síðustu viku. Og svarið var það er búið að tala við 3 eða 4 stóra fjárfesta í að koma í uppbyggingu á flugvelli, en þeir gerðu allir það sem skilyrði að það yrði Keflavík, ekki Hvassahrauni. Þannig að ég hef ekki séð staðfestingu á því að þessi fjármögnun sé fyrir hendi. Og ég kom að aðra spurningu og ég ætla að varpa henni það fram hér líka vegna þess að ég hef ekki fengið svar við henni, að þetta er nú eina stærstu spurningunum okkar í sambandi við alla verklega framkvæmdir. Og það er kolefnisfótsporið. Hefur einhvað verið skoðað hvað kolefnisfótsporið væri að því að byggja flugvöll í Hvassahrauni og að moka allri mýrinu upp úr Vatnsmýrinni og skipta þar í jarðveg? Hvað er kolefnisfótsporið að þessu? Og ég fikk ekkert svar, ég fikk nettan hlátur. Takk. Ólafur Kári Guðmundsson hefur á lokið máli sínu. Næsta dagskrá næsta óskatækna var Stórabjört Guðmundsdóttir og hyggst forseti loka mælendaskrá með að hún talar. Forseti, borgarstjórn. Ég ætlaði ekki að taka til máls undir þessum lið en vil aðeins bregðast við umræðinu hér í dag sem hefur verið ansi skrautleg. Hvað borgarstjóra eða borgarfulltrúunum Vigdísi Hauksdóttur og Mörtu Guðjónsdóttur finnst þetta mál ekkert aðalatriði hér. Hér er fullyrt að við meirihlutanum séum búin að ákveða að flugvöllurinn skuli fara. Öll eigum við að sjálfsögðu rétta okkar skoðun, en það sem skiptir máli er að vilji kjósenda liggur fyrir, borgarbúar vilja flugvöllin burt. Fylgjum þessum vilja, okkur ber að fylgja þessum vilja. Hér var það gert tortryggilegt að borgarstjóri væri í viðræðum við ríkið fyrir hönd borgarinnar. Vil ég þá minna á að borgarstjóri er framkvæmdastjóri þessa sveitarfélags og er það hans hlutverk að standa í samningaviðræðum við ríkið málefni borgarinnar. Þeir borgarfulltrúar í þessum sal sem vita ekki þessa verkaskiptingu og skipulag eru hér með upplýstir. Það kann að vera að þeim líki ekki við borgarstjóra eða treysti honum ekki, en það er út í hött að fara að draga umboð hans til að standa í samningaviðræðum fyrir hönd borgarinnar í efa. Hér talar borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir að hún vilji ekki setja peninga skattgreiðenda í rannsóknir, en hef ég miklar efasemdir að skattgreiðendur vilji að svo stórar ákvarðanir séu teknar
án þess að vera byggðar góðum gögnum og upplýsingum. Er það hagur borgarbúa að slík ákvörðun sé tekin í blindni? Ég efa það. Hvert er borgarfulltrúinn eiginlega að fara með sinn málflutning? Er borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur núna orðið illa við kapitalisma? Það er áhugavert að heyra það. En áhugaverða er að hún gefur í skyn að uppbygging húsnæðis sé orðin hreinn kapitalismi sem snúist bara aura og krónur. Er það ekki velferðarmál að hér sé byggt nægt húsnæði? Er heilbrigð þróun borgarinnar ekki velferðarmál? Skiptir pólitísk sýn og forgangsröðun engu máli? En þetta er áhugavert. Er borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds að gefa í skyn að það sé eitthvað undarlegt við það að flugvöllurinn sé á sínum stað þar til jafn góður staður er fundinn? Það er heilbrigð skynsemi. Og er það skynsamlegt að flæma flugvöllinu burtu áður en ný staðsetning liggur fyrir? Er það vilji Sjálfstæðisflokksins að hann fari áður en ný staðsetning liggur fyrir? Hér er verið að ná vitrænu samkomulagi milli ólíkra sjónarmiða og óþarfi að gremjast það að nú sé útlit fyrir að sátt sé að myndast þetta gamla þrætu epli. Það er svona næstum því eins og borgarfulltrúinn vilji frekar að allir séu fasti við sinn keip, enginn tali við neinn, enginn sátt náist og ekkert samkomulag sé gert. Vill borgarfulltrúinn hafa þetta mál áfram fast í baklás ókomna tíð? Er það að haga borgarbúa? Hér er talað að flugvöllurinn sé ekki á förum á næstu árum og er það rétt. Oddviti Sjálfstæðisflokksins virðist hafa miklar áhyggjur af þessu. En málið er að það tekur tíma að vinna mál vel, okkur vantar frekari upplýsingar og næsta skref er að afla þeirra. Þetta eru góð vinnubrögð. Ég væri til í að hlutinni gengur hraðar fyrir sig, en það er betra að vinna verkin vel en að klára í flýti. Það er komin tími til að ákvarðanir byggja á gögnum og faglegheitum. En einu sinni sýnir minnihlutinn í þessari umræðu að það sem sameinar hann er andstaða við góð vinnubrögð og upplýstar ákvarðanir en ekki metnaður fyrir borgarbúa. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Það þarf að biðja það með ræðustendur. Gjörðu svo vel, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Það er annað fundarmaður hefur orðið. Gjörðu svo vel, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í dag er stór dagur. Við erum hér að fjalla nýtt samkomulag flugvöllinn í Vatnsmýri. Taka jákvæð skref í átt að spennandi framtíð borgarinnar okkar og það skiptir máli. Munum það að íbúar Reykjavíkur eru búnir að kjósa þetta mál. Og það er komin tími til að sýna það í verki að atkvæðagreiðslur eru ekki bara upp á punt. Okkur ber að virða niðurstöður slíkra atkvæðagreiðslu. Það er komin tími til að vilji kjósenda nái fram að ganga og stjórnmálafólk hætti að þvælast fyrir. Hér erum við að taka skref í þá átt eins og okkur ber. Í samkomulaginu sem liggur fyrir segir eftirfarandi með leyfi forseta: verkefninu framundan er skipt í 2 áfanga. Á fyrstu 2 árum verði unnin frekara veðurfarsrannsóknir og síðari áfangi verði unnin skipulag og umhverfismat og frumhönnun flugvallar í Hvassahrauni. Tilvitnun lýkur. En hver er ástæðan fyrir þessu öllu? Jú, hún er að sjálfsögðu að langbesta byggingalandið á Íslandi er í Vatnsmýri. Þar munum við og framtíðarkynslóðir búa. Í Árbæ eru í dag 4.500 íbúðir. Í Breiðholti eru þær 7.800. Í Vesturbæ eru 8.000 íbúðir. En í Vatnsmýrinni verður auðveldlega hægt að koma fyrir 9.000 til 11.000 íbúðum. Það verður því fjölmennasta hverfi borgarinnar þegar svæðið er fullbyggt. Þar verður líka hægt að koma fyrir 100.000 fermetrum af atvinnuhúsnæði. Og síðast en ekki síst verður gert stórt opið grænt svæði sem tengir aftur saman friðlandi í Vatnsmýrinni við Skerjafjörðinn. Íslendingar hafa svo lengi haft tækifæri til að byggja upp þekkingar, háskóla og hátækni samfélag á heimsmælikvarða í Vatnsmýrinni. Að ná að tengja saman uppbyggingu við Háskóla Íslands, Vísindagarða, Háskólann í Reykjavík og Landspítalann er einstakt tækifæri.
Að ég tala ekki þá tæknilega flóknustu og metnaðarfyllstu byggingu sem Íslendingar hafa byggt, nýja meðferðarkjarnan við Hringbraut. Sú uppbygging helst í hendur við uppbyggingu 900 íbúða á Hlíðarenda, 445 íbúða við Háskólann í Reykjavík, 423 íbúðir við Háskóla Íslands, en einnig skipulagsvinna við 1200 íbúðir í Skerjafirði í fullum gangi. Þetta eru því samtals 3000 íbúðir sem eru nú þegar í byggingu eða að detta af stað í byggingu umhverfis flugvöllinn. Það eru nú þegar þúsundir einstaklinga í námi eða í starfi á þessu svæði í tengslu við þekkingariðnaðinn í háskóla og rannsóknarstarfsemi og munu verða tugþúsundir eftir að uppbyggingu í Vatnsmýrinni lýkur. Öll þessi uppbygging verður tengd saman með borgarlínu og verður hluti af fyrsta áfanga borgarlínu. Sá áfangi tengir saman Ártúnshöfða, Hlemm, Vatnsmýrina og Kársnesið. Þær framkvæmdir áætlað að hefjist árið 2021. En óvissan í Vatnsmýri jafn óþolandi fyrir flugrekstraraðila og hún fyrir borgarbúa. Það augljóst að flugvöllurinn getur ekki verið til framtíðar í Vatnsmýrinni, til þess hann nú þegar of aðþrengdur og engin flugvöllur dafnar við slíkar aðstæður. En því lengur sem því frestað að finna nýja staðsetningu, því lengur sem þverskallast við að sjá veruleikann, þeim mun erfiðara verður að finna fluginu nýjan stað. Það verk sem þarf að vinna vel og það tekur tíma. Það því brýnt að óvissunni verði eitt sem allra fyrst og þetta samkomulag mikilvægt skref í átt að því. Reykjavíkurborg getur samþykkt að meðan verið að undirbúa nýjan flugvöll þurfi núverandi flugvöllur í Vatnsmýrinni að standa undir sínu hlutverki. En á móti verður það vera ljóst að hann þarf að fara og til að það geti gengið þá okkur ekki til setuna boðið. Það sem kemur ekki skýrt fram í þessu samkomulagi hið mikla gildi þess lands sem í dag fer undir flugvöllin og möguleikana sem í því landi felast. Gildi þess fyrir þróun borgarinnar, bæði félagslega og menningarlega, en einnig verðgildi þess í beinhörðum peningum. Það flókið að reikna þetta út en nokkuð ljóst að það gríðarlega mikið hagsmunamál fyrir okkur Reykvíkinga að flugvöllurinn fari. Flugvöllurinn þrengir að eðlilegri þróun miðborgarinnar og hefur gert allt of lengi. Við þurfum að leyfa borgina anda, gefa henni rými og næringu fyrir heilbrigðan vöxt. Það sem þó ljóst að mér þykir í þessu máli að okkur vantar enn frekari upplýsingar gildi þessa lands. Og svo það bleikifíllinn í herberginu, loftslagsmálin. Við verðum að hafa frekari upplýsingar áhrif flutningsflugvallarins og áhrif þess að hafa hann áfram á umhverfi okkar. Loftslagsmálin mikilvægasta mál okkar tíma og við verðum að aðhafast byggt á réttum upplýsingum. Hver eru áhrif þess á losun? Ég búin að týna orðinu. Hver eru áhrif þess á losun kolefnis að byggja í Vatnsmýrinni á undan öðrum uppbyggingarsvæðum í borginni? Hvað spörum við mikla losun kolefnis með því að byggja 11.000 íbúðir í innsta kjarna borgarinnar? Höfum í huga að flugvöllurinn var byggður þegar neyðarástand ríkti í heiminum. Í byggðakönnun sem gerð var fyrir Borgarsögusafn fyrir Vatnsmýrina segir eftirfarandi með leyfi forseta. Reykjavík var hernuminn þann 10. maí 1940 af bresku herliði. Breski herinn hóf að gera herflugvöll við Reykjavík í fyrri hluta október árið 1940. Þeir fundu flugvöllunum stað á svipuðum stað vestan Öskjuhlíðar og flugvelli Reykjavíkur var ætlaður staður. Flugbrautirnar sneru að mestu eins þó að stærðir þeirra væru aðrar. Þegar ríkisstjórn Íslands var ljóst að Bretum var alvara með gerð flugvallar á þessum stað ákvað hún að taka landið eignarnámi. Þann 16. nóvember 1940 voru gefin út bráðabirgðalög sem heimiluðu ríkisstjórninni að taka eignarnámi allt það land við Skerjafjörð sem þurfti undir flugvöllin og greiða með því götu framkvæmdarinnar. Við gátum byggt flugvöllin í Vatnsmýri í neyðarástandi í seinni heimsstyrjöldinni. Í dag ríkir annars konar neyðarástand
Ástand sem Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins, sagði í fréttablaðinu í morgun. En mannkynið í útrýmingarhættu og nú taka allir eftir því. Borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið máli sínu. Forseti hefur nú ákveðið að loka mælskrá og allir þeir borgarfulltrúar sem báðu að komast á mælskrá meðan á ræðu stóð hafa gert það. Þá hefur næst óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Ég tel að það geti verið miklu kostir í því að finna flugvellinum nýja staðsetningu og í kjölfarið þá geti til dæmis verið skynsamlegt að fá Vatnsmýri sem byggingaland. En ég tel það ekki henta fyrir en hér komin húsnæðisstefna sem að þjónar þörfum þeirra sem búa við verstu húsnæðiskreppuna. Þannig að við endum ekki þar með rándýrar íbúður sem henta ekki þeim sem eru í húsnæðisþörf. En annars þá tel ég að það sé hið besta mál að skoða möguleika fyrir nýja staðsetningu fyrir flugvöllin og að sú vinna þurfi að vera markviss. Takk. Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Það er búið að vera mjög áhugavert að hlusta á bráðum 2 tíma umræðu þennan samning. Mér þótt umræðan fara sannarlega dálítið víðan völl. Eftir því sem að ég skil þetta þetta samningur að gera rannsóknir. Og það er mjög áhugavert að ég persónulega hélt í fáfræði minni að þessar rannsóknir hefðu verið í gangi. Var hérna á kynningafundi daginn og þá kemur í ljós að það er búið að vera að gera einhverja veðurathuganir þarna. En engar flugtilraunir, hvað varðar kviku og skýjafar eða skýjahæð eins og segir. Og það á algjörlega eftir að gera. Þannig að fyrir mér þetta spurning þetta og ég held þetta væri umræða, svona búin að vera framan að náttúrulega bara með það í huga að við verum ekkert að fara að greiða neitt atkvæði hérna, en þessi samningur svo sem bara liggur á borðinu og er orðinn hlutur. Ég hef alltaf verið þannig að ég vil ekki hafna upplýsingum og ef þarf að skoða mál og rannsaka þá verður að gera það og þetta kostar það peninga. En það að fara út í rannsóknir eins og þessar þýðir ekkert endilega þarna eigi eftir að rísa neitt flugvöllur og það er bara alls ekki víst. Kannski einhverju halda að þetta getur lofa góðu en það er ekkert fast í hendi fyrir að það bara er komið að því að þetta er bara eins og með atkvæðafjölda. Man bara býður eftir að draga upp úr kjörkössunum. Og fram að þeim punkti geta liðið mörg ár. Þannig að það að vera að ræða flugvöllin að hann nánast eins og hann sé bara að rísa þarna, það finnst mér ekki raunhæft. Og því meirihlutunum eru líka komið langt á undan sjálfum ykkur, farin að bara sjá fyrir ykkur borgarlínuna þarna og dýru fínu íbúðunar í Vatnsmýrinni. Þetta er bara ekki staðan í dag. Við vitum bara akkurat ekkert hvernig þessi mál munu þróast, þannig að nú kannski bara tími til að anda djúpt og taka bara eitt skref í einu. Þannig að við þurfum að bara hingra við þetta, það er sjálfsagt að sjálfsögðu að rannsaka þetta og við verðum kannski að gera það, en svo er ég að hugsa hvað ef að það niðurstaðan verður einfaldlega svo að þetta er ekki góð staðsetning. Að hvað þá? Þá náttúrulega bara erum við á núllreiti með nýjan flugvöll og þar að leiðandi verður náttúrulega flugvöllunum bara áfram í Vatnsmýrinni. Ekki nema á þessu tímabili finnist einhver önnur staðsetning sem farið verður í að rannsaka þá eftir Hvassahraunið.
Þannig að við getum verið að sjá fyrir okkur flugvöllin í Vatnsmýrinni næstu 100 árin þess vegna. Við höfum bara einfaldlega ekki hugmynd það. Og það það sem við höfum bara verið að tala hér og við höfum þess að geta afgreitt þessa umræðu sem núna orðin eitthvað annað á hálftíma. Þannig en núna eru liðinni 2 tímar, þannig að komið tími til þess að ljúka sig og ég fagna því að forseti hefur ákveðið að loka mælendaskrá. Nú með leyfi forseta, víst ég hér að þá langar mig að fá að lesa bókun og hún einhvern veginn á þessa leið. Hvassahraun sem möguleg staðsetning fyrir nýjan innanlandsflugvöll hefur verið lengi í umræðunni. Farið var að mæla veðurskilyrði þar fyrir 2 til 3 árum en engar tilraunir í flugi svo sem mælingar á kviku eða skýjahæð hafa verið gerðar. Eins og málið horfir við í dag óvissan þennan stað því mikil. Ef mælingar og tilraunir reynast ekki hagstæðar þá erum við á 0 reit með þessi mál. Það mun ekki koma í ljós fyrir en eftir nokkur ár þegar niðurstöður mælinga og flugtilrauna liggja fyrir. Verði farið í að byggja flugvöll í Hvassahrauni reiknað með að allt að 17 ár geti liðið áður en að hægt verði að hefja flugsamgöngur þar. Engar sérstaka breytingar eru því í farvatninu flugsamgöngur í Vatnsmýrinni nema að þar mun jú rísa samgöngumiðstöð. Þeir sem vilja að flugvöllurinn verði þar áfram þurfa því ekki að hafa áhyggjur að minnsta kosti næsta áratuginn. Nú ef til kemur að Hvassahraun stenst skoðun varla sanngjarnt að borgin greiði helming af hönnunarkostnaði flugvallar í Hvassahrauni. Sá flugvöllur verður ekki innan borgarmarka Reykjavíkur. Það yrði nær að þau sveitarfélög þar sem flugvöllurinn verður tækju þátt í hönnunarkostnaðinum. Og það bara seinni tímamál að sjálfsögðu. Takk. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur þá lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér verið að ræða samkomulag sem hefur verið gert á milli borgarstjóra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þetta samkomulag las ég í fjölmiðlum eins og svo margir aðrir. Þetta ekki fyrsta sinn sem flugvöllurinn ræddur hér í þessum sal og eflaust langt frá því það síðasta heldur. Þessi samningur ber þau augljóslega með sér að ekki vera að fara í framkvæmdir í nánustu framtíð. Og ég ætla mér ekkert að lengja þessa umræðu og tek þessna undir orð samflokksmanna minna. Hjarta mitt slær þó með öllu landinu enda Reykjavík höfuðborg allra landsmanna. Sjúkraflug ekki eitthvað sem við getum leikið okkur með, það upp á líf og dauða. Ég treysti því ef samþykkt verður að fara í þessa vinnu sem þessi samningur felur í sér, vinnu sem ég í sjálfu sér ekkert á móti, en til engu síður nauðsynlegt að það þurfa að taka upp aðalskipulag Reykjavíkurborgar. Þeir sem munu koma að vinnunni munu gera það heilindum með hag allra landsmanna að leiðarljósi, enda eins og ég hef áður sagt og þreytist ekki á að hneka á, þá erum við höfuðborg allra landsmanna. Núverandi staðsetning í nágrenni við spítala allra landsmanna því björgunarvestir landsbyggðarinnar eins og staðan í dag. Borgarfulltrúinn Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Örn Sigurðsson, borgarfulltrúi. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það búið að vera athyglisvert að fylgjast með þessari umræðu hérna í dag. Á mörgu leyti, ekki síst út af því að ég stóð þeirri meiningu að við vorum að fara að afgreiða þetta mál, en það kann að skrifast á hérna, ég hef ekki fylgst nógu vel með málsmeðferðinni, en mér finnst mjög eðlilegt að við fáum að segja allavega okkar skoðunar á þessu máli. Það margt sem að ég staldra við í þessu samkomulagi og þessum samningi. Til dæmis eins og það hvers vegna í óskopunum Reykjavíkurborg að taka þátt í því að kosta veðurfarskannanir og fleira í Hvassahrauni. Hvassahraun utan okkar sveitarfélags og þess vegna teldi ég það sjálfur ekki neitt sérstaklega eðlilegt og þekki í rauninni afskaplega fá eða engin dæmi það að sveitarfélög séu að kosta rannsóknir af þessu tagi annars staðar. Mér finnst það eðlilegt að ríkið sæi það og gera enga athugasemd við það og þau rök að Reykjavíkurborg sé að setja 50 milljónir í þessar rannsóknir árið 2020 og aðrar 50 2021. Mér finnst það vera afskaplega skrítið og í rauninni fordæmisgefandi og við ættum ekki að taka það
þátt í þessum. Ég var að vona að í þessum umræðum þá myndi málið hugsanlega einhver leyti skýrast fyrir mér. Ég hef séð málið í fjölmiðlum fyrst og fremst og það voru ákveðnir hlutir þarna sem gáfu væntingar að flugvöllurinn í Vatnsmýri yrði tryggður næstu árin og jafnvel til þónokkuð tíma ef við horfum á þróun í flugmálum. Að það var auðvitað ánægði tíðindi sem ég las út úr þessu, nú hefur komið annað í ljós að við erum í rauninni á hraðarhlaupum með flugvöllinn í burtu úr Vatnsmýrinni á einhvern annan ótiltekinn stað sem að gætu hugsanlega verið Hvassahraun ef mælingar verða jákvæðar þar. Það liggur ekkert fyrir hverja að kosta uppbygging á þeim flugvelli og hann hefur eins og komið hefur fram kostar verulega stórar upphæðir sem að ég vissi ekki að lægja lausu. Þannig að ég í rauninni fjærði að vita hvað máli snýst að nema því leyti að ég sé að þarna verið svolítið að fara fram með málið með öðrum hættin heldur að það verið teiknað upp í fjölmiðlum. Ég hefði haft gaman að því ef fleiri hefði getað tekið þátt í þessu umræðu, hugsanlega samgönguráðherra, hvernig hann hefði séð þessa umræðu og þessar útskýringar frá meirihlutanum á undirbúningi þessa máls. Oddviti Viðreisnar, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðardóttir segir að þetta sé auðvitað bara partur af meirihlutasamstarfinu að koma flugvellinum í Vatnsmýri í burt og sé yfirlýst stefna Viðreisnar. Gott og vel, þá vorum við allavega búin að fá það á hreint og kannski eðlilega að við myndum vinna þá bara hratt og örugglega því ef þeim vinst áframhaldandi brautagengi í þessu máli. Af því að það hefur komið fram að með þessum umræðum sem hér eru í gangi þá í rauninni verið að setja í gang kosningabaráttuna fyrir árið 2022. Það ekkert sem kallar á það að þetta mál fari í einhverja sérstaka íbúakosningu, segi ég. Ég held að það sé miklu eðlilegra að kjósendur Reykjavík og fleiri, ef fleiri vilja blanda sér í málið, að þeir hafi skoðun á því, en kjósendur Reykjavík geta allavega greitt atkvæði með því hvort þessi hlindir því að flugvöllurinn fari í burtu eða ekki. Ég held að það sé ekki rétt sem að kom fram í málflutningi borgarfulltrúa Pírata, held að það hafi verið Dóra Björk Guðmundsdóttir sem sagði það að borgarbúi vilji flugvöllin í Vatnsmýri í burtu. Ég held að það sé ekki rétt, það hefur komið fram í konnurum að það var allavega ekki svo skoðun þegar þetta mál var að dagskrá í kosningum eða skoðanakönnun áður fyrir. Og ég held að sé bara ágætt að nota tækifærið mitt og stefna því inn í næstu kosningar að borgarbúar fá að segja sína skoðun á þessu máli hvort þeir séu því samþyktir að þetta verði niðurstaðan. Mér finnst vera að kasta á glæfi að henda burtu einu stykki ágætis flugvelli sem að kemur til með að nýtast okkur þó nokkuð langt inn í framtíðina og ég heldur ekki sammála því sem hefur verið sagt hér að flugvöllur í Vatnsmýri þurfi að víkja af því að hann þarf aukið rými inn í framtíðina. Ég bara alls ekkit viss það að svo sé að framfærir í flugmálum séu með þeim hætti að flugvöllur þurfa að fara stækkandi. Þannig að það kann að vera að lausnirnar séu í sjónmáli. En það ágætt að það sé komið skýrt fram að þetta á engan veginn verið að tryggja stöðu flugvallar í Vatnsmýri einhvern ókomna tíð inn í einhver árataugi fram í tímann. Hér hefur áratölin 2040 nefnt og annað. Það ekki. Það verið að reyna að koma flugvöllunum sem hraðast í burtu, í rauninni bara eitthvað. Og ég ekki sammála því, ég held að það sé miklu eðlilegra við hlúum að þessum flugvöllum meðan við erum átt okkur á því hvert staða í tækniþróun í flugsamgöngum leiður okkur og það þarf ekki að vera langt að bíða þangað til að það fer að skýrast. Aðeins eitt í viðbót, eitt sem að kom fram í máli borgarfulltrúa hér áður. Það hlutverk
borgarstjóra. Borgarstjóri framkvæmdastjóri sveitarfélagsins, ég hef svo sem sagt það hérna áður, og hann gilda engin önnur sérstök lög heldur en aðra framkvæmdastjóra sveitarfélag. Hann hefur situr í umboði borgarstjórnar og hefur ekkert annað hlutverk eða valdsvið heldur en að fara og fylgja eftir ákvörðunum borgarstjórnar. Og þess vegna það svolítið von að við fáum í rauninni í minnihlutanum aldrei neitt að vita hvað að gerast í stjórnsýslunni þegar að borgarstjóri annars vegar. Ég kvarta svolítið undan því og mér finnst það eðlilegra ef borgarstjóri temdi sig það að veita frekari og meiri upplýsingar til okkar í minnihlutanum. Ég held að maður er miklu farsælla og það skapaðist miklu meiri ró borgarmálefnin ef við værum bæði upplýst og málin væru unnin í góðra sátt. Og eitt í lokin, það kom fram áðan að það væri óskýrt þessi dagskrárliður hvað hann snerist, hvort að hér ætti að afgreiða tillögu samkomulag og svo reyndist ekki vera, hér að vera rauninni bara mál til umræðu og ég hef gert athugasemdir við það held ég öllum þeim ráðum og nefndum sem ég hef setið í af höfum borgarstjórnar að það þurfa að koma skýrt fram í fundargögnum og í fundarboðum og í fundardagskrá til hvers ætlast af okkur sem sitjum þessu ráðum og nefndum hvort að hlutirnir séu lagðir fram til kynningar, til afgreiðslu, hvort að veita umsagnir annað. Þetta hef ég bent á að þurfa að vera og ég ætla að gera það líka hér í þessum sal að þegar að mál komin að borð til okkar þá þurfum við að vita það þarf að vera skýrt til hvers ætlast af okkur í sambandi við viðkomandi mál. Ég treysti því að þetta hafi ekki átt að vera einhver skemmtu umræða sem við erum búin að eyða deginum í tímur. En takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar og það Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Erni Þórðarsyni ræðuna og ég gæti haft alls konar skoðanir það hvað borgarbúar vilja hér og þar en staðreyndin nú svo að flugvöllin voru atkvæði greidd í formlegri íbúakosningu og þar kom skýrt fram að meirihlutinn vill hann burt. Niðurstaðan var nokkuð skýr hvað það varðar og það ekkert spurning hvað ég held eða borgarfulltrúin heldur liggur það bara fyrir. Ég til það ekki vera einhvers konar ákvörðun okkar hér að hvort við að framfylgja því eða ekki. Okkur ber einfaldlega að gera það og skal það ekki byggja á einhvers konar hentisemi hvenær atkvæðagreiðsla gildir og hvenær ekki. Ég velti því fyrir mig hvort það sé þannig hjá Sjálfstæðisflokknum að ef það líður nógu langt frá íbúakosningum þurfi ekki að framfylgja þeim. Það kannski strategían þegar kemur á þjóðaratkvæðagreiðslum nýja stjórnarskrá. En það allavega formlega íbúakosning sem að gildir en fremur en skoðanakannanir sem að geta verið með ýmsu móti og það þannig, jafnvel þó að niðurstaðan hendi Sjálfstæðisflokknum ekki. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég var að fá upplýsingar miða það að það hefur verið gerð könnun á þessu máli árið 2001. Ég svo sem ekki beint að vísa í hana, ég að horfa á meira inn í framtíðina að vonandi verður þetta kosningamál og verður tekið á dagskrá á vormánuðum í 2022. En svona aðeins bara til glöggvunar þá sýnist mér niðurstöðnar hafa verið ekki meira afgerandi það að 49,3% vildu flugvöllum burt 49,3% vildu flugvöllum burt en 48,1% vildu hafa hann áfram með Vatnsmýri. Mér finnst þetta ekkert rosalega afgerandi niðurstöður og satt best að segja kann vel að vera að þetta sé innan skekkjumarka. Ég þekki ekki tölfræðilegu rannsóknina á bakvið þessa skoðanakönnun. En mér finnst þetta langt frá því að vera skýrt. En vonandi verður þetta skýrt á vormánuðum 2022. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni. Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka svarið. Það ekki nein skekkjumörk í íbúakosningum og meirihluti meirihluti þó að það hendi Sjálfstæðisflokknum ekki.
Það líka þannig að ég held að borgarbúar séu bara komin með nóg að þessari umræðu og ef að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar sér að gera þetta kosningamáli 2022 þá hann einfaldlega að sýna fram á það að hann vill stöðugt vera að teygja lopan þegar kemur að mikilvægum hagsmunamálum og mér finnst það bara sorglegt að heyra það ef að það er vilji Sjálfstæðisflokksins að halda þessu áfram. Ég skil ekki í hverra hag það er. Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það eru gríðarlega margir sem að fylgjast með þessari umræðu hér í borgarstjórn í dag og það frábært að enda skiptir málið landsmenn alla, ekki bara þá sem búa innan borgarvirkjana í 101 eins og komið að. Það er mikil ábyrgð að stýra höfuðborg. Að stýra höfuðborg þýðir það að höfuðborgin á og ber skylda til að vera fyrir landsmenn alla. Ekki bara fyrir einhverja gælu verkefna klíku sem situr í ráðhúsinu. Virðulegi forseti, ég verð aðeins að útskýra hér fyrir þeim sem að sitja heima eða í vinnu sinni og að fylgjast með þessu fundi. Fyrirkomulagið í fundarsköpu borgarstjórnar er á þann hátt að hver borgarfulltrúi fær einungis að gefa andsvör við 2 ræðumönnum. Borgarstjóri hefur rúman tíma, hann getur farið í andsvör við hvern einasta borgarfulltrúa sem stendur upp með ræðu. Það er því afar óheppilegt hvernig þessum fundarsköpum er skipað vegna þess að það gerðist hér enn og aftur að borgarfulltrúi kom upp í ræðustól eftir að ég var búin að klára mín andsvör með yfirlýsingar og dylgjur á mig sem ég get ekki svarað úr sæti mínu í ansvari. Eina ráðið hjá okkur borgarfulltrúum er því að biðja orðið á ný, en þá kemur ekki eins mikið flæði í ræðuna að þessu leyti. Ég stend við það sem ég sagði í ræðu minni úr því borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir var að gera athugasemdir við það og raunverulega bera það af sér. Ég stend við það að þessi vinstri meirihluti sem stjórnar núna borginni vinnur fyrir kapitalið en ekki fyrir fólkið í landinu. Og það sannaðist svo rækilega í ræðu formanns skipulags- og samgönguráðs borgarfulltrúa Pírata, Sigurborgar Óskarsdóttir, þegar hún upplýst það að á Reykjavíkurflugvelli eigi að rísa 100 fermetrar af atvinnuhúsnæði og 9 til 11.000 íbúðir. Takk fyrir, kæru landsmenn. Þarna er þetta gjörsamlega á tæru hvernig meirihlutin haga sér. Það er verst að þessi síðasti þingdagurinn í þinginu í dag því að samgöngumálaráðherra hefði svo sannarlega haft þörf á því að horfa á þennan fund og fylgjast með. Ég reikna með að hann sé í atkvæðagreiðslum. Þetta er svo afhjúpandi og þetta er svo augljóst að undirskrift borgarstjóra í þessu máli, eins og í borgarlínumálinu, er ekki pappirsins virði. Það er skrifað undir samkomulag við ríkið, farið fram á fjáraustur frá ríkinu upp á 100 milljónir, útsvarsgreiðendur í Reykjavík leggja til 100 milljónar, til þess að gera enn frekari rannsóknir í Hvassahrauni og eitthvað lofurðum það að flugvöllurinn eigi að vera áfram í Vatnsmýrinni að hálfu borgarstjóra meirihlutans. Það eru ósannindi með það sem hefur komið fram í umræðum í dag. Það eru helber ósannindi. Ég lít þetta mál mjög alvarlegum augum, en í annað sinn á mjög stuttum tíma hefur samgöngumálaráðherra verið hafður á nokkurs konar fífli í höndum borgarstjóra. Ekki
ekkert að marka samkomulag sem hann undirritar. Ekkert. Ferillinn sem sá sami, uppskriftin svo sama, leka hagstæðum fréttum fyrir Reykjavíkurborg til fjölmiðla, þykist ekki kannast við lekan, kenna þinginum hann eða okkur hér í minnihlutanum sem betur fyrir flugvallamálinu höfðu við nú ekki fengið að sjá þetta samkomulag þegar leki varð, þannig að við vorum nú hrein af ásökunum þá. Og svo þegar til kynningar kemur, þá túlkunin algjörlega eins og svart og hvítt. Borgarstjóri með sína túlkun og samgöngumálaráðherra með sína túlkun, algjörlega eins og þær hafi skrifað undir sikkvort samkomulagið. Hvernig haldið þið að það sé hægt að eiga við svona aðila eins og borgarstjóri haga sér? Samgöngumálaráðherra vorkunn. En sannleikurinn kemur í ljós, kosningabaráttan 2020 hafin fyrir því að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýrinni. Forseti með bókun og ég verð að koma upp og eftir að lesa hana fyrst að tíminn er búinn. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti vill taka fram að borgarstjóri getur ekki komið upp í andsvar við öllum ræðum sem hann kýs, en hann hefur hins vegar óbundið málfrelsi og má því taka til máls eins oft og hann kýs og þessi reglar hefur forseti fylgt. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp til þess að leiðrétta málflutning borgarfulltrúa Miðflokksins. Það eru að sjálfsögðu ekki 100 fermetrar sem stendur til að byggja að atvinnuhúsnæði í Vatnsmýrinni, heldur 100.000 fermetrar af atvinnuhúsnæði. En borgarfulltrúi Miðflokksins ekkert sérlega góð í að halda sig við staðreyndir nú frekar en fyrir daginn, enda ég Haraldsdóttir en ekki Óskarsdóttir. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég hef ákveðið að óska eftir að fá taka til máls aftur þar sem ég hafði ekki tækifæri á því að koma hér upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttur. En ég velti fyrir mér hvaðan hún fær það út að það sé vilji borgarbúa að flugvöllurinn fari úr Vatnsmýrinni. Hvort að hún hafi fyrir sér einhverjar skoðanakannanir eða einhver aðrar staðreyndir máli sínu til stuðnings. Ég hef ekki séð kannanir sína fram á það hingað til og ég veit ekki betur en að meirihlutinn hafi fallið hér í síðustu borgarstjórnarkosningum. Og ég veit ekki betur en að minnihlutinn hafi verið með fleiri atkvæði á bakvið sig heldur en meirihlutinn. Og varðandi spurningunum afdrif Reykjavíkurflugvallar það án efa mikilvægasta einstaka skipulagsmál sem að komið til álita í borgarstjórn fyrr og síðar. Og meirihlutinn hann hefur lengi unnið að því, bæði lengt og ljóst að leggja niður Reykjavíkurflugvöll, en þar hefur hann vel að merkja að mætt mikilli andstöðu meirihluta Reykvíkinga og landsmanna því að tæplega 70.000 manns skrifuðu undir áskorun á Reykjavíkurborg og Alþingi að tryggja óskerta flugstarfsemi í Vatnsmýri til framtíðar. Og svipað leyti gáfu skoðanakannanir til kynna að 73% Reykvíkinga vildu hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýri og 82% landsmanna. Þrátt fyrir marg ítrekkaðar yfirlýsingar meirihlutans aukið íbúalýðræði og samráð við íbúa í lykilákvörðunum kaus hann að virða eina stærstu undirskriftasöfnun í sögu lýðveldisins að vettugi með því að samþykkja aðalskipulag sem gerir ráð fyrir að flugvöllurinn víki úr Vatnsmýrinni. Þess vegna lögðum við fram hér áðan til þess að ítreka það að það kemur skýrt fram í aðalskipulaginu sem að nú í gildi að flugvöllurinn víki úr Vatnsmýrinni, að það sé nauðsynlegt að ætli menn að ganga að þessu samkomulagi sem að hér liggur fyrir þessum fundi, að það fari fyrst fram breyting
á aðalskipulaginu sem að treysti flugvöllin í sessi út þetta aðalskipulagstímabil og jafnvel lengur. En ég vona að það verði tekið vel í þá breytingar til okkar en telja að það sé forsenda fyrir þessu samkomulagi sem hér liggur fyrir. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst þeirra Dóra Björg Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum ræðuna. Borgarfulltrúin spyr mig hvaðan ég hafi þær upplýsingar vilja borgarbúa og svarið einfalt, það úr íbúakosningu sem fór fram sem var formleg og það liggur alveg skýrt fyrir. Í síðustu borgarstjórn það fjall meirihlutin ekki, það var eitt flokkur sem að hætti. Það að segja það að meirihlutin hafi fallið enn eitt dæmið það þegar Sjálfstæðisflokkurinn fer með staðreyndir eins og honum hentar og bakar hlutina inn í einhvers konar undarlegt deig til þess að slá upp veruleika sem ekki sannur, en þetta algjörlega orðið klassískt. Við meirihlutur fengum 27.328 atkvæði. Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Flokkur fólksins fengur sameiginlega 24.270 atkvæði sem eru færri atkvæði en meirihlutin fékk. Sósíalistar eru þar á milli með 3.728 atkvæði og eingöngu hefði þessi flokkar geta tekið meirihluta ef að sósíalistar hefði farið með þeim. Ég hef ekki getað séð mikinn áhuga fyrir því. Þannig að það er svolítið þreytandi þegar alltaf verið að mála upp einhverja mynd sem ekki sönn. Og teikna hlutina upp með röngu móti. Borgarfulltrúin Dóra Björg Guðjónsdóttir hefur þá lokið við að veita andsvar. Forseti verður að biðja borgarfulltrúa að hafa hljótt á meðan borgarfulltrúar hér í ræðum andsvörum. En þá hefur óskað eftir að svara andsvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta voru furðulega reikningskúnstir hjá borgarfulltrúanum Dóru Björg Guðjónsdóttur. Þetta líka mikil afneitun. Það vita það allir. Það vita það allir kjörnir fulltrúar hér, það vita það allir borgarbúar, það vita það allir landsmenn að meirihlutin féll hér í síðustu kosningum. Það vita líka allir landsmenn og allir borgarbúar og við öll hér sem eru kjörnir fulltrúar í borgarstjórn Reykjavíkur að Sjálfstæðisflokkurinn er stærsti flokkurinn hér í borgarstjórn. Ætlar borgarfulltrúin að hafna því eða neita því? Hvað varðar þessa íbúakosningu sem að borgarfulltrúin nefnir, þá áttaði mig ekki alveg á því hvaða íbúakosningu hún er að vísa í. Ef hún er að vísa í þessa kosningu sem átti sér stað hérna þegar að Ingibjörg Sólrún Gísladóttir var borgarstjóri, þá var hún ógild sú kosning vegna þess að það náðist ekki tiltekinn fjöldi sem var skilyrði fyrir því að hún er tekin gild sú kosning sem var lögð fyrir borgarbúum það hvort þau vildi hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýrinni eða ekki. En það að fá 70.000 undirskriftir, það ekki næg sönnun fyrir borgarstjórn Reykjavíkur vilja borgarbúa og vilja landsmanna veru flugvallarins í Vatnsmýri? Það ekki nóg? Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari. Næst hefur óskað eftir að veita andsvar Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta athyglisverð umræða hér. Það kemur nefnilega í ljós að þegar Reykvíkingar eru spurðir hvort að þeir vilji Vatnsmýrar flugvöllinn áfram á þeim stað sem hann eða hvort hann eigi að fara, að þá svara meirihluti Reykvíkinga, eðli málsins samkvæmt, hann eigi að fara. Vegna þess að þetta hagsmunamál fyrst og fremst Reykvíkinga, en alls ekki fyrst og fremst. Vegna þess að þetta hagsmunamál okkar allra í baráttunum við loftslagsbreytingar. Og ég held að þegar fólk spurt og það miðar aðstæður sínar
við óbreyttar aðstæður, að þá svarar það oftast svona íhaldsamt. En ef að spurningi væri til dæmis orðuð, ef að það er aðgengilegur innanlandsflugvöllur með góðum almenningssamgöngum sem er ekki í Vatnsmýrinni, gætur þá hugsaðir að Vatnsmýrin yrði gjöfult og gott hverfi og byggingaland fyrir framtíða kynslur. Og þá myndi kannski fólk svara já. Og þá fengjum við kannski meirihluta með okkur í lið. En það er stórfurðulegt að borgarfulltrúar hér í þessum sal sem eiga að gæta hagsmuna Reykvíkinga fyrst og fremst taki landsbyggðarvinklinn inn í allan sinn málflutning. Og mér finnst það bera vott skammsýni. Það verð ég að segja. Forseti verður aftur að biðja borgarfulltrúa að grípa ekki frammi fyrir ræðumenni þegar hann hefur orðið og ennfremur að víkja úr salnum ef menn þurfa að ráða ráðu sínum. Viðkomandi trufla bæði ræðumann sem er í pontu sem og útsendingu fyrir þá sem heima sitja. En þá hefur óskað eftir því að svara andsvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er alltaf gott að halda staðreyndum til haga þegar að umræða mál fer fram. Og ég fletti þessu bara nákvæmlega upp hvernig atkvæðin hefði skipst hér í síðustu borgarstjórnarkosningum, bæði fyrir kjörna fulltrúa hér í þessum borgarstjórnarsal til upplýsingar og fyrir alla tilheyrendur sem hafa áhuga á að hlusta á þennan fund. Þá fekk minnihlutinn 27.328 atkvæði á meðan meirihlutinn fekk 27.328 atkvæði meðan minnihlutinn fekk 28.028 atkvæði. Þetta eru staðfestartölur sem að ég aflaði hér á milli umræðna. Nú varðandi íbúakosninguna þá var til þess að hún yrði bindandi yrði 75% þáttaka að fást í þeirri kosningu en hún náði ekki nema tæplega 37%, þannig að hún gat ekki orðið bindandi. Það er gott fyrir bæði eldri og nýja borgarfulltrúa að hafa þessar staðreyndir á hreinu, því að það er miklu betra að tala málin þegar maður hefur þær fyrir fram að sig. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur þá lokið við að svara andsvari. Forseti vill líka minna á það að það mál sem til umræðu hér er fyrsta mál dagskrá en ekki úrslit seinustu kosninga til sveitarstjórna. Gjörðu svo vel, Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vissi ekki hvað andsvari borgarfulltrúum væri að svara en ég var auðvitað að tala kannanir vegna þess að Maskína gerði könnun í vor 2018 þar sem að annars vegar landsbyggðin og hins vegar Reykvíkingar voru spurðir að því hvort að flugvöllurinn ætti að vera áfram í Vatnsmýrinni eða ekki og þar svöruðu 44% Reykvíkinga því að þau voru hlynnt því að flugvöllurinn færi, 36% sögðust vera andvíg og 20% sögðust vera í meðalagi hlynnt því að flugvöllurinn færi. Og ég veit ekki af hverju við erum að tala prósentutölur í borgarstjórnarkosningunum en það vill svo heppilega til að við erum hérna meirihlutinn með meirihluta. Og ég held að það skiptir máli frekar en að telja prósentur upp úr kossunum. Og ég átta mikið á okkur að borgarfulltrúin er að taka það fram, nema þá vegna þess að hann er fullkomlega rökþrota. Aftur vill forseti minna á það að það mál sem til umræðu er samkomulag bygging, rannsóknar og möguleikum á byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni, samanber 27. lið fundargerðar borgarráðs frá 5. desember 2019, en þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að svara andsvari öðru sinni. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já það er jafnað svo að þegar meirihlutin verður rökþrota að þá sakar hann aðra að vera rökþrota. Ég held nefnilega borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir sem hefur nú fylgst með flugvallarumræðinni í gegnum árin, þetta er ekki hennar fyrsta kjörtímabil hér í borgarstjórn, hefur oft verið svarafátt þegar henni hefur verið bent á það hversu margir Reykvíkingar vilja flugvöllinn áfram í Vatnsmýri, hversu margir landsmenn vilja það,
og tala svo hér það og gera lítið úr því að minnihlutin hér í borgarstjórn Reykjavíkur hefur meirihluta atkvæða Reykvíkinga á bakvið sig. Þannig að það má segja að Reykvíkingar hafi kosið það að flugvöllurinn yrði áfram í Vatnsmýrinni en ekki að hann færi. Þó að þið hafi getað myndað hér einhvern meirihluta. Þið eru þá í rauninni að segja að þið vilji fara gegn meirihluta Reykvíkinga í þessu máli. Ykkur fannst eðlilegt hér á síðasta kjörtímabili að það væri 15 fulltrúar sem myndi taka ákvörðun fyrir alla Reykvíkinga og fyrir alla landsmenn staðsetningu flugvallarins í Vatnsmýri. Ykkur kom ekkert við þeirra sjónarmið. Sama gildir núna. Ykkur finnst að 23 borgarfulltrúar eigi í svona stóru máli einir og sér að taka ákvörðun í þessu máli. Það ekkert að marka íbúalýðræði ykkar eða gagnsæi eða það að þið vilja hafa samráð í stórum lykil ákvörðunum varða skipulagsmál í borginni. Þess hefur ekki sést stað hingað til. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að svara andsvara öðru sinni. Þá óskað eftir að taka til máls Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, við ræðum hér Reykjavíkurflugvöll, en eina ferðina. Ég vil byrja á því að hér umræðum það að það hefur verið einhver einkasamtöl í gangi milli borgarstjóra og ráðherra í þessu máli sem hafi leitt til samkomulags á milli ríkis og borgar, að þá rétt að rifja upp ágætis ákvæði í meirihlutasáttmála Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna sem segir með leyfi forseta: Rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar verður tryggt meðan unnið að undirbúningi nýs flugvallar í nágrenni borgarinnar. Aðalskipulagi Vatnsmýra verði breytt og lokum flugvallarins seinkað þegar samningar hafa náðst við ríkið borgarlínu sem styður við nauðsynlega uppbyggingu á Ártúnshöfða, í Elliðaárvogi, á Keldum og í Keldnaholti. Þetta ágæta samkomulag var undirritað á sumarmánuðum 2018 og ég held við verðum að segja að það hafi staðist býsna vel tímans tönn. Samkomulagið borgarlínu liggur fyrir eins og við þekkjum. Og við ræðum hér samkomulag rannsóknir á möguleikum á byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni. Staðreyndin þessi að Vatnsmýrin og býður okkur upp á eitthvað besta og verðmætasta byggingaland, ekki bara borgarinnar heldur landsins alls. Og tækifæri þarna mjög dýrmætt að bjóða upp á það að þúsundir borgarbúa geti búið í hjarta borgarinnar, nærri háskólunum tveimur og atvinnufyrirtækjum sem að helga sig nýsköpun og þekkingargreinum. Kannanir hafa einmitt sýnt það að þegar ungt fólk spurt það hvar það myndi helst kjósa að búa í borginni, þá nefnar flestir miðborgina. Og það eru því ríkir almannahagsmunir sem að snúa því að borgin taki höndum saman við ríkið að leysa þetta verðmæta byggingarland úr álögum, ef svo má segja, álögum sem við getum rakið aftur til seinni heimsstyrjaldar. Og þeirra áherslu sem breski herinn lagði á það að byggður yrði flugvöllur einmitt á þessum stað á þeim viðsjárverðu tímum sem þá voru uppi. Ég hef verið þeirra skoðunar lengi að við ættum einmitt að nýta þetta verðmæta land fyrir heimili fjölskyldna og íbúa í borginni en finna innanlandsflugvelli annan stað á höfuðborgarsvæðinu í nágrenni þess. Ég enn þeirra skoðunar þó að við flugvöllurinn séum nú nágrannar og höfum verið nokkur ár. Þess vegna fagna ég þessu mikilvæga samkomulagi en játa það alveg að ég hefði kosið að þessi mál hefðu tekið styttri tíma í meðförum ríkisins en virði það að þetta mál sem að mikilvægt að leiða til lykta af yfirvegun og skynsemi og mér finnst það vera leiðaljós þessa samkomulag sem að borgarstjóri og ráðherra gerðu hér á dögunum. Í mínum huga alveg kristaltært að við myndum aldrei leggja flugvöll í Vatnsmýrinni ef við stæðum frammi fyrir slíkri ákvörðun í dag og fylgja þannig fordæmi breska hersins og það segir mikilvæga sögu. Þetta verðmætasta byggingarland á landinu. Þarna gullið tækifæri til þess að þétta byggð og tryggja komandi kynslóðum og öðrum sem áhuga hafa íbúðir til búsetu á besta staði í bænum. Þess vegna styð ég þetta samkomulag og vona sannarlega að við fáum jákvæða niðurstöðu rannsókna í Hvassahrauni innan 2 ára svo við getum hafið framkvæmdi við nýjan innanlandsflugvöll fljótlega í kjölfarið. Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar í ræðu hans það Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Og loka mennska.
Hæstvirta borgarstjórn og borgarfulltrúar. Hér sem sagt hafa ágætir borgarfulltrúar meirihlutans rætt Vatnsmýrina og flugvöllinn sem eitt verðmætasta byggingarlandið sem Reykjavík býr yfir og tala einnig þarlendi óspart uppbyggingu á atvinnu og íbúðarhúsnæði sem og húsnæði tengt háskólanum. En ég velti bara svolítið fyrir mér vegna þess að ég veit að ég lærði allavega alltaf að það væri alveg frekar erfitt og jafnvel stundum vonlaust að byggja í mýri. Svo hef ég lært seinnipartinn að mýrar og votlendi gegna rosalega alveg verulega mikilvægu hlutverki þegar kemur að því að binda koltvíoxíð. Og það sem að mér finnst svo einhvern veginn skrítið að eitt af þeim helstu yfirlýstum markmiðum þessa meirihluta sem ætti bara að vera yfirlýst markmið okkar alla auðvitað að draga úr losun koltvísýrings og finna frekar leið til þess að binda hann betur. En ef að það væri okkar helsta markmið þá myndum við aldrei rauninni byggja í Vatnsmýrinni neitt. Við myndum alltaf reyna að endurheimta votlendið og við myndum reyna að breikka út það friðlendi sem að fuglalífið hana hefur og við myndum rauninni frekar reyna að gera þarna stærra grænt svæði í borginni sem myndi einnig gegna því mikilvæga hlutverki að binda niður þann koltvísýring sem borginni að skapa allt í kringu sig. Þannig jafnvel ef að flugvöllurinn færi þá værum við ekki að fara, ekki ef við höfum græn gildi sem að leiðarljósi og það að gera okkur alla besta í að draga úr losun koltvísýrings eða þá binda hann einhvers staðar, þá myndum við aldrei fara að byggja þannig neitt að því viti sem að hér var lýst á undan. Fyrir utan það bara að græn svæði eru almennt í útrýmingahættu og það væri alltaf langsniðust að reyna að vernda þau. En já, afsakið þetta. Takk. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Marley Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir ágætis innlegg og við deilum sannarlega áhuganum á því að vernda grænu svæðin í borginni og fjölga þeim. En Reykjavíkurflugvöllur eru þetta ekki grænt svæði og því miður liggur við að segja og við eigum mörg dæmi það hér í borginni að byggt hafi verið á mýrum, Norðurmýrin, Kringlumýrin og svo framvegis eru dæmi þetta. En sannarlega inn í þessu stóra framtíðarplani varðandi Vatnsmýrina stórt, myndarlegt og glæsilegt grænt svæði sem að teygir sig frá Tjörninu og alveg yfir í Skerjafjörð. En þetta umræða sem við erum gaman að fara í þegar við fáum niðurstöður rannsókna úr Hvassahrauni og getum þá vonandi brett upp ermar og skapa hér alvöru valkost við Reykjavíkurflugvöll eins og við þekkjum hann. Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari, veitir það ansvar öðru sinni, Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég ágætu borgarfulltrúar og borgarstjórn. Ég bara fagna því sem að Skúli sagði mikilvægi þess að vernda græna svæði sem hana fyrir hendi. Ég var að lesa einhverja skýrslu einmitt þá staðsetningu sem flugvöllurinn er ávæmt núna og hvernig Vatnsmýrin lá og mýralendið, votlendið lá áður en hann var byggður og hvernig ein brautin hana stór hluti beygist að teygja sig inn í það sem þetta mýralendi. Ég var raunin þá að hugsa að auðvitað væri það mikilvægast að endurheimta það votlendi sem að hefur verið, framræst, er það ekki rétta orðið, já, vegna flugvöllsins og þar með í rauninni tryggja einmitt útrás grænu svæða í borginni. Annars þá bara var kannski spurningin mín aðalega sú að hvernig og kannski sú vangavelta sem ég hafði sem að sneri þarlendi að því að hvernig getum við tala að skipulagi sem að einhver leyti er að ganga rosa mikið inn á þetta svæði, tala samt á sama tíma að vernda það og ég er rauninni að velta fyrir mér
er markmiðið að byggja inn á þetta votlendi og framræsa frekar eftir að flugvöllurinn fer? Er markmiðið að stækka þá þetta að þeim votlendismörkum sem voru fyrir og reyna þannig að endurheimta þessa eiginleika sem við viljum gjarna fá? Það er bara pælingin, sem sagt. Borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir og lokið við að veita andsvarinu sinni. Svara þá að andsvarinu sinni, er það ekki rétt? Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Hér erum við komin reyndar í umræðu stórt og mikið mál sem að gjarnan hafa verið út þykkar bækur og skýrslur og tengjast aðalskipulaginu til framtíðar. Vissulega er talað þar að við séum að vernda það mýrlendi sem að yrði á þessum græna reit sem að ég nefndi áðan frá og tengist bæði Tjörninum Vatnsmýrinni, hinni eiginlegu Vatnsmýrinni sem við þekkjum hana og yfir í Skerjafjörð. Þannig að ég held ég geti svarað þeirri spurningu já, en vísa þó til mér fróðari manna í þessu efni sem að við getum vonandi sett inn á dagskrá hér síðar á þessum borgarstjórnarfundum þegar við förum einmitt að velta vöngum yfir því hvernig getum við nýtt þetta svæði með skynsamlegri hætti heldur en að halda áfram þarna flugvelli þegar að myndast góði möguleikar á betri valkostið sem að frelsar þetta ágæta svæði úr þeim álugum sem það hefur verið í. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og þá hefur að endingu óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu. Hún hefur farið út víðan völl eins og kannski er við hæfi í umræðum flugvelli. En ég heyr ekki betur en að það væri mjög áhugavert fyrir okkur að ræða þessi mál oftar. Vegna þess að áhugin er sannarlega fyrir hendi og það er kannski svolítið langt síðan að við vorum að leggjast yfir greiningarnar á mismunandi uppbyggingarvalkostum í borginni. Hér var til dæmis síðasti ræðumaður að velta því fyrir sér hvort að það myndi vera betur út frá loftslagsmálum að endurheimta meira votlendi í Vatnsmýri heldur en að þar yrði byggð. Þetta hefur verið alveg gríðarlega mikið skoðað. Við höfum vissulega verið að stekka friðlandið með Háskóla Íslands og Norræna húsinu, en lykillinn að því að átta sig á Vatnsmýrinni í loftslagssamhengi er að byggð í Vatnsmýri myndi stytta meðalvegalengd milli heimilis og vinnu og minnka heildarumferð til framtíðar á höfuðborgarsvæðinu. Það er líklega engin ein aðgerð sem hefur meiri og jákvæðri áhrif á loftslagsmál á höfuðborgarsvæðinu og kannski á Íslandi en nákvæmlega það að taka landið í Vatnsmýri undir byggð. Þess vegna hafa svo margir stutt gerð nýs flugvallarsvæðis með umhverfisrökum, með rökum sem lúta að umferðaröryggi, færri slysum, betri loftgæðum, vegna þess að það er ekki bara það að það dregur úr umferð ef þú styttir vegalengdir milli heimilis og vinnu, heldur er Vatnsmýrin í grennd við svo marga stóra vinnustaði að þú stuðlar að því bara með staðsetningu íbúðana að fleiri eiga gott göngu eða hjólafæri frá vinnustöðunum sínum. Eitt besta dæmið þetta eru stúdendaíbúðir. Við höfum verið að fjalla svolítið umferðarvanda í kringum Háskólann í Reykjavík og einhverju spurðu er hægt að byggja stúdendagarða rétt hjá Háskólanum í Reykjavík með hliðsjón af því hvað það er mikil umferðar. Og þá fyrir við að reikna, þetta eru 400 íbúðir, sumir verða fyrir einstaklinga, aðri fyrir pör, kannski 600 manns. Það eru 3500 í Háskólanum í Reykjavík. Við erum að taka 600 manns sem ef að margir eru á einkabíl, eru alltaf 400 til 500 bílum á hverju einasta mótni út úr umferðinni. Þeir ganga í skólan þessa örfá metra og létta á umferðinni. Þetta gildur alla Vatnsmýri þegar umferðin annars vegar. Þetta er grundvallar atriði að skilja til þess að átta sig á því hvers vegna svona margir sem hafa lagst yfir umferðarmálin á höfuðborgarsvæðinu fara að tala fyrir því að eigi að taka Vatnsmýrina undir byggð. Það voru nefnilega ekki stjórnmálamenn sem opnuðu umræðinu það fyrir síðustu aldamót, heldur svæðisskipulagsnefnd.
sem var að skoða uppbyggingu höfuðborgarsvæðisins til framtíðar í fyrsta skipti. Það var fyrsta svæðisskipulag sem var gert og svæðisskipulagsnefndin þá horfði til Hvassahrauna. Ég tek undir óþolinmæði sem vart hefur orðið eða gert hefur vart við sig hér í salnum eftir því að þessi mál hafi hraðari framgang, en ég held og ítreka að þetta samkomulag sé góður vegvísir inn í þá framtíð. Nú erum við búin að segja við stefnum í Hvassahraun eða reynist vænlegur kostur og niðurstaða fæst fjármögnun. Það þarf að skoða ákveðna hluti til fulls og við höfum bara að hafa þau upp á borðinu og það stendur hér í samkomulaginu, en það gríðarlega mikilvægt að taka stefnuna. Við vitum að æfingukennsla og einkaflugi fer á Vatnsmýrinni, við vitum að það þarf annan og stærri varaflugvöll á suðvesturhorninu heldur en Reykjavíkurflugvöllur í Vatnsmýrinni og það svo hagkvæmt fyrir allt samfélagið að hugsa þetta tvennt og innanlandsflugið allt á einum stað á nýjum velli og böndin berast að Hvassahrauni eftir alla þessa ítarlegu skoðun á undanförnum árum. Ég gerði hérna athugasemdir við ákveðnar túlkanir sem hafa komið fram á samkomulaginu og það hefur verið kallað núna eftir atkvæðagreiðslu samkomulagið. Það bara fínt. Þá liggur það alveg skýrt fyrir hvaða stuðning það hefur. Sjálfstæðisflokkurinn satt hjá í borgarráði, hugsanlega gerir hann það áfram, en miðað við ræðu oddvita Sjálfstæðisflokksins sem taldi að þér virðist til bóta að hann las inn í samkomulagið að væri verið að festa Reykjavíkurflugvöll í Vatnsmýrinni til langrar framtíðar, þá Sjálfstæðisflokkurinn hugsanlega að snúast á sveif með samkomulaginu eða hvað, eða liggur Sjálfstæðisflokknum meira á, vill fá flugvöllinn hraðar í Hvassahraunið og greiðir þannig atkvæði á móti samkomulaginu. Eða greiðir Sjálfstæðisflokkurinn kannski á móti samkomulaginu vegna þess að hann vill ekki skoða Hvassahraunskostinn. Nú spyr sá sem ekki veit, en ég þakka fyrir ágætis umræður, málefnalegar að langmestu leyti og lýsi enn og aftur ánægju með þennan mikilvæga áfanga. Afsakið, borgarstjóri óskar eftir að taka þetta máls. Já, mér var það á að gleyma að geta þess að svokölluð breytingatillaga sem þá einhvers konar hugsuð sem breyting á samkomulaginu væntanlega vísar til þess að það verði gerð aðalskipulagsbreyting í Reykjavík. Það ferli í gangi. Við getum auðvitað ekki fellt okkur við ártalið 2040, þannig að ég legg til að þeirri tillögu verði vísað frá. Borgarstjóri hefur þá lokið máli sínu og þá verður gengið athugasemd við umræðu lokið. Umræðu málið er lokið. Vill borgarfulltrúinn gera athugasemd við fundarstjórn? Já, umræðu málið er lokið. Þannig að ég held, gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka forseta Pavel Bartošek fyrir að gefa mig tækifæri til þess að koma hér upp og gera athugasemdir við fundarsköp. Ég hefði kosið að tillagan hefði verið borin upp á fyrri stigum í umræðinni til þess að við hefðum getað þá brugðist við því að meirihlutinn hafði í hyggju að vísa þessari tillögu frá, vegna þess að hún grundvallaratriði fyrir því að það sé hægt að samþykkja þennan samning, annars hefur hann ekki gildi. Vegna þess að í 5. grein og í ákvæði 5. greinar samningsins kemur skýrt fram að það þurfi að fara í aðalskipulagsbreytingu til þess að þessi samningur gangi upp. Þannig að ég sé ekkert athugavert við það að þó að borgarstjórn hefði samþykkt það hér að bíða með það að staðfesta þetta
fyrirliggjandi samkomulag þangað til að aðalskipulaginu hefði verið breytt vegna þess að það er forsenda til þess að það sé hægt að taka það til ákvörðunar. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir og lokið að taka til máls fundarsköp. Þá verður gengið til þess að afgreiða málið og er þá greitt atkvæði tillögu bókanir eru boðaðar tillögu borgarstjóra þar sem segir lagt til að borgarar staðfesti hjálpað samkomulag rannsókn á möguleikum uppbyggingu nýsruta á Hvassahrauni og svo framvegis. Og fyrir liggur breytingatillaga og málsmeðferðartillaga það að þeirri breytingatillögu verði vísað frá. Verður þá gengið til atkvæða þá málsmeðferðartillögu borgarstjóra að vísa breytingatillögu Sjálfstæðisflokksins málið frá. Þau eitthvað sem samþykkja þá málsmeðferðartillögu við sameiginlegt skefmerki. Svo þau sem móti kunna vera. Málsmeðferðartillagan er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 9, 2 greiða ekki atkvæði. Er þá gengið til atkvæða tillögu borgarstjóra. Það segir lagt til að borgarar staðfesti hjálpað samkomulag rannsóknar á möguleikum á byggingu nýsruta á Hvassahrauni samanborið samkomulagið sem fylgir með. Þau eitthvað sem samþykkja þá tillögu við sameiginlegt skefmerki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 1, 10 greiða ekki atkvæði, bókanir hafa verið boðaðar, eru bókanir tilbúnar. Gjörðu svo vel, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum með bókun sem er svohljóðandi. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja nauðsynlegt að breytingar á aðalskipulagi staðfesti þann raunveruleika sem við blasir í samkomulagi borgarstjóra og samgönguráðherra. Í 5. grein samkomulagsins segir að rekstraröryggi flugvallarins í Vatnsmýrinni skuli tryggt. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins benda á að samkvæmt samkomulaginu verði mögulegt að fara í nauðsynlegar endabætur og viðhald á innviðum flugvallarins. En þar sem gera þar breytingar aðalskipulagi til ársins 2030 og eftir atvikun til 2040 er ljóst að væntingar að nýta Vatnsmýrasvæðið undir íbúðarhúsnæði á næstu áratugum eru brostnar. Það er ljóst að heimatilbúinn húsnæðisvandi verður ekki leystur með Vatnsmýrinni eins og borgarstjóri hefur reynt að halda fram. Augnablik, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi, ég biðja að hafa sæti að 9. Forseti tók ekki eftir því að ekki voru allir borgarfulltrúar í salnum þegar afgreitt átti tilraunar og því þarf að ganga til þess að afgreiða tilraunina að 9. Þá ætla ég að biðja fólk að greiða atkvæði málsmeðferðartillögu að vísa breytingatillögu Sjálfstæðisflokksins frá. Þau eitthvað sem samþykkt því eru vinsamlega skefmerki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 9, 2 greiða ekki atkvæði. Verður þá gengið til atkvæðum tillöguna í heild sinni. Þau eitthvað sem hana samþykkja vinsamlega skefmerki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan er felld með samþykkt með 12 atkvæðum gegn 1, 9, 10 greiða ekki atkvæði. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég er komið hér upp til að lesa bókun varðandi þá tillögu sem að verða samþykkja. Ég vil biðja háttvirtan oddvita Pírata afsökunar hafa rangfeðrað hana hér í ræðustól og jafnframt því að ég mismælti mig hér varðandi stærð byggingasvæðis. En bókunin hljóðar svo með leyfi forseta. Það kom skýrt í ljós og var mjög afhjúpandi á meirihlutanum að þeirra vilji er að flugvöllurinn fari úr Vatnsmýrinni fái þau einhverju ráðið. Því má segja að kosningabaráttan fyrir borgarstjórnarkosninguna 2022 er hafin. Ekkert er gert með 70.000 undirskriftir sem hjartaði í Vatnsmýrinni safnaði til að knýja á að flugvöllurinn verði í Vatnsmýrinni. Nú er komið skýring af því hversuna Reykjavíkurborg eitt sveitafélaga reiði fram 100 milljónir í frekari rannsóknir á Hvassahrauni sem framtíðar innanlandsflugvelli á Suðvesturhorninu. Meirihlutinn er öryggissjónarmiða fjandsamlegur, hefur engan skilning á þörfum og kröfum landsmanna allra. Þeirra rörsýn næra ekki út fyrir borgarvirkið 101 Reykjavík. Hvaðan á fjármagni nýjan
flugvöll í Hvassahraun að koma þegar mikilvægt grunnnet landsins eru ónýt og í lamasessi eins og komið hefur í ljós undanfarna daga. Hitt að Reykjanesið virk eldstöð eins og gríðarlegir skjálftar undanfarna daga sína. Formaður skipulags- og samgönguráðs kynnti framtíðarsýn meirihlutans undir umræðunum og sú sýn ókveikjandi. 100.000 fermetrar eiga að fara undir atvinnuhúsnæði og 9.000 til 11.000 íbúðir eiga að byggjast á landi flugvallarins. Gjörið svo vel landsmenn, þetta planið, undirskrift borgarstjóra við ríkið ekki pappirsins virði. Eru fleiri bókanhestilbúnir? Já. Aron Levi Beck, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér kemur bókun meirihlutans. Kjarni samkomulagsins líkt og segir í 5. grein þess, aðilar eru sammála að stefnt skuli að því að flytja núverandi flugvallarstarfsemi af Reykjavíkurflugvelli yfir á nýjan flugvöll í Hvassahrauni. Reynist það vænlegur kostur og fyrir liggi niðurstaða fjármögnun. Verkefninu framundan skipt í 2 áfanga. Á fyrstu 2 árunum verður farið í veðurfarsrannsóknir, vatnsverndarmál verða könnuð og fleiri atriði. Í síðari áfanga verði unnið skipulag, umhverfismat og frumhönnun flugvallar í Hvassahrauni. Borgin mun fjármagna helming verkefnisins á móti samgönguráðuneytinu. Vakin athygli á því að í samkomulaginu gert ráð fyrir að Reykjavíkurborg breyti aðalskipulagi Reykjavíkur til að tryggja rekstraröryggi innanlandsflugs á meðan undirbúningi og framkvæmdum við nýjan flugvöll stendur. Með öðrum orðum þá rekstur flugvallarins tryggður á meðan undirbúningur fyrir Hvassahraunshflugvöll stendur yfir, líkt og framkemur í meirihlutasáttmála borgarstjórnarflokkana. Rekstraröryggi flugvallarins í Vatnsmýri hefur því ekki verið tryggður umfram það. Þá tekið fram í samkomulaginu að það víki ekki til hliðar samkomulagi innanríkisráðherra og borgarstjóra frá 25. október 2013 að ráðuneytið og Isavia ohf. Hafi forgöngu að kennslu og einkaflugi verði fundið nýr staður í nágrenni borgarinnar. Þá skengið til næsta liðars á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins áskorun til Alþingis endurskoðun fjölda borgarfulltrúa. Fyrst á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér með tillögu að borgarstjórn skori á Alþingi að veita það svigrúm sem þarf til þess að við getum hér fækka borgarfulltrúum tilbaka. Við síðustu kosningar var gerð svo breyting í borgarstjórn að borgarfulltrúum var fjölgað úr 15 í 23 sem meira en helmingsfjölgun. Í forsendum þeirra breytinga þá var því haldið fram að það kostaði ekki neitt. Og undruðust margir að svona útgjalda mikið ákvörðun sem að kostar brúttó 100 milljóna ætti ekki að kosta neitt. Og rökin voru þau að nefndar skipanir ódýrari og það myndi spara svo mikið á móti. Í aðdraganda þessa fundar þá fórum við fram á að fá upplýsingar úr bókhaldi borgarinnar hver nettókostnaðurinn væri og þrátt fyrir ítrekkaðar fyrirspurnir þá tókst ekki að fá þessar upplýsingar hérna í tækatíð fyrir fundin, en við vitum það að þessar tölur eru háar. Við vitum það að bara breytingarnar hérna í salnum og við Tjarnargötuna út af fjölgun eru yfir 100 milljónir. Við vitum það líka að 8 borgarfulltrúar kosta 100 milljónir brúttó á ári. Við vitum það að sparnaðurinn á móti hefur verið minni og bara þessu til sönnunar. Þá birtum við hér í greinargerðinni sem fylgir með tillögunni viðauka sem að hefur þurft að samþykkja núna á þessu ári út af óvæntum útgjöldum út af fjölgun borgarfulltrúa. Og það í annað sinn, annað árið í röð frá kosningum sem að borgin hefur þurft að samþykkja viðauka viðbætur útgjöld út af fjölgun borgarfulltrúa. Í fyrra var
það gert og þessu ári líka og það má alveg vænta þess að það verði aftur næsta ári. Þannig að við erum að sjá í raun og veru árlega framúrkeyrslu miðað við þær væntingar eða forsendur sem að menn gáfu sér í upphafi þegar lagt var upp með það að þetta kostaði ekki neitt. Það voru skrifaði greinar byggðar á þessu að þetta myndi ekki kosta neitt og jafnvel spara. Þetta átti jafnvel að spara að fjölga borgarfulltrúum. Og nú komin reynsla á þetta og við sjáum það að fyrstu 2 árin þá meiri kostnaður heldur en ætla var og þess vegna þarf að samþykkja þessa viðauka lögum samkvæmt. Nú tillagan einföld, hún svo hljóðandi með leyfi forseta. Í 5. tölulið 11. grein sveitarstjórnarlaga kveðið á að fjöldi aðalmanna í sveitarstjórn skuli vera 23-31 í sveitarfélagi með fleiri en 100.000 íbúa. Borgarstjórn Reykjavíkur skorar á Alþingi að endurskoða umrætt lagaákvæði í því skyni að borgarstjórn hafi sjálfdæmi fjölda borgarfulltrúa. Svona nú þessi stutta einfalda tillaga og ég get ekki séð að nokkuð geti verið á móti þessari tillögu því að það ekki nóg með það að þessi tillaga geti sparað okkur peninga og aukið skilvirkni. Heldur hún einfaldlega áskorun til Alþingis það að við fáum að ráða okkar málum sjálf. Og hver inni getur ekki stutt það að Reykjavíkurborg ráði sínum málum sjálft. Borgin á að ráða sínum málum. Hún á að berjast fyrir því að hafa sjálfdæmi fjöldan en ekki biðja það að vera skikkuð til að hafa það marga. Og nú erum við komið 2 ára reynslu. Það ágætt að gera þetta núna þegar við erum að fara langt með annað árið okkar. Greinargerðin sem fylgir, hún með töflu og að lesa hana með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkti 19. september 2018 að fjölga borgarfulltrúum úr 15 í 23. Þetta hefur haft verulegan kostnað í för með sér þrátt fyrir að öðru hefur verið haldið fram. Laun 15 borgarfulltrúa árið 2017 voru umtalsvert lægri en laun þeirra 23 borgarfulltrúa sem nú þykja laun og hafa auk þess fengið umtalsverðar launahækkanir. Ekki hefur fengið staðfest tala fyrir launakostnað borgarfulltrúa en miðað við þá viðauka sem borgin hefur þurft að ráðast í ljóst að hér verulega fjármuni að ræða. Hér skortir því gagnsæi. Nýsamþykktur var viðauki vegna kostnaðar við borgarstjórn upp á 56 milljónir króna, því sem áður hafði verið áætlað fyrir árið 2020. Og svo kemur tilvitnun í þennan viðauka sem tekinn sem dæmi. Þann flokkast í þrennt, aukakostnað við skrifstofu borgarstjórnar, laun- og starfsmannakostnað og fyrir séð. Og síðan erum við með bara greinargerðina með þessi viðauka en ég bendi líka á að þetta í annað árið í röð sem borgarstjóri leggur fram viðauka vegna aukins kostnaðar við borgarstjórn. Á síðast ári voru það 70 milljónir en þetta ári það 56 milljónir samanber mynd úr viðauka hér ofan. Þá hefur einskiptiskostnaður verið hár en kostnaður við breytingar á borgarstjórnarsal einum og sér nam að minnstakosti 84 milljónum og breytingar á vinnuaðstöðu borgarfulltrúa 16,5 milljónum innanhús sem gerir 100,5 milljónir króna í einskiptiskostnað. Samtals því að ræða 100 milljónir í kostnaðarauka þvert á það sem var sagt í aðdraganda breytinganna. Með fjölgun borgarfulltrúa í 23 hefur jafnframt fjölga flokkum í borgarstjórn og þeir nú 8 talsins. Og hjákvæmilega lengi þetta fundartíma, fjölgar fyrirspurnum, kallar á frekari stoðþjónustu, mat og ferðalög en þetta eykur ekki á skilvirkni í borgarkerfinu. Það því ekki eingöngu fjárhagsleg rök fyrir að hverfa frá fjölgun borgarfulltrúa í Reykjavík, heldur önnur fagleg rök fyrir tillögunni. Og síðan fylgja þessari tillögu tilvísanir í svör varðandi útgjöldin, en ég vil bara ítreka það að við höfum beðið nettó kostnaðinn frá fjármálaskrifstofu, við höfum ekki ennþá fengið hann, en það hins vegar viðurkennt bæði með dæmum og í orði að sparnaðurinn sem átti að vera á móti, hann hefur ekki skilað sér nema litlu liti. Þannig að nú gott að taka umræðinu þetta. Kostnaður að vaksa á 2 árum, rekstrakostnaður borgarinnar 16% á meðan að margar stofnanir þjóðfélagsins þurfa að taka á sig skerðingu. Við heyrum árlega umræðum Landspítalann, erfiða stöðu á mörgum stofnunum, en eigum við ekki að byrja á okkur sjálfum, eigum við ekki að sýna gott fordæmi, að minnstakosti að biðja það að Reykjavíkurborg hafi sjálfdæmi að ákveða fjölda borgarfulltrúanna og skáka ekki í skjóli þess að Alþingi skipa okkur fyrir. Skora okkur öll að standa saman 23 að fækka okkur sjálfum.
Efnahagsloki máli sín og næst á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég vil þakka þessa tillögu og þá umræðu sem framundan er. Það var margir spurt sig að þessari spurninga, hve margir eiga fulltrúar í sveitarstjórnum að þingum að vera og jafnvel margir svaraði henni og jafnvel oft ekki síður vel heldur en reyndir að gera í þeirri tillögu sem hér hefur verið lögð fram og sumir myndi ég að segja örlítið betur. En stundum það bara tilviljun sem ræður því, eða saga, hvað fulltrúarnir verða margir. Svo tala sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur að einhverju leyti svona bítið í sig að þykir vænt talan 15 og ég fann nú þá tölu hvaðan hún er komin. Hún er komin út úr þessu frumvarpi til laga breyting og tilskipun frá 20. apríl 1872 bæjarstjórn í kaupstaðnum Reykjavík. Og flutningsmenn þessar tillögu Guðmundur Björnsson sem konungkjörinn þingmaður á Alþingi Íslendinga og Tryggvi Gunnarsson sem þá þingmaður Reykvíkinga. En þannig að það nú ansi langt liðið síðan að svo tala sem var 15 sem var hingað þangað til fyrir það bil 4 árum ákveðin önnur var ákveðin. Og þarna áður var hún 13, þannig voru með ákveð að stíga hægfara varlegt skref að fjölga borgarfulltrúum að bæjarfulltrúum þá í Reykjavík 2. Það ýmislegt skemmtilegt annað sem kemur fram til dæmis eins og að borgarstjóri skal kosin að bæjarstjórn til 6 ára og hefur hann úr launum bæjarsjóði 4.500 krónur á ári og auk 1.500 krónur í skrifstofufé sem væntanlega einhvers konar starfskostnaður. Það að má skemmta sig ýmislegt við að lesa þetta. Punkturinn sem sá að þetta orðið ansi gamalt, eða frá 1908. Og á þessum tíma þá hefur þetta orðið þróun á íbúafjölda. Reyndar veit ég að við vitum öll að það var tíma 4 ár, þá var örlítið fleiri borgarfulltrúar, eða talsvert fleiri. En í grunninn þá var það þannig að á þessum yfir 100 árum þá meir en 10-faldaðist, 11-faldaðist raunar fjöldi íbúa í Reykjavík á meðan að fjöldi borgar eða bæjarfulltrúa stóð allan tíman í stað. Og það má þetta velta því fyrir sér, vorum við svona rosalega heppin að fólkið sem datt niður á þessa tölu þarna fyrir einhverju meir en öld síðan hafi verið bara akkurat með réttu töluna fyrir Reykjavík sem myndi gilda aldurævi eða ekki. Voru þau kannski ákveða rétt tölu sem var aðeins of há upprunalega og við erum ennþá ekki búin að ná henni eða var niðurstaðan svo að talan var hentaði þeim tíma sem það var en eðlilegt að vaxi í takt við fjölda íbúa. Það almennt þannig að það eðlilegt að fjöldi kjörunarfulltrúa í þingum og í sveitarstjórnum vaxi með fjölda íbúa. Það ekkert óeðlilegt við það. Það líka reynslulögmál og vöxturinn ekki línulegur. Þannig að þegar menn ef menn vilja að gera eitthvað þá segja menn, já ef að það sama myndi gilda fyrir Kaupnöfn þá væru borgarfulltrúar svona margir. Það ekkert heiðarlegt við þá framsetningu. Það eðlilegt að það séu ekki hlutfallslega jafnmargir þingmenn á íslenska þinginu og á indverska þinginu. Á íslenska þinginu það bil 5.000 íbúar bak við þingmann. Ef að sú tala myndi gilda fyrir indverska þingi þá væri þar jafnmargir þingmenn og Íslendingar eru. Það auðvitað aldrei að fara að gerast, við áttum okkur á því. En það enga síður eðlilegt að talan vaxi smá saman. Menn hafa gert tilraunir til þess að reyna að meta og að leggja einhver mat á það hver væri eðlilegur vöxtur þingmanna með við fjölda íbúa og ein tilraun sem tilraun til þess að reikna það út gengur út á það að reyna að hámarka gæði ákveðið samskiptanets því að þingmaður eða sveitarstjórnarfulltrúi hefur úr 2 hlutverkum að gegna. Hann annars að hafa samskipti við sína kjósendur og svo hins vegar að hafa samskipti við aðra kjörna fulltrúa og að koma málum í gegn. Við getum ímyndað okkur að sú vinna sem lögður á hvern einasta kjörufulltrúa minnkar eftir eins og fjölgar í sveitarstjórnum. Þannig að það hægt að setja það í formúlu að vinnan, hún einhvern veginn eins og íbúar deilt með fulltrúar.
Það er eftir sem íbúum fjölgar þá verður vinnan og þeir samskiptaleggir sem hver fulltrúi þarf að halda utan meiri og sama hátt þá minnkar hún eftir því sem fulltrúum fjölgar. Nú á samaskapi þá er það lögmál að samskiptaleggjum fjölgar í neti þar sem allir þurfa að tala saman eins og enn í öðru, reyndar eins og enn í öðru deltum tveimur. Við þekkjum það er talsvert auðveldar að taka ákvörðun 1 heldur en að það eru 2, hvað þá 3, 4 að 100. Það vex ekki bara línulega, flækjustigi verður miklu meira. Þannig að þetta er fjöldileggja út af því að starffræðingur alltaf langa að henda diffurjöfnu inn í umræðu borgarstjórn, þá nýti ég tækifærið að þá fáum við þess að fjöldi af samskiptaleggjum sem þarf að halda utanum er í deilt með F sinn pluss F í öðru deilt með 2 og ef menn diffra það sem er eitthvað sem er kennt í starffræði í menntaskóla þá fá menn mínus 1 í deilt með F í öðru pluss F og svo er nú bara hægara sagt en gert eða samt tiltölulega auðvelt fyrir hvern sem vill að finna lággildið á þessu falli með því að setja 0 þarna hægra megin og leysa það út og þá fá menn að fulltrúar í sveitarstjórn eiga sirka vera 3. rót af íbúatölu. Nú ef við myndum reikna þetta út fyrir Alþingi Íslendinga þá myndum við fá 68 þingmenn sem er nokkuð nærri lagi og er nokkuð nærri lagi fyrir all nokkur þing í heimi. Ég ætla nú ekki svona að þóra að segja hver talan ætti að vera í Reykjavík, hún er svona nær 50 en hún var mjög nærri lagi hann árið 1908 þegar menn fjölgu fulltrúum 13-15. Þá hefði þessi fjöldi átt að vera 17. Nú eins og segi þá er þetta reynslu lögmál sem hefur verið skráð á í nokkrum rannsóknum að vöxturinn er til staðar en hann er ekki línulegur, hann vext meira eins og 3. rót eða sumir hafa sagt svona kvadratrót, það er alltaf einhvers staðar þarna á milli. Og nú ef ég væri stattur við einhvers staðar öðrum vettvangi þá get ég bara sagt QED og gera ráð fyrir getið lokið máli mínu og allir yrðu sammála á mér en ég þykist vita að svo er nú ekki alveg þegar hér erum við líka að tala pólitík. Þannig að ég ætla kannski allavega að benda á að samanburður annarra landa benda til þess að við erum alls ekki neitt sérstaklega útblásin þegar kemur að fjölda kjörinna fulltrúa. Auðvitað eru þessar borgir margar með ólíka stjórnsýslu en enga síður þá er það þannig að margar þeirra eru á starfið eða örlítið starf en Reykjavík en hafa oft miklu fleiri kjörna fulltrúa heldur en við höfum. Álaborg er þarna með 31 og svo framvegis. Árásar 31, Óðinsvétt 29, Stafangur 67, Túrku 67, Álaborg 31, Björgvin 73 og Málmey 61. Þannig að allstar þá hefur þessi fjöldi verið að vaksa í takt við fjölda íbúa. Enda er það ekkert óeðlilegt. Það er eðlilegt að hann geri það. Sko annars gerist tvennt. Annars þá eykst fjarlægð við kjósendur við íbúa og annað að það er auðvitað þannig að þessar ákvarðanir sem þarf að taka þær verða teknar sama hvort það er kjörin fulltrúi til að taka ákvörðun eða ekki. Með stærri sveitarfélögum fjölgar verkefnum, með fjölgun verkefna fjölgar ákvörðunum og með ákvörðunum þá fylgir vald. Þannig ef það er ekki kjörin fulltrúi á staðnum til þess að taka ákvörðuna þá mun bara einhver annar verða. Annarkvort embættismaður, hagsmunaaðili, bara einhver annar. Og ég ætla bara að tala fyrir því að það er eðlilegt að séu kjörnir fulltrúar, að séu fulltrúar pólitíkar sem hafi áhrif á þessar stefnumótandi ákvarðanir en ekki einhver aðrir. Það var eitt sem sagt Viðreisn, flokki minn, að hún hafði bara eitt stefnumál sem var að ganga í ESB og taka upp evru og mér sýnist ESB XD, sjálfstæðisflokkurinn, vera svona alltaf að feta sig áttina átt að vera með mjög sterkt áherslumál sem er svona svipað að fækka borgarfulltrúum Reykjavík. Hvort sem er á þingið hér, þá er þetta mál sem hefur greinilega mjög hugleikið og pússaði mjög fast áfram og mjög mikið með áherslu á kostnað. Og ég geri ekki lítið úr því að kostnaði skiptir máli, svo sannarlega ekki, eða hann er að koma á yfirborðið. En kostnaðin eru þetta ekki aðal, það er fleira sem skiptir máli. Þingmönnum hefur fjölgað á þessum tíma, frá 1908 og þangað í dag hefur þingmönnum fjölgað. Ekki hefur Sjálfstæðisflokkurinn staðið á móti því allan þann tíma. Ráðherrum hefur fjölgað, hann var 1 þarna og nú eru þeir 12. Og Sjálfstæðisflokkurinn er oftast flokkur sem tala frekar fyrir að fjölga ráðherrum heldur en hitt. Og ég er ekki að segja svo skal böl bæta með benda á hana, ég er væntanlega að gefa mig það að þeir sem að tala fyrir því til dæmis, þeir sem töluðu fyrir þetta að splitta upp innanríkisráðuneytinu vegna þess að 2 ráðherrar Sjálfstæðisflokksins vildi ekki deila með sér ráðuneytisstjóra, að þeir hafi talið fyrir því að sú breyting væri góð. Og hún rökstyddi það kostað, svo fórum með sér, sem var töluverður. Auðvitað verður dýrara að reka þingið Þýskalandir en á Íslandi og auðvitað verður dýrara að reka bæjarstjórn í stærra sveitarfélagi heldur en litlu. Það gefur bara auga leið.
Það er dýrara reglur eftir sem fullum fjölgar. En það samt kannski ákveðin partur af því að þurfa að borga fyrir lýðræðið og það kostar sem því fylgir. Að lokum, frú forseti, langar mig að segja að því að hér var sagt hver gæti mögulega vera á móti því að við sjálf fengum valdi fyrir að ákveða hve mörg við yrðum. Og ég skal bara segja ég á móti því. Ég á móti því að við fáum óskorað valdi við því að ákveða hvað margir sitja í borgarstjórn Reykjavíkur. Á sama hátt að ég á móti því að Alþingi fái óskorað valdi við því hvernig kosningunum Alþingi skuli háttað í næstu kosningum. Það alls staðar þar sem menn leika sér að kosningalögum og semja þær. Það hafa menn þar varareglur að það helst einhver annar sem setur reglurnar eða setur mjög þröngar skorður hvernig kosningum skuli háttað eða setur einhvers konar langan tíma hvað reglurnar taka gildi. Það ekki heppilegt að það myndi vera þannig að hér væru flokkar sem væri að fara í kosningar og myndi síðan fara að reikna út frá skoðanakönnunum hvaða fjöldi fulltrúa myndi henta þeim best. Og það raunveruleg hætta sem gerist alls staðar þar sem mann gæti ekki að því. Þannig að ég fylgjandi þeirri reglu sem hefur verið höfð í sveitarstjórnarlögum á Íslandi mjög lengi og víða annars staðar að það séu sett ákveðin rúmmörk fyrir það hve margir fulltrúar eiga að vera en ekki að sveitarstjórnar ráði sjálf hvort að fulltrúarnir verði 3, 30 eða 300. Ég held að það ekki vera okkar ákvörðun þó við með sjálfsög hafa skoðun á því og ég hef þá skoðun reyndar að þessi fjölgun borgarfulltrúa hafi reynst vel og verið góð. Þannig ég mun af þessum öllum mörgum ástæðum fella þessa tillögu og legg til að þeir gera líka. Takk fyrir. Bartósek borgarfulltrúi máli sínu hafa 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar Eyþór Laxdal Arnalds og Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir og fyrstur að taka til máls Eyþór Laxdal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það gaman þegar stærðfræðin höfð í öndvegi og væri gaman einmitt að taka þessa ágætu formúlu og færa hana til þess yfir á fyrirtæki. Ég get ímyndað mér að til þess varandi Amazon sem er með gríðarlega fjölda starfsmanna þá væri eðlilegt að ef við hentum þessari formúlu yfir á það þar getur verið svona 255 menn í stjórn sem dæmi en þar nú Jeff Bezos verið að stjórna mjög lengi. Ég ekkert viss að hlutin verði betri þó við fjölgum í stjórnunarstöðum efst á toppinum og ég ekki sannfærður það að þegar það fjölgar þeim sem tala þar við, hvort sem eru starfsmenn eða kjósendur eða aðrir eða hlutafar að þá eigum við endalaust að fjölga á toppnum. Öðru nær, þeir sem eru stórir, eins og Sveitarfélagið Reykjavík, eiga að njóta stærðarinnar vel. Nú allur gangur á því hvernig borgarfulltrúar starfa, eins og borgarfulltrúi Páll Bartósek kom inn á, í viðmiðunar dæmum sínum. Í sumu tilfellum eru þetta launustörf, stundum eru þau ekki fullustarfi. Við erum með dæmum það þau eru 55 í Kaupmannahöfn, en þar eru líka 5 sinnum fleiri íbúar. Þannig að ef við ættum að taka það, þá ættum við að vera 100. Við salin eins og hún í dag, þá ætti að vera 100. Þannig að Kaupmannahöfn greinilega hálfdrættingur á við okkur miðað við reikningformúlu Pavels. Nú, svo sjáum við önnur dæmi eins og í Los Angeles, þar sem eru 4 milljónir manna, þar eru 15. Við vitum að í Boston eru 13. Þetta allur gangur á þessu. Ég svolítið hræddur við tvennt, annars vegar að við að trúa starffræðiformúlu fyrir því hvernig við höfum okkar stjórnmálum og ekki síður hræddur við hitt að láta Alþingi stjórna okkur, hvort sem í skipulagsmálum eða stjórnkerfinu. Ég tel ekki skynsamlegt fyrir Reykjavíkurborg að afsala sér valdi til þingsins varðandi hvernig við ætlum að stjórna hér. Ég treysti okkur hér í salnum alveg til þess að gera það. Ég sé ekki hvers vegna við ættum að láta Vestfirðinga stjórna fjölda bæjarfulltrúa eða borgarfulltrúa í Reykjavík. Nú, dæmið í upphafi, hvenær þegar að þeir voru ákveðnir 15 hérna, þá eitt alveg á hreinu. Þeir voru ekki í fullu starfi. Það hefur líka breyst. Borgarfulltrúi Páll Bartósek, við erum hérna með 23 í fullu starfi. Tökum mark á því hvar við erum í dag. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og svara andsvar borgarfulltrúi Páll Bartósek. Virðulegi forseti, samanburður við fyrirtæki þetta ekki heppilegur og það hlýtur borgarfulltrúinn átt að segja á. Ég sem og allir aðrir borgarfulltrúar hér eru í umboðshlutverki gagnvart borgarbúum. Það allt annars eðlis að vera stjórnandi fyrirtæki, þar menn ekki endilega í umboðshlutverki gagnvart starfsfólki sem væri þá samanburður sem væri rétt að þess að taka. Ef menn væru í umboðshlutverki gagnvart starfsfólki þá væri hugsanlega eðlilegt að hafa einhvers konar fulltrúaráð sem myndi þá taka mið af fjölda starfsmanna og síðan æðstu yfirstjórn sem væri einhvern veginn með einhverjum hætti. Þannig að
sá samanburður gengur ekki alveg upp. Auðvitað má alltaf taka formúlum með ákveðnu svona, eins og segir á einsku grain of salt. Það alveg rétt að það má finna til dæmi af borgum það sem eru fleiri fulltrúar heldur en einhver form að gefa til eða færri. En ég vil hins vegar þó þetta benda á það að ég held að ég standi við þau rök í máli mínu að það eðlilegt að jafnaði að kjörnum fulltrúum á svæði fjölgi eftir því sem íbúatala svæðisins vext. Sko hvort fjölgi eins og eitt fall eða annað, það má alltaf deilum það. En í grunninn þá held ég að þeir sem tóku ákvörðun sín tíma að borgarfulltrúar Reykjavík skuli vera 15 voru að hugsa veruleika þess árs. Og ég held að ekki endilega við að vera bundnir af þeirra ákvörðunum. Ég held að það sé ekki endilega betri vegvísir heldur en jafnvel einhver góða starffræðiformúla. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, gott að við erum svona nálgast þann sannleika að starffræðin hún leysir ekki öll mál þó að einhver ætlaði nú að tegra hamingjuna eins og frægt árið 2007 en það tókst nú ekki alveg. En fækkun og fjölgun eigum ekki að skoða hvaða tölur að breytast. Hvað hefur gerst? Jú, borgarfulltrúum hefur fjölgað 53% á 2 árum en menntuðum með leikskólakennarum hefur fækkað öll síðust ár. Það hefur fjölgað þeim sem eru heimilislausum. Þeir eru 2-falt fleiri heldur en fyrir 7 árum síðan. Og borgarfulltrúum hefur fjölgað 53%. Þeim hefur fjölgað sem eru heima hjá mamma og pappa og get ekki keypt íbúð. Og þeir eru fleiri heima hjá mamma og pappa hér í Reykjavík heldur en nokkur annarri borg hérna á Norðurlöndunum. Þeim hefur fjölgað verulega. Og borgarfulltrúum hefur fjölgað 53%. Ef við setjum þessa tölur í samhengi þá sé ég tvennt. Annars vegar rekstrakostnaður í yfirbyggingunni hefur hækkað og þjónustan hefur versnað. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Já, virðulegi forseti, ég veit svo ekki hvað ég á að bæta við þessi orðaskipti. Ég meina við getum kannski verið ósamlega gagnsemi stærðfræðinni, ég held að það sé rétt, það hægt að reikna sig á ýmislegt með stærðfræðinni, en það líka talsvert auðveldara að komast að hvaða niðurstöðu sem ef maður hefur hana ekki, heldur segir bara að þeir voru 15 einu sinni, við ætlum að halda þeirri tölu áfram. Þeim að fjölgað 53% á 2 árum, þá má líka segja að þeim fjölgað 1 ári eða 1 sekúndu eða hvað sem Sannleikurinn sá að þeim hefur fjölgað þennan fjölda á yfir 100 árum. Það svona hinn heildarmynd sem maður verður að skoða. Á yfir 100 árum þá hefur borgarfulltrúum fjölgað 53% á meðan að íbúafjöldi Reykjavík hefur hvað 12-faldast. Og jafnvel ef ég væri til í það að segja að við ættum að halda aftur að kostnaði við yfirbyggingum bak við fulltrúa lýðræði sem ég alveg til í að fallast á, þá ég ekki viss það að ég gæti fallist á það að réttu fjöldi borgarfulltrúa í borg sem með 11.000 íbúa sé þá sami og í borg sem með 120.000. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari öðru sinni og veitir þá ansvar Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Ágætið forseti og borgarstjórn. Það ekki endilega eðlilegt að fjöldi fulltrúa vaxi í takt við fjölda íbúa og það væri voðalega skrítið að búast við línulegum vexti þannig. Og þetta líka bara vegna þess að þegar við vorum að tala rekstur, þá erum við erum ekki að tala framleiðslu rekstur sem ég held að Pavel sé kannski með í huga, heldur við að tala þjónustu rekstur. Við erum sem sagt í umboði fyrir skjólstæðinga okkar og það umboð felur í sér helst þjónustu við íbúana, þannig að við erum klárlega mættum fara að skoða þetta svolítið samræmi við þjónustu fyrirtæki og þar lendi þjónustu rekstur. Talandi þessa bara glæsilegu starffræði sem átti sér stað hérna og var með öllu leyti mjög skemmtileg, þá bara milli benda á að ennfremur eru samskipta og boðleiðir aðrar núna en fyrir 100 árum og þær munu breytast enn frekar á komandi árum. Þannig það fyrir vikið ákveðið svona kannski hvað sem fornaldar hugsun að nota sömu samskiptaforsendu í dag og tíðkuðust fyrir tíma samskiptamiðla.
Og fyrir, eins og var gert í þessari, sem einn forsenda fyrir þessa ágætu diffurjöfnu, sem okkur allir besti Pavel Bartósek varpaði hér fram. Talandi ákvörðunarbyrði borgarfulltrúa, þá má spyrja sig hver fyrir rannsóknarvinnuna, það borgarfulltrúar eða starfsmenn borgarinnar, eða eru við mikið að kaupa annars staðar frá rannsóknir og skýrslugerðir, þannig að kannski það mögulega þannig að borgarfulltrúar kjósi og óski eftir skýrslum eða rannsóknum málefni rekstursins og taki þannig ákvarðanir út frá stefnu flokksins síns eða skoðun kjósenda. En fyrir vikið þarf ekkert endilega að fjölga borgarfulltrúum heldur mögulega að fjölga starfsfólki. Þannig að talandi fjölda þeirra sem eru í borgarfulltrúar eftir ákveðnum borgum, við erum vissað 23 og 123.000 manns, Stockholm með 101 á 10 milljónir, New York með 50 fulltrúa á 8 milljónir og Kaupmannahöfn 55 á 12. Þannig að ef við ætlum að fara að vera með samanburðina, þá myndum við sannlega gera á forsendum hlutverksins og boðleiða frá ákvörðunartöku til aðgerða. Skilur mig. Takk. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara ansvari borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, vegna þess að hér var svona í að því að þetta væri kannski fengið út úr einhverju meiri framleiðslu pælingum heldur en stjórnmálafræðilegum, þá þessi formúla gjarna kennd við eistneska stjórnmálafræðingin Rein Takepera, þannig að hún fengin úr heimi stjórnmálafræðinar og byggist á þessum vangaveltum. Það rétt að aukin breytt samskiptatækni kann að hafa áhrif á það hvort að hvernig maður reiknar þetta út, en það þó hins vegar frekar á þann hátt að fulltrúum eigi að fjölga og ég skal réttlæta af hverju það er þannig, almennt talið þannig að vinnan við það að hafa samskipti við kjörna fulltrúa og kjósendur, hún alltaf eykst í samræmi við nokkra þætti. Til dæmis, ef að það lítið læsi í samfélaginu, þá oft minni vinna fyrir kjörna fulltrúa að hafa samskipti við sína kjósendur af þeim ástæðum að það ekki jafn margir sem eru bærir að hæfir að senda þeim skilaboð. Þannig að oftast eykst þörf á kjörna fulltrúa með hækkandi menntunarstigi og það myndi hafa þau sömu áhrif ef það orðið auðveldara eins og í dag fyrir kjósendur að hafa samskipti við sína okkur sem eru kjörnu fulltrúar, þá ætti að frekar að hafa þau áhrif að það myndi réttlæta fjölgun kjörnu fulltrúa heldur en hitt. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar og óskar borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir fara aftur í ansvar. Já. Ágæti forseti og borgarstjórn, framleiðslu pælingin sem ég átti var að spá í hafði aðalega að gera með þá gagnrýni sem að þú, Pavel Bartósek, hafðir á erindi Hans Eyþórs. Þótt að jafnan hafi verið á öðrum forsendum, þá ég meira að tala gaggrínina sem þú komst með, að því leiti að mér fannst hún, á þess að hafa spurt því vissulega, frekar vera þannig að þú væri að gaggrýna reksturs samlíkinguna á forsendu því að umverðar að framleiðslurekstur en ekki þjónusturekstur. Ég skil ekki alveg ef að forsenda þess að fjölga fulltrúum var til að byrja með svo að hér værum við með, þurftum við að hafa fleiri eða meiri samskipti en það var í fólksfjölgun en á sama tíma það nú þannig að við höfum miklu meiri tækifæri að tala við miklu fleiri einstaklinga á sama tíma en við höfðum áður, enn fremur fer þetta núna kannski bara svolítið eftir grassrút flokka, þá það líka mitt hlutverk sem borgarfulltrúi að hafa sambandi mína grassrút sem hefur svo samband við aðra í mínum flokki og mínum einstaklingarnir, skjólstæðingarnir sem við erum að þjónusta. Þar leiðandi þá skil ég ekki alveg nákvæmlega hvernig þetta verður endilega forsenda fyrir fjölgun, það sem þetta hefur svolítið meira að gera með verkferla. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið við að ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Pavel Bartósek. Þetta orðið mjög skemmtilegt og alls ekki nördalegt, það að góða í þessu. En mér langar til að svara því að það rétt að ef við einföldum boðleiðnar þá getur það haft áhrif á það að við þurfum hugsa fleiri að færri kjörna fulltrúa miðað þær forsendur.
En það raskar ekki grundvallarforsendunni, segi ég, að það er almennt meiri vinna fyrir kjörna fulltrúa að hafa samskipti við kjósendur eftir því sem þeim fjölgar. Ég held að sé augljóst. Þannig að þó að það sé rétt að það kunna að vera tækni sem leiðir til þess að við getum einhvern veginn auðvelda okkar vinnu, þá breytir það því ekki að þú þarft fleiri kjörna fulltrúa í New York heldur en Árborg. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari öðru sinni, þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, hér á síðasta kjörtímabili þá vörum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við því að við fjölguðum hér borgarfulltrúum og það var eindregin skoðun okkar og vilji okkar að Reykjavíkurborg ætti að hafa sjálfdæmi fjölda borgarfulltrúa. Við erum stærsta sveitarfélagið og við ættum að geta ráðum okkar sjálf án þess að láta skikka okkur til þess hversu marga borgarfulltrúa við viljum hafa. En það hef ég ekki séð að fjölgun borgarfulltrúa hafi skilað sér í aukinni skilvirkni í borgarkerfinu. Boðleiðirnar þær bara lengjast og biðtími borgarbúa eftir þjónustu verður bara verri og biðlistarnir lengjast og þar fram eftir götunum. Þannig að ég sé ekki að fjölgunin hafi skilað sér í bættir þjónustu við borgarbúa. Við vörum líka við því að það yrði tölverður kostnaður sem að myndi fylgja í kjölfar fjölgunar borgarfulltrúa og það hefur komið á daginn að á síðasta ári þá þurfti að bæta við 70 milljónum og þetta ári 56 milljónum króna vegna fjölgunar fulltrúana. Það er ansi mikill peningur og ég tala nú ekki ef að skila sér ekki meiri skilvirkni en raun ber vitni. Bara breytingarna hérna borgarstjórnarsalnum kostuðu 84 milljónir. Gott og vel, það er einskiptiskostnaður, en það var kannski ekki þörf á þeim kostnaði vegna þess að þessi fjölgun borgarfulltrúa hefur ekki skilað sér til borgarfulltrúa. Og breytingarnar á vinnuaðstöðun okkar í Tjarnargötunni kostuðu 16,5 milljón og við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins bentu líka á þá staðreynd þá á síðasta kjörtímabili að það hefði verið óþarfi að fara í kostnaðarsama breytingar á vinnuaðstöðunni þar, enda hefur það komið á daginn að borgarfulltrúarnir nýta þessa aðstöðu frekar illa. Hún er rauninni mjög vannýtt vegna þess að þessar breytingar þær hafa haft í för með sér að þarna er sameiginlegt alrými að ræða sem að hentar illa kjörnum fulltrúum og þeirra vinnu. Og þar hefði til dæmis hæglega verið hægt að koma fyrir öllum kjörnum fulltrúum í því húsnæði sem það er til staðar án þess að það hefði verið farið í þessar viðamiklu kostnaðarsömu breytingar og því ljóst að hér rándýrt vannýtt húsnæði að ræða. Það sem fjölgunin hefur líka leitt af sér er það að borgarstjórnarfundirnir hafa lengst með tilheyrandi kostnaði eins og hefur verið í umræðinni núna síðustu dögum og síðustu vikum og það hefur ekki verið brugðist við með þeim hætti sem að við höfum lagt til að borgarstjórnarfundir hefjist það fyrr að deginum þannig að þeim ljúki á eðlilegum vinnutíma þannig að ekki verði eftirvinnu að ræða sem hefur kostnað í för með sér. Annað og kannski enn alvarlegra er hvernig þessi fjölgun hefur í rauninni takmarkað lýðræðislega aðkomu kjörinna fulltrúa vegna þess að hér er lagt til að þeir flokkar sem sitja hér í borgarstjórn Reykjavíkur að þeir leggi helst ekki meira en eitt mál fram á hverjum einasta borgarstjórnarfundi. Í hæsta lagi 2 mál. Hér áður fyrr, þegar hér voru 15 borgarfulltrúar, þá var engin kvóti á þeim málum sem að menn lögðu fram. Menn lögðu fram þau mál
sem að þeim fannst brýnt að leggja fram hverju sinni. Enda það í samræmi við sveitarstjórnarlög að hverjum og einu borgarfulltrúa heimilt að leggja fram mál á dagskrá borgarstjórnar og leggja fram mál í ráðum og nefndum innan borgarkerfisins. Þetta hefur í rauninni takmarkað lýðræði, þessi fjölgun. Þannig að hún hefur hvorki skilað sér í auknu lýðræði né í betri og skilvirkari þjónustu til borgarbúa. Þess vegna segi ég, nú komið reynsla á þessa fjölgun og hún hefur sýnt fram á að hún skilar engu og ef eitthvað að þá afturför hvað varðar störf borgarstjórnar. Þannig að það kannski tími komin til að endurskoða þetta ákvæði sem heimilar hér fjölgun borgarfulltrúa úr 15 í 23 og hverfa til fyrri tíma og fækka þeim aftur í 15. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég eiginlega þurfti að nánast að klípa mig í handlegginn þegar að ég las þessa tillögu fyrst eða frétta af henni í forsætisnefnd. Það kom mér verulega óvart vegna þess að ég að upplifa þetta svona sem oddviti lítils flokks sem stæði ekki hér nema að því að borgarfulltrúum að fjölga. Að stóri flokkurinn í minnihlutanum sé í rauninni bara að segja það væri eiginlega bara betra ef þið værið ekki með í leiknum núna. Og ég eiginlega bara svo gáttuð. Mér finnst reyndar verið að tala tvennt annars verið að borgin á að ráða sínu málum sjálf. Það í rauninni svolítið annað mál. En síðan bara þessi tillaga bláköld eins og hún að fækka aftur borgarfulltrúnum eða að leggja það til eða já, að Sjálfstæðisflokkurinn leggur til að Alþingi endurskoði þetta með fjölda borgarfulltrúa. Og bara nákvæmlega kannski eins og oddviti Sjálfstæðisflokksins sagði áðan að þeir eru stórir og þeir vilja eiga sviðið. En sko í fyrsta sinn í mörg ár þá loksins heyrist eitthvað hérna úr borgarstjórn. Mér finnst síðustu 10 árin bara hafa heyrst afskaplega lítið af þessum vettvangi. Ég ekki að segja að það hafi ekki verið 1 eða 2 góðir borgarfulltrúar úr Sjálfstæðisflokknum sem að létu stundum í sér heyra og voru að reyna sitt besta. En almennt séð hefur þessi vettvangur verið bara afskaplega einsleitur og lítið að frétta. Og það hefur við líka séð bara hvernig komið fyrir mörgum málum í borginni að hvernig þjónustan ábótavant og það hefur bara vantað almennilega kraftmikinn minnihluta síðustu ár. Og Sjálfstæðisflokkurinn var hér síðustu ár og núna að segja hei, við skulum bara verða aftur svona. Að sjálfsögðu það þannig að þegar fjölgun borgarfulltrúa verður að þá kemur inn meiri fjölbreytni, meiri vídd, fleiri raddir og það gott að umræðan lengist, fleiri mál, tillögur, fyrirspurnir. Þetta allt saman gott, þetta allt saman í þágu fólksins í borginni. Ég hefði lagt frekar vona á þessari tillögu frá þessu meirihluta sem hún hundleiður á þessu minnihluta alltaf eitthvað að pönkast í þeim. En þá kemur það í rauninni frá okkar hópi og mér finnst það bara pínu dapurt. Þetta svona pínu lítið bara verið að segja við getum þetta sjálfstæðismenn, við þurfum ekki á einhverjum litlum flokkum að halda. Og það mjög erfitt að vera lítill flokkur í borgarstjórn, að vera oddviti með 1 varaborgarfulltrúa og standa undir því sem gera þarf. Það bara virkilega mikið álag. Hvernig var þetta hér áður fyrr? Þar var verið að fá hinn og þennan í einhverja nefndir sem síðan kannski viðkomandi ekki neinum tengslum við pólitíkina eða oddvita flokksins. Það var bara Jón og Gunna einhvers staðar utan úr bæ sem sátu í nefndum
og við vissum alveg að þetta var ekkert að skila sér og þetta kostaði mikinn pening líka og ef það á að spara þá rétt að spara á þennan hátt til að draga úr lýðræðinu. Þetta í rauninni virkilegt svona, já, þetta myndi vera, þetta lýðræðislegt mál og það að fjölga borgarfulltrúanum var gott fyrir lýðræðið, gott fyrir fólki í borginni og loksins einmitt eitthvað að gerast og ég held að það sé, þó að öllum okkar málum sé slátrað svona formlega, þá held ég samt sem áður að það sé að hafa áhrif að við erum að benda á ýmislegt og það verið að taka til baku tjöldin þó við munum aldrei fá kredit fyrir það. Það bara annað mál, það ekki okkar vandamál en við erum samt að gera okkar besta að benda á hluti og komið til að færa hluti til betri vegar. Og ég hefði gjarnan vilja frekar standa og vera ósamála þessu meiri hluta með eitthvað að sínum svona málum sem við höfum ekki verið sátt við en þá stend ég og ég að ósamála fólki sem í mínum hópi, í minni hlutanum, okkar baráttu fólk samferða fólk í baráttunni. Ég pínu fúl, ég verð bara að segja það og þetta kom mér á óvart. Og mér finnst þetta líka bara svolítið svona sjálfstæðisflokkun vill bara svolítið eiga þetta. Þannig að við erum stór og við getum þetta. En þið stóðið ykkur bara ekkert vel síðustu ár. Þið voru bara ekkert að standa ykkur vel og það ekki þið sem hér sitið. En það þetta afl sem var að baki ykkur. Og þá vil ég nú allt taka fram að það fólk í þessum hópi sem reyndi sitt besta og gerði virkilega góða hluti. En það var aldeilis ekki mikið að frétta úr borgarstjórn síðustu árin og nefndir hér og þar með einhverju fólki sem síðan tengdist ekkert pólitíkinni. Þannig að þetta ekki gott mál og ég hef nú sjaldan verið kannski eins sammála borgarfulltrúa Pavel Bartósek eins og núna og þó ég skildi nú ekki mikið í þessari starffræðiformúlans en það nú annað mál að þá fannst mér hann bara tala dálítið svona eins og ég vil bara, já ég bara taka undir þetta og ég held sé bara líka mjög mikilvægt að borgin ráði þessu nákvæmlega ekki. Við eigum ekki sjálfa að geta sett reglur nákvæmlega okkur sjálf. Þetta eins og bara þegar eftirlitið er inni í fyrirtækinu, þessi aldrei ytra eftirlit, það þarf að vera líka ytra fyrirkomulag. Þannig að fjölgun borgarfulltrúa var tímabært. Það var bara nauðsynlegt til þess bara að losa einsleita og dapurlega umræðu sem búin að vera inn í mörg ár og þar sem vandi borgarbúa var bara sífellt að aukast. Og það hefur svo margt breyst til hins betra, öll þessi fjölbreytni sem komin hér inn, þó sem ekki alltaf sammála, að þá erum við að koma frá ólíkum áttum, eru 4 ólíki flokkar núna í minnihlutanum. Og svona bara hefur gengið þokkalega vel að vinna saman þess vegna þetta svona pínu rýtingur í bakið verð ég að segja að fá þetta frá flokki minnihlutans og þessi fjölbreytni og fleiri sjónarmið sem að koma stað og þetta eldra fyrirkomulag var meingallað og gleymum því ekki að það kostaði líka þannig að þetta spurningin lýðræðið og borgarbúar eiga auðvitað að hafa alla þessa málsvara og núna borgarbúum betur sinnt en nokkru sinni áður myndi ég segja og ég ætla bara að leyfa mér að fullyrða það og líka ef við hugsum bara að borgarfulltrúar eru fáir þá falla mörg greidd atkvæði dauð og við þekkjum þetta sem kemur auðvitað verst niður á þessum litlu og það sjálfstæðismenn hafa náttúrulega notið góðs að því þessi stóri flokkar að nýta sér atkvæði mjög vel við þessar aðstæður og ég vil langar að nefna bara sjálfstæðisflokkurinn hélt oft meirihluta í Reykjavík fyrra ári með minnihluta atkvæði þannig að þetta náttúrulega bara var engan veginn að ganga upp fyrir fólki í borginni. Þannig að það eru minni líkur á slíku þegar borgarfulltrúar eru 23 en ekki 15 og álit Alþingis að borgarfulltrúar Reykjavík eigi að vera 23 í 31 þetta bara lægsti mögulegi borgarfulltrúafjöldi sem í Reykjavík eins og nú Þannig að ég bara var mjög þakklátt fyrir þessar breytingar urðu gáfu litlum flokkum tækifæri til þess að koma á stað
og auka fjölbreytnina hérna og verða fleiri málsvarar fyrir borgarbúa og það bara mjög gott og við erum að standa vörð þennan hóp og passa upp á að hér verði alltaf eins mikil fjölbreytni og mögulegt Þannig að ég bara vona að þessi tillaga væri lóðbeint í ruslatunnuna og við í minnihlutanum við komum frekar með tillögur sem svona þétt okkur heldur en að sundra. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi máli sem hafa 2 borgarfulltrúar beðja að veita ansvar og það fyrst borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, mér finnst þetta aldrei leitt hvernig borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir virðist misskilja tillögu okkar sjálfstæðismanna hér. Tillagan okkar felur ekki í sér að draga úr lýðræðinu heldur auka það. Vegna þess að fjölgunin hefur sýnt það að hér hefur verið dregið úr lýðræðislegri umræðu á þeim vettvangi sem heitir borgarstjórn Reykjavíkur og borgarstjórnarfundi sem okkar málstofa, okkar borgarfulltrúa. Og ég vil líka minna borgarfulltrúana á það að hér hafa verið fámennir flokkar þó að borgarfulltrúarnir hafi verið færri. Nefni þar Framsóknarflokkinn og flugvallavinni og Bjarta framtíð á síðasta kjörtímabili. Þannig að þó að við séum stór þá líka pláss fyrir litla flokka hér í borgarstjórn Reykjavíkur. Það að fá fólk utan úr bæ til að sitja í nefndum og ráðum, það eykur víðsýnina. Við getum þá kallað til okkar fagfólk að borðinu og það hefur oft gefið góða raun að við höfum geta verið með sérfræðinga á tilteknum sviðum í ráðum þar sem að mikilvæg mál eru til umfjöllunar. Þannig að ég held að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir sé eitthvað að misskilja þessa tillögu og byggja sinn málflutning á misskilningi. Og ég bara minni á það að við borgarfulltrúar höfum ekki tækifæri til þess að leggja fram fleiri en 1 til 2 mál á hverjum borgarstjórnarfundi fyrir sig. En hér áður fyrir gátum við lagt fram eins margar tillögur og við vildum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur fyrir sín orð og ég vil taka það fram að hún einmitt sá borgarfulltrúi hérna frá síðustu ár sem mér hefur fundist hafa staðið sig afskaplega vel. Þannig eins og ég sagði áðan að þá er í þessum hópi kraftmikið fólk og hérna við erum auðvitað bara að takast á hérna þessa tillögu og hefur ekkert að gera með það að við höldum ekki áfram að vera vinir. En sko ég vil bara benda samt á það að fá fólk í nefndir. Vissulega það rétt að það hægt að velja þá sérfræðinga og annað slíkt en það gekk samt fjöllum hærra að það væri oft mjög litlar tengingar og ég hef sjálf reynslu af þessu. Að þú getur verið valinn í nefnd sem eins og var en síðan ertu kannski aldrei boðaðir neitt meira. Það vantar brúna þarna á milli. Þannig að þetta fyrirkomulag sem var ekki gott. Það var ekki að skila sér. Það var alls konar gallar í því. Við verðum bara að horfast í augu við það. En varðandi það þó við getum ekki flutt hérna nema 1 mál á flokk í borgarstjórn, þá erum við þó með tækifæri til þess að leggja fram fjölda mála og fyrirspurna og við erum fleiri til þess að taka á móti beiðnum frá fólkinu í borginni. Mér finnst það skipta svo miklu máli að vera núna þessi fjöldi borgarfulltrúa og við erum öllum örugglega meira og minna alla daga að fá alls konar bara fyrirspurnir frá fólkinu í borginni. Það eru fleiri eyru sem hlusta á fólki í borginni og við erum komað með þau mál hér inn í borgarráð og víða og það hlýtur að vera gott. Það segir sig sjálft að stærri hópur hlýtur að geta gert meira heldur en minni hópur. Þannig að ég get ekki ímyndað mér hvernig það getur verið nema bara jákvætt og gott fyrir fólkið í borginni.
Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara ansvaru Óskar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir að veita ansvar. Nei, ekki þá næst sem veit hérna borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds til að veita ansvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er ágætt að taka þessu umræðu. Það er rétt sem borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir bendir á. Þetta er tvíþætt mál, annars vegar sjálfsákvörðunar og réttur borgarinnar gagnvart þinginu og svo hins vegar þessi rök, eigum við að fjölga borgarfulltrúum eða eigum við að fækka þeim. Nú hérna, ég starfaði nú ekki hérna á síðasta kjörtímabili en margir góðir sjálfstæðismenn voru hérna á síðasta kjörtímabili og ég tel að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hafi einmitt reynslu af því samstarfi og hefur verið í trúnaðarstörfum fyrir sjálfstæðisflokkinn í Reykjavík, bæði á þingi og í borg. En ég var nú reyndar ekki hérna á síðustu kjörtímabili en ég held að margt gott hafi verið á því tímabili. Ég minni á að þar var ekki bara sjálfstæðisflokkurinn og R-listinn, það var á síðustu öld. Það voru þarna aðrir litli flokkar líka á síðustu kjörtímabili. Meira að segja klofnaði Framsókn og flugvallavinir í tvennt, ef maður rétt. Þannig að ég held að flokksbrotin hafi nú ekki verið endilega fá. Ég held einmitt að við sjáum svolítið ítalskara stjórnarfari í Ráðhúsinu heldur en áður og við séð hérna meira upplöp, valdbeitingu og annað undanfarið sem ekkert endilega okkur til sóma og ef við skoðum Gallup þá er engin stofnun samfélagsins sem fær jafn lága einkunn og borgarstjórn Reykjavíkur. Þannig að ég held að hér getum við alveg bætt okkur. En varðandi tölfræðina, því að Pavel Bartošek borgarfulltrúi kom með tölfræðina, þá er ágætt að reikna út að það eru 5.434 á bakvið hvern borgarfulltrúi Reykjavík miðað við 23 en hefur verið 8.000. Í Kaupmannahöfn er 10.909 á bakvið hvern borgarfulltrúa. Í Róm 59.854, í Madrid 56.000. Og síðan ef við fyrir til Bandaríkjanna, þá eru 154.000 á bakvið hvern borgarfulltrúi í New York, 266.000 á bakvið hvern borgarfulltrúi í LA. Þannig að það er ekki eins og allir fylgi í stærðfræðiformúlunni, þetta er allavega. Og alveg ljóst að við erum hér með frekar fáa á bakvið hvern borgarfulltrúa. Nú, ég minni á að við erum hér öll í umboði borgarana. Borgarstjóri á að sinna sínu viðtalstíma. Það er mjög erfitt að fá viðtal. Þó að skrifstofan sé fjölmenn, þá hefur ekki reynst borgarfulltrúi Pavel Bartošek auðvelt að fá viðtal hjá borgarstjóra. Þrátt fyrir mikinn fjölda á hans skrifstofu, sem ætti náttúrulega að auka samskiptin, og umboðsmaður borgarbúa nær ekki að sinna nærri öllum málum. Þannig að kerfið er stíplað. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið veita ansvar og þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, já, ég tel mjög mikilvægt að tryggja það að það heyrist hér í borgarstjórn fjölbreyttar raddir og að borgarbúar eigi hér sína fulltrúa og ég er því algjörlega móti því að við tölum fyrir því að opna á þann möguleika að fækka hér fulltrúum. Nú í tillögunni sjálfri er talað að borgarstjórn hafi sjálfdæmi fjölda og ég skilja það þá væntanlega þannig að það sé verið að tala þá að fækka fulltrúum og ef að það væri verið að tala að það mætti þá jafnvel vera fleiri en þessi 31 þá væri ég alveg opinn fyrir því. Við erum hér margir flokkar sem að koma úr ólíkum áttum og með því þá náttúrulega fylgja margar tillögur og fyrirspurnir og það er eitthvað sem að gerist skiljanlega þegar það eru margar spurningar sem brenna á fólkinu sem að er hérna á bakvið okkur og þá þurfum við að bregðast við þeirri stöðu á sem bestan hátt. Nú það talaði kostnaðinn í tillögunni og í greinargerð það hafi verið kostnaðarsamt að fjölga fulltrúum og það er fjallað launamálin og ég vil minna á eins og ég fjallaði hér áður að ég er auðvitað opinn fyrir því að skoða launaliðin og launamál borgarfulltrúa og í því samhengi að þá finnst mér auðvitað að við ættum að ræða launamál okkar og sérstaklega í samhengi við aðra sem að starfa hér fyrir borgina eins og þá sem eru á lægstu launum og sinna hér gríðarlega mikilvægu starfi og hvað telst vera ásættanlegt launabil og allt þetta heildar samhengi með tilliti til þess hvernig við verjum fjármunum. Nú mér finnst þetta svona hérna tækifæri til þess að skoða
málin í heild sinni og lýðræðisstefnu borgarinnar og hvernig við tryggjum að ólíkar raddir borgarbúa heyrist. Hér erum við að ræða ákvarðanatöku og þá fulltrúa sem taka ákvörðun og hvernig við tryggjum vettvang fyrir slíkt. Og hér erum við að tala borgarfulltrúa en það eru fleiri dæmi sem að borgarfulltrúar hafa áhrif á og tengist ákvarðanatöku og hvernig sveitarstjórnin hér tryggir þá að raddir borgarbúa komist til skila. Nú ef við skoðum til dæmis íbúðaráðin sem ég vil aðeins nefna í þessu samhengi að þá myndum við sósíalistar til dæmis vilja sjá að þar væri fleiri íbúar frekar en að við myndum vilja sjá færra kostnað á borgarstjórn og fleiri íbúa sitja þar. Við myndum vilja sjá fleiri ákvarðanir tekna beint af íbúum borgarinnar að þeir með reynsluna komi meira að ákvarðanatöku og ég held að þannig getum við tryggt að stefnumótun verði betri og líka tryggt skilvirkni, að við komum fram með stefnur og áætlanir sem eru ítarlega unnar af þeim sem hafa beina reynslu af öllum þeim málefnum sem eru til umræðu hverju sinni og í náinni samvinnu með þeim aðilum. Nú borgin hún vex og íbúum fjölgar og það skiljanlegt að raddir þeirra í borgarstjórn séu fjölbreyttar og mér finnst mikilvægt að tryggja það og ég hefði sérstakar áhyggjur af því að fækkun myndi ýta undir frekari einsleitni sem ég held að sé ekki af hinu góða þegar við erum að tala borgarstjórn sem að tekur ákvarðanir fyrir fjölda borgarbúa með ólíkar þarfir. Og ég velti fyrir mér hvernig borgarstjórn líti út ef að 8 borgarfulltrúar væri hér ekki í þessum sal sem að sitja hér núna. Hvaða mál hefði þá kannski ekki komið á dagskrá? Hvaða mál hefði ekki komið inn í umræðuna? Það bara eitthvað sem að þá skiptir engu máli? Það ekki mikilvægt? Það margt sem að þarf heldur betur að gera miklu betur hér. En væri borgarstjórn eitthvað betri ef að þessir 8 borgarfulltrúar væri ekki hér? Væri teknir burt úr þessum sal? Ég held ekki. Og ég trúi því að það sé gott að tryggja fleiri fjölbreyttar raddir hér inni í takt við það sem að borgarbúar hafa kosið. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Marstudóttir lokið máli sinu og næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarfulltrúar. Mér sýnist sem sagt helstu sú helsta gagnrýni sem mér finnst ágætlega að halda vatni væri þessi lýðræðisgagnrýni sem hefur hérna komið fram. En ég held reyndar að þann vanda mætti leysa með því að breyta fyrirkomulaginu stjórnskipunar fyrirkomulaginu almennt án þess að þurfa að fjölga fulltrúum. Það má bara í rauninni alveg spyrja sig hvort að þetta fyrirkomulag sem við höfum hér í Reykjavíkurborg sé endilega það besta með við aðra borgir og hvort að það sé endilega þannig að fjöldi sé tákn gæði lýðræðisins eða ekki og þetta er rauninni bara kannski þegar allt kemur til alls vekur rauninni til tals á því hvort að hér megi með betri hætti tryggja það að raddir ágætu fulltrúana sem með okkur í minnihlutunum sem ég myndi alls ekki vilja vera varhluta af án þess að þurfa að fjölga. En vissulega mætti þá segja að það væri ekki fyrir þessa breytingu og þá væri kannski ég ekki hér og vissulega væri það örugglega mikill missir. En hins vegar að þá þannig sem ég sé það að þá má eins mikið og mér finnst gaman að vera og til að ég geti komið með margt gott innlegg í umræðuna þá snýst það aðalum það hvernig getur borgin þjónað sínum skjólstæðingum sem allra best og ég ekkert endilega viss að það fyrirkomulag sem við höfum hér hvað var að fjölda eða þá eitthvað annað sé endilega það besta og það er rauninni það sem þessi tillaga fjallar og ef eitthvað breyting skildi koma á þá minn kostnað þá myndi ég náttúrulega bara taka henni vegna þess að við erum hér til að sá fræjum trjáa sem við munum aldrei sitja í skugganum af eins og menn segja og konur þannig að
Þetta rauninni snýst það hvernig getum við þjóna okkar skjólstæðing sem best. Við þurfum greinilega að fara að endurskoða ekki bara þá forsendur sem við setjum auki lýðræði sem virðist vera þá í tengslu við fjölgun fulltrúa, því ég held að svo forsenda sé ekki endilega standa ekki þegar við erum að skoða aðra möguleika. Og ennfremur þurfum við að reyna að fara að finna lausn á því hvernig við getum bætt þessa þjónustu. Og ég myndi alltaf frekar segja fjölgum starfsmönnum en fulltrúum. En það náttúrulega bara ein útgáfa. Svo mættu fleiri koma, en ekkert endilega fjölgun fulltrúa. Takk. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og verður gert fundarlega núna með kvöldmatar og hefst fundurinn aftur eftir hálftíma.
í borgarstjórn. Við borgarfulltrúar taka sæti og næst á mælendaskrá þá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, þessi tillaga hljómar eins og konfekt í mín eyru. Ég ætla aðeins að fara yfir ferilinn í þessu máli því að kannski eins og flesti vita þá hef ég starfað hér eins og ég kallaði stundum í hinu húsinu Austurvöll, Alþingi. Og þessar tillögur fjölgun borgarfulltrúa komu fyrst inn í Alþingi í tíð vinstri ríkisstjórnarinnar, í tíð Jóhönnu Sigurðardóttur sem forsætisráðherra. Þá voru aðal rökin við því að fjölga borgarfulltrúum þau að Ráðhúsið hefði farið fram á þetta væri orðið svo mikið annríki að það væri hægt að ná fram sparnaði með því að fjölga borgarfulltrúum og draga þar með úr launuðum fulltrúum í nefndum sem ekki sæti í borgarstjórn. Svo var þetta í tímanna rás að lögum og svo erum við komin hingað í dag og ég komin í þetta hús og þá eru rökin hér í þessu húsi notuð að borgarstjórn verði að hlýða kalli Alþingis og þetta sé alls ekki neitt á ábyrgð borgarfulltrúa því þetta lagasetning. Svona fer nú stundum fyrir fólki sem að kannski stjórna bæði borg og landi á sama tíma og þessi vitleysa komið hér í gegn Alþingi og við situm hér inn í þessum sal 23 í stað þess að við værum 15 með miklum sparnaði fyrir útsvarsgreiðendur. Því það náttúrulega fyrst og fremst eins og allir vita útsvarsgreiðendur sem borga okkur laun. Ekki bara það, heldur var ég að rifja það hér upp áðan, hvað breytingarnar við þessa fjölgun borgarfulltrúi í 15-23 kostaði. Jú, það kostaði tæpar 100 milljónir að breyta hér þessum sal og þessum borðum sem að mér skilst að sé nú hreinlega úr friðuðum við. Hljóðkerfi sem við erum ekki enn farin að nota og hangir þarna fyrir framan okkur öll til óþurftar, kostaði tæpar 40 milljónir og svo var ykkur annar tilfallandi kostnaður. Launakostnaðurinn ótalinn, en það vill nú svo heppilega til að í greinargerðinni sem liggur hér fyrir frá tillöguflytjendum, Sjálfstæðisflokknum í dag, þá nú verið að biðja eins og oddviti Sjálfstæðismanna fór yfir, auka 56 milljónir núna inn í fjárhagsáætlun fyrir 2019 vegna aukis launa og fundarkostnaðar í borgarstjórn. Þarna sjáum við það. Ekki nokkur einasti sparnaður, gríðarlegur stoppkostnaður við þessa fjölgun og hverjir borga? Útsvarsgreiðendur. Þegar ég var á þingi, þá talaði ég gjarnan fyrir því að alþingismönnum yrði fækkað helming. Það nefnilega svo, kæri forseti, að oft á tíðum helmingur kjörinna fulltrúa nokkuð óvirkur og allavega í ræðustól Alþingis og eins og við sjáum hér kannski inn í þessum sal, hér ef ég lít til vinstri, að kjörni fulltrúar hafa sér lítið í frammi. Þannig að í raun og veru má segja að það kannski ekki sanngjarnt fyrir skattgreiðendur og útsvarsgreiðendur að vera greiða laun fyrir kjörna fulltrúa kannski sem að tjá sig lítið og hafa sig lítið í frammi. En jú, kjörni fulltrúar eiga alltaf að skila sér í atkvæðagreiðslur. En hérna í Ráðhúsinu fáum við bara sjaldan að greiða atkvæði. Fáum við bara mjög sjaldan að greiða atkvæði. Því að þegar tillögur koma hér frá minnihlutanum, hér hægri vængnum frá mér séð, þá það bara vísað eitthvað út í loftið, undir feldin hjá borgarstjóra, inn í ykkur ráð og inn í ykkur nefndir. Þannig að ég held að sé hægt að segja að það sé teljandi á fingrum beggja minna handa að ég hafi fengið að nota atkvæðið mitt hér inni já eða nei við tillögu frá minnihlutanum. Þetta var gagnrýnt í skýrslu sem kom út 2013 hjá borginni, að það væri verið að færa valdið á
lægra stjórnsýslustig. Borgarstjórn sú stjórn sem á að fara með atkvæða völdin í borginni og það hér á þessum fundi sem opinn fyrir almenning sem að almenningur sem kýs okkur á að sjá hvernig okkar stefna og hvernig við kjósum að greiða atkvæði. Samþykkja eða synja. En það fáum við bara mjög sjaldan að gera. Mjög sjaldan. Og þetta lýðræðishallinn sem í Ráðhúsinu. Ekki bara það að það sé auki lýðræði með auknum fjölda borgarfulltrúa. Það hinn mesti misskilningur því að svo ekki. Dæmi, forseti, núna sitja 8 flokkar í borgarstjórn. Hér á eftir þarf ég sem oddviti flokks í borgarstjórn að draga tillögu mína í 3. sinn til næsta fundar. Það ekkert lýðræðislegt við þetta. Ekki nokkur hlutur. Með þessum fundi talið þá hef ég ekki fengið að mæla fyrir máli mínu 3 fundi. Þetta ekki lýðræði. En þetta skapast út af því að það eru komnir 8 flokkar í borgarstjórn. Borgin var ekki tilbúin til að taka á móti svo mörgum flokkum. Auðvitað það mjög lýðræðislegt að það sitji 8 flokkar í Ráðhúsinu, en kerfið hefur ekki brugðist við eins og á að gera. Ergo byrja borgarstjórnarfundi klukkan 9 á morgnana, eða 10. Losna við allan það kostnað sem hlýst af kvöldfundum, losna við matarkostnað, eigum við eitthvað að fara yfir andalærin sem voru hér í boði fyrir hálfu mánuði eins og ykkur sagði, hvað fóruð út á tjörn og veituð ykkur til matar. Þannig að kerfið, borgin sjálf var ekki tilbúin til þess að taka á móti þessari svokölluðu lýðræðisbyltingu sem átti sér stað með fjölgun borgarfulltrúa sem bara falið í sér stór aukinkostnað fyrir útsvarsgreiðendur. Ég ekki með breytingartillögu við þessa tillögu, en mér finnst mjög eðlilegt að borgarfulltrúar væru 12. Reykvíkingar eru á bilinu 120–125.000. Ég tékkaði ekki á því nákvæmlega hvar íbúafjöldin akkurat nákvæmlega núna, en hann var í kringu þetta í kosningabaráttunni. 1 borgarfulltrúi fyrir hverja 10.000 íbúa. Það væri mjög flott. 12 borgarfulltrúar. Og svo ætti það að vera innbyggt í lögunum að ef að það myndi fjölga í sveitafélaginu upp í næsta tug, þá myndi borgarfulltrúum fjölgum 1 og svo jafnframt að fækka ef að íbúatala sveitafélagsins Reykjavíkur fer niður. Þetta verður alveg brilljant útkoma. Þetta væri mikil hagræðing fyrir borgina og ég fullviss það að það myndi nást betra starf, skilvirkara. Fólk myndi jafnvel koma betur undirbúið á fundi og þá myndi mæða virkilega á því að vera kjörinn fulltrúi. Það myndi mæða á því virkilega að vera kjörinn fulltrúi. Svona mín sýn, forseti, þessi tillaga konfekt í mínum eyrum og ég ætla að styðja hana. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og óskar eftir að veita ansvar Alexandra Brím borgarfulltrúi. Nú hefur jólafundrið forseti ágæta borgarstjórn, nú hefur jólafundrið hjá mér samanstaðið að því að leika mér aðeins við mismunandi útreikninga á síðustu kosninganiðurstöðum og hvernig þær myndi líta út með hinum að þessum fjöldatölum borgarfulltrúa. Og mér langaði bara skjóta því að ef það væru 12 borgarfulltrúar þá væri sá sem að dytti út síðast hefði verið borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, þetta alveg dásamlegt. Þarna kristallast nákvæmlega hvernig þessi meiri hluti í borginni vinnur, hugsar alltaf fyrst og fremst stóli sinn og sinna eigin rass og naflan sinn.
Ég vinn fyrir fólkið í borginni. Ég var hér með tillögu að það væri best að okkur myndi fækka niður í 12 og mér bara alveg sama það þó að ég var í einhverju fallhættu. Ég hér að tala það að við förum vel með fé útsvarsgreiðenda. Peningar vaxa ekki á trjánum. Peningar vaxa ekki á trjánum. Naflamiðuð, þröngsýn, rörsýn en einu sinni. Takk fyrir kærlega, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Kristallaðist algjörlega ykkar sjónamið og hugsun í málun. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, það kannski kom ekki nógu skýrt fram en ég sett á móti þessari tillögu og mér finnst mjög mikilvægt að hafa í þessari borgarstjórn ólíkar raddir, að flokkar komist að þó að þeir hafi ekki endilega það mörg atkvæði að þeir kæmist að þó að við værum 15 eða 12 eða 9. Það má til dæmis alveg spyrja sig af hverju 1800 cirka kjósendur Framsóknarflokksins segja ekki fulltrúaeininni. Ég myndi ekki vilja missa út þá fjölbreytni sem við höfum hérna og ég ekki að hugsa minn rass og þaðan að síður rassin og hæstvirtur borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur. Ég að hugsa að það sé hérna lýðræðislegt samtal þar sem fæstar raddir fá að njóta sín og því færri sem borgarfulltrúar eru, þeim mun fleiri þúsundir geta kosið í einn tiltekinn flokk án þess að enda með nokkuð einasta fulltrúa hérna inni. Það væri sorglegt. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Háttvirtur forseti, borgarfulltrúar og ágætu tilheyrendur. Já, lýðræðið til margra hluta nytsamlegt svona þegar verið að ræða nákvæmlega akkurat hvað við borgarfulltrúar eigum að vera margir. Þá hægt að grípa í það. En það ekki gripið í það að taka til dæmis til varna fyrir mig og útskýra það hversuna ég að fresta mínu eina máli sem að ég hef hér á dagskrá í þriðja sinn í kvöld. Vegna þess að fundirnir draga svo á langinn. Það lýðræði. Það lýðræði í mínum huga að þeir sem eru kjörnir hér inn í þennan sal fá að koma málunum sínum að dagskrá. Ég hef verið það kurteis við meirihlutann að vera bara alltaf með eitt mál að dagskrá og ekki fleiri til þess að ég möguleika á því að koma því á dagskrá og að það verði einhvern tíma rætt í dagsbirtu því miður það ekki. Nú klukkan að verða 7 og ég hef gert samkomulag við forseta að draga mál mitt tilbaka fram á nýtt ár. Meirihlutin ætlar að vísu líka fresta einu máli. Þannig að þetta nú allt lýðræðið. Ef að borgarfulltrúar yrðu 12 eins og ég að gefa boltan upp með, þá yrði það að sjálfsögðu besta stefnan sem myndi hljóta kosningu, bestu fulltrúanir, en ekki hvað eru margir flokkar endilega í borgarstjórn. Mér minnir að verið 16 flokkar í borgarstjórnarkosningunum. Svona virkar bara málið. Þegar þú ert í framboði, hver sem það þá ert þú að berjast fyrir þínu sjónarmiðum. Fáið þau ekki brautargengi, þá og það þá úrslit kosninga. Þetta snýst málefni, jafnvel oddvitana sem eru fyrir flokkunum en ekki endilega koma einhverjum einstökum aðilum inn í borgarstjórn. Þetta heitir fulltrúalýðræði. Fulltrúalýðræði. Og það virkar hér á Íslandi. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari öðru sinni og næst á mælendaskrá þá Þórdís Pálsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Lengi má deila og þrátta hluti, nota mörg orð og leika sér með þau. Þetta kallast leikur að orðum. Mjög vinsæll leikur hérna. En í stuttumáli, ég ætla að vera mjög stuttorð, bara að taka saman aðeins það sem að maður hefur heyrt hérna í kvöld, að þá mæli ég með því, með að við kostnaðaraukningu, meira flækjustig, minni skilvirkni og að við berum öll hag borgaranna fyrir brjósti,
þá ger ég að sjálfsögðu ráð fyrir því að þessi tillaga verði samþykkt. Jafnvel þó að einhverjir missi vinnuna sína, að sjálfsögðu miklu minni líkur að ég kæmist inn og fengi greidd laun og kæmi með hugmyndir. En ég mæli með því, samþykkja. Takk. Þá hefur Þórdís Pálsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu næst á mælendaskrá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, geta borgarstjórn. Þetta búið að vera bara þó nokkuð skemmtilegt í dag. Ágætisfundur og umræðunar víðan völl og það bara ágætt. Oft á tíðum mjög skemmtilegar en oft á tíðum líka óttalega vitlausar. Og það kannski það sem ég ætla að nefna núna. Ég hjóti því áðan að þegar við vorum að tala fjölda sveitarstjórnarfulltrúa að þá var talað að við þyrftum að vera svo mörg að því að það eru svo margir sem búa hérna. Og við getum auðvitað notað alls konar reikniformúlur, diffraði eða tægraði eða fundið einhverja niðurstöðu hvað við vorum að vera mörg. En ég ætla bara að halda því fram að verkefnunum fjölgar ekkert endilega þó að íbúunum fjölgi. Það bara einfaldlega rangt. Það kveikt á einu jólatrí í velflestum byggðarlögum all land í þessum sveitarfélögum sem að dreifast fyrir all land. Í grunninn eru sveitarfélögin að veita sömu þjónustuna og fást við sömu málin. Og bara svona til skemmtunar og frálegs þá ég með dagskrá fundar borgarstjórnar í dag og þetta eru 12 tölur. Í síðustu viku þá fundaði sveitarstjórn Rangárþings Ytra sem mér tamt að tala Þar voru 40 mál á dagskrá og gaman að fletti gegnum það að þau voru öll samþykkt mótatkvæðalaust nema 2. Það var ágreiningur það hvort það væri að vera með beina útsendingu af sveitarstjórnarfundum, þannig að það náðist ekki sátt þar. En ég ætla að halda því fram að málin eru oft á tíðum erfiðari þegar íbúarnir eru færri. Erfiðari viðureignar af því að nálægðin er miklu meiri og þú ert með verkefnin að viðfangsefni sveitarstjórnar miklu meira ofan í þér. Þú þekkir þá sem að þurfa á þjónustuna að halda, þekkir á með nafn og þekkir foreldrana og fjölskylduna og ættingina og þú kannast við þá sem að þurfa á þjónustu að halda, hvort sem það í leikskólum eða grunnskólum eða félagsþjónustu og annað. Og þannig að ég vil halda því fram að við eigum ekkert að þurfa að vera neitt rosalega mörg því að við getum kannski haldið þessara fjalla, við getum verið faglegri í okkar störfum og þannig að það er rauninni ekkert erfiðara. Ég ætla samt ekki að fara út í einhverja reikningskúnstir því að það háttar þannig til í því sveitafélagi Rangárþingi Ytra, það er búið rétt 1600 manns og það eru 7 í sveitarstjórn sem að gerir rétt 230 íbúa á baku hvern fulltrúa og mér reiknast svo til ef við notum starffræðina í það að heimfærat upp á Reykjavík þá þurftu að vera með 550 borgarfulltrúa í þessum sal og nóg er vandræðagangurinn við okkur 23 það sem að lítið gengur og við þurfum að fella út mál á dagskrá að því að það gengur svo hægt hjá okkur og það er auðvitað ekki gott. En svo við höldum aðeins áfram að horfa út á land að þá er þessi fundur þar sem afgreidd voru 40 mál meðal annars fjárhagsáætlun. Sá fundur stóð frá klukkan 16:00 til 18:20. Þar er tekið fram, eins og ég nefndi í fyrri umræðunni, nákvæmlega hvað á að gera við hvert einasta erindi sem þar er lagt fyrir sveitarstjórn. Og ég held að við ættum að taka okkur upp svona öguð, skilvirk, markviss vinnubrögð. Ég held að það sé alveg til eftirbreytni. Þó við fjölgum ekki borgarfulltrúum að við getum verið miklu markvissar og ég veit það að í litlu sveitarfélögunum, þar sem þó er ekki nema 7 borgarfulltrúar eða sveitarstjórnarfulltrúar, að þar eru samtölu miklu fleiri á milli fulltrúa í sveitarstjórnum, þannig að við ættum að nota okkur þessa aðferðafræði, tala meira saman, ná meiri sátt og geta þá samþykkt málin í meira í takti. Ég held að það skiptir mjög miklu máli og ég ætla að láta þetta vera innleggið inn á þennan fund svona fyrir jólin og þakka fyrir mig í
í þessar umræðum og óskuðu bara góðra jóla. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi máli sínu og næst á mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér í þessum sal okkur annt peninga. Við viljum sýna ráðleiti rekstri. Það að hafa fjölgað borgarfulltrúum í 15 upp í 23 hefur haft gríðarlegan kostnað í för með sér. Það verður ekki deilt. Við viljum lækka rekstrakostnað hjá Reykjavíkurborg með því að fækka borgarfulltrúum. Það erum við að spyrja í dag. Viljum við halda áfram á sömu braut sem hefur vissulega kostað Reykjavíkurborg mikið, græða borgarbúar á því að hafa hér 23 kjörna fulltrúa. Eru borgarfulltrúar aðgengilegri? Meira hlustað á íbúana? Kerfið okkar skilvirkara? Þessi tilraun það að hámarka gæði á ákveðið samskiptanet að heppnast? Eru til einhverjir aðrir mælikvarðar en aukinn kostnaður? Því þau rök að þetta muni ekki kosta skattgreiðendur meira halda ekki vatni. Það sjáum við núna. Eru íbúarnir sáttir? Hvernig munum við fá að vita það? Hvort að það hámarka gæði á ákveðið samskiptanet með því að fjölga borgarfulltrúum í 23 muni skila íbúum auknum gæðum. Við höfum ákveðin mælikvarða eins og þjóðarpúls Gallups. Þar mælumst við næst allra stofnana sem spurt neðar en Alþingi og bankakerfið. Hefur það eitthvað með þessa fjölgun að gera? Ég spyr mig. Þetta form sem við höfum núna það besta? Það besta fyrir skattgreiðendur í Reykjavík þannig að þeir fái meiri gæði með fjölgun borgarfulltrúa. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi máli sínu og næst á mælendaskrá Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Fjölgun borgarfulltrúa byggir á lagaskyldu frá árinu 2011 þar sem fram kemur að borgarfulltrúar eigi að vera á bilinu 23 til 31. Ætla mætti að fjölgun borgarfulltrúa hafi verið tímabær enda hafi fjöldi fulltrúa staðið í stað frá því að íbúar Reykjavíkur voru 11.000 talsins en þeir eru nú 130.000. Áður en lengra haldið vil ég minna á að Sjálfstæðisflokkurinn sem að leggur þessa tillögu fram í ríkisstjórn og getur breytt þessum lögum án aðkomu borgarinnar og því til hann með öllu óþarfi. Ef Sjálfstæðisflokkurinn vill breyta þessu getur hann einfaldlega gert það án okkar aðkomu. Annarkvort nennir hann ekki undirbúa það breytingu eða vill engu breyta. Því spyr ég mig til hvers þessi umræða yfirleitt en allt í lagi við tökum hana. Ég vil taka undir orð borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur að hér verið að leggja grunn að því að spara á kostnað lýðræðisins. Fjölgun borgarfulltrúa var að mínum mati mjög góð ákvörðun og hefur aukið fjölbreytnina í borgarstjórn sem frábært. Enn fleiri hópar eiga nú fulltrúa í borgarstjórnin áður. Lögunum sem ræðir var breytt í kjölfar hrunsins byggt á kröfu samfélagsins og almennings öflugra lýðræði. Með þessari breytingu styrkjast tengslin milli kjörinna fulltrúa og borgarbúa. Það í samræmi við þá lýðræðislegu hugsun sem býr að baki sveitarstjórnarstiginu og reglum kosningar til sveitarstjórna að sveitarstjórnar fulltrúar séu fulltrúar íbúa sveitarfélagsins og geti þar með á virkan hátt endurspegla vilja íbúana. Með þessu hafa fleiri beint lýðræðislegt umboð. Borgarfulltrúinn Eyþór Arnalds fullyrti að markmiðið með þessari tillögu væri að auka skilvirkni í stjórnkerfi borgarinnar. Minna vil ég á það markmið að markmið með stjórnskipulaginu ekki bara skilvirkni. Því skilvirkasta leiðin til að stjórna væri líklega einræði. Vill Sjálfstæðisflokkurinn helst stefna að því? Nei, markmiðið lýðræði. Af hverju blasir við á breska þinginu ofgunótt miðaldra
gráhærðra karla að kýta með eldgamalli orðanótkun með fullri virðingu fyrir miðhaldra gráhærðum körlum. Ástæðan kosningakerfið. Málið að það skiptir máli með hvaða hætti kjörnir fulltrúar eru kosnir og það skiptir máli hve marga fulltrúa við kjósum þegar kemur að því að kjörnir fulltrúar endurspegli mismunandi hagsmunahópa. Til þess að hleypa að röddum mismunandi hópa og sér í lagi minnihlutahópa talið best að nýta önnur kosningakerfi en til dæmis svokallað með leyfi forseta first past the post, einmenningskjördæmakerfi eins og við sjáum í Bretlandi. Við viljum að raddir sem flestra heyrist. Með því að fækka fulltrúum í borgarstjórn væri verið að fækka röddum í borgarstjórn. Með því væri verið að útiloka að sumu leyti minnihlutahópa í meira mæli frá ákvarðanatöku borgarstjórnar. Mér finnst það ekki góð hugmynd. Reykjavíkurborg tók það ákvörðun að halda sig við lágmarksfjölda borgarfulltrúa samkvæmt þeim lögum sem eru 23 í Reykjavík. Samkvæmt lögunum hefði verið hægt að hafa alltaf 31 borgarfulltrúa eins og nefnt hefur verið. Hluti af þeirri vinnu sem fór af stað við undirbúning fjölgunar borgarfulltrúa var að skoða hvernig mætti koma í veg fyrir mikinn kostnaðarauka en að sama skapi auka lýðræðislegt umboð í kerfinu. Fjölgun borgarfulltrúa hefur þýtt að það fólk sem skipar helstu ráð og nefndir hefur mun skýrara lýðræðislegt umboð en áður. Áður fyrir satt fólk sem var mun neðar á lista í ráðum og nefndum og jafnvel fólk sem var ekki á neinum listum. Til að koma til móts við mögulegan kostnaðarauka og lýðræðishalla var ákveðið að hafa eingöngu borgarfulltrúa, fyrstu varaborgarfulltrúa í þessum ráðum og nefndum. Þessir aðilar eru á föstum launum og þurfa því ekki að fá sérstaklega greitt fyrir setu sína. En af hverju var ákveðið að halda henni fyrstu varaborgarfulltrúanum? Það var vegna þess að við vorum í fyrsta sinn með 8 flokka hér í borgarstjórn og þar var helmingurinn með aðeins 1 fulltrúa og til að standa vörð hagsmuni þessara litlu flokka í stóru kerfi var ákveðið að halda fyrstu varaborgarfulltrúum inni. Í þessari tillögu fullyrt að launakostnaður hafi farið úr öllu valdi með fjölgun borgarfulltrúa, en það ekki rétt. Borgarfulltrúinn Eyþór Arnalds hélt því fram í ræðu sinni að rætt hafi verið að þessi breyting myndi ekki kosta neitt, en það rangt. Rætt var að kostnaðaraukinn yrði óverulegur og það rétt. Kostnaðaraukinn hefur ekki farið úr öllu valdi, en það voru gerða breytingar á fyrirkomulagi ráða og nefnda til að draga úr kostnaði, eins og ég hef nefnt. Mér finnst mikilvægt að halda því til haga að lýðræði kostar og ekki horfi ég í hverja krónu við þessa fjölgun sem mér þykir mikilvæg. En úr því að leiðarstef þessara tillögu stór aukin og yfirgengilegu launakostnaður ber mér skylda til að koma réttum upplýsingum á framfæri. Farið var á stað í þessa vegferð með það að markmiði að við uppfyllingu þessara laga skyldu væri kostnaðarauka Reykjavíkurborgar haldið í algjöru lágmarki. Meðal annars þess vegna var kerfinu breytt á þann hátt sem ég hef nefnt að hópur fólk situr nú í ráðamannefndum sem á föstum launum. Það fór eftir samsetningu í nefndum á síðasta kjörtímabili hvað launakostnaðurinn var mikill. Núna liggur fyrir að launakostnaðurinn hefur hrapað í ljósi þess að flestir aðalfulltrúar sem sitja í þessum ráðamannefndum eru fólk á föstum launum. Launakostnaður við ráðamannefndir hefur lækkað en launakostnaður borgarfulltrúa hefur aukist. Launakostnaðurinn því búin að flytja sig en virðist ekki hafa aukist verulega. Hér er með tölur sem ég fekk í lok árs 2018 breytingar á launakostnaði. Að meðaltali hafði kostnaður við ráðamannefndir verið 13 milljónir á mánuði á síðasta kjörtímabili en var við lok árs 2018 orðin 1,5 milljón. Launakostnaður borgarfulltrúa hafði aukist ca. 10 milljónir og varaborgarfulltrúa ca. 1,5 miljón mánaðarlega miðað við á síðasta kjörtímabili en launakostnaður nefnda á ráða hafði þannig lækkað á móti rúmar 11 milljónir á mánuði á þessum tímapunkti. Nú ég ekki með þessar tölur uppreiknaðar og líklega hafa launin aukist eitthvað frá þessum tímapunkti. En þetta sýnir að það hefur ekki verið úr öllu valdi. Breytingar á launum borgarfulltrúa eru einmitt ekki lengur tengd við þingfararkaup heldur launavísitölu
og var svo aftenging gerð eftir að þingfararkaupið tók stökk eftir ákvörðun kjararáðs eins og frægt orðið. Hér í raun verið að leika að tölum því að Sjálfstæðisflokkurinn getur ekki unað niðurstöðu kosninga. Hann vill fækka fulltrúum til að reyna að búa til aðstæður þar sem hann gæti mynda meirihluta. En til að mynda meirihluta hefði hann þurft að fá mörg þúsund atkvæði til viðbótar. Sósíalistaflokkurinn hefði seint unnið með Sjálfstæðisflokknum, ætla ég bara að leyfa mér að fullyrða, þó ég tala ekki fyrir aðra. Sjálfstæðisflokkurinn er kannski stærsti flokkurinn, en hann er ekki sá flokkur sem gat fengið meirihluta af borgarfulltrúum til að vinna með sér. Ein forsenda þess að geta myndað meirihluta er að flokkar og fulltrúar vilji vinna með þér. Þeir flokkar sem voru í stöðu til að velja völdu annan meirihluta, þann meirihluta sem situr í dag sem meirihluti borgarstjórnar. Það er ekki nóg að fá fullt af atkvæðum ef enginn vill vinna með þér. Það er kannski sár staðreynd en staðreynd engu að síður. Í fyrsta lagi er þessi tillaga óþarfi því það þarf enga aðkomu borgarstjórnar til að breyta þessu. Tillögu flytjandi er fulltrúi flokks í ríkisstjórn. Hann ennir einfaldlega ekki að breyta eða vill raunverulega ekki breyta. Eða svo virðist vera. Í öðru lagi er forsenda tillöguna röng. Í þriðja lagi er tillagan léleg. Sjálfstæðisflokkurinn er í raun að reyna að leggja grunn að því að útiloka minnihlutahópa frá ákvarðanatöku. Því hyggst ég ekki styðja þessa tillögu. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og það fyrst borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Ég veit ekki alveg með samanburð borgarstjórnum með breska þingið að mér skildist, en hversu réttmætur sá samanburður er, en hins vegar þá bara verð ég að segja að þetta allt saman, eða í rauninni tillagan og þær afleiðingar sem að tillagan er að reyna að bregðast við, eru kannski mikið svona afsprengi þess sem að er hinn margrómaður akkillesarhæll allra breytinga innleiðingar á vegum borgarins, sem er svo að þessi breyting átt að bæta lýðræði en það sem að Dóra virti sí að væri gæði lýðræðisins helst. Hins vegar eins og hér hefur verið rætt þá er það bara ekkert fullvíst að gæði lýðræðisins hafi aukist þar sem að þessar tillögur smærri flokka sem áttu alltaf inn á orðið eru ofta ekki lengur til jafnvel umræðu þegar hólminn er komið. Svo virðist þarlendi sem að flokkana hafi vissulega fengið pláss við borðið en ekki endilega tækifæri til þess að koma sínum stefnumálum á framfæri eins og var til ætlast. Fyrir vikið er það svolítið þannig að tillagan að fjölga fulltrúum átti að bæta gæði lýðræðisins að ég ætlum að reyna að súmmera þetta saman, en vegna þess að þessi breyting var bara til að nálgast einn enda vandamálsins en í staðan fyrir að gera þessa heildstæða breytingu sem að mér heyrist hér vera þörf á, að þá er allt í einu frekar þá svarið að gera ekki neitt frekar en að fækka aftur og skoða svo hvaða kerfi er að virka best. En hins vegar, ef það er rétt Dóru, að við þurfum ekki einu sinni að koma hingað og fá leyfi, þá er það klárlega eitthvað sem við ættum að taka til okkar að fara bara yfir voruðs haus, sko. Það er bara frábær athugasemd. En að því öllu sögðu þá vil ég bara benda á að einhvers konar illmennsku manngerving á Sjálfstæðisflokknum og hans erindum hér er ekkert svar, né mótsvar, né mótrök við því sem sagt hefur verið. En auðvitað alltaf reyna. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi veita ansvar og svara þá ansvari Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti vill minna borgarfulltrúann á að ávarpa aðra borgarfulltrúa með titli og fullu nafni. Forseti, ég var bara að lýsa þeim afleiðingum sem að það myndi hafa í för með sér að fækka fulltrúum. Og þeir sem að velja þær breytingar eru að velja þær afleiðingar, ergo eru það niðurstaðan og þá gerir ég ráð fyrir þessa flokkur sem að fyrir því stendur vilji þær breytingar, það er að segja færri raddir í borgarstjórn, færri raddir minnihlutahópa,
minni fjölbreytni í borgarstjórn. Ég er ekkert með einhverja dylgjur, ég er bara að lýsa staðreyndum. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni Ragna Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn, það að segja að það sem hafi áður verið hljóta verða rökrétt afleiðing af því sem var ástæðan fyrir akkur það var breytt yfirleitt ekki svo, veitir hvað ég við. Þar leiðandi, sömu aðstæður eru fyrir hendi, eða voru fyrir hendi þá, eru sennilega ekki sömu aðstæður eru fyrir hendi núna eða verði önnur breyting. Og það að segja að A verði alltaf B og þar leiðandi B alltaf A bara ákveðin smættun á eðlum vegi breytinga og fyrir vikið ekkert að segja að við sem annarkvort að reyna að boða minna lýðræði með að fækka frekar en ella vegna þess að það bara rökvilla. Takk fyrir mig. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið veita andsvar öðru sinni að svara andsvar öðru sinni Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, þakka fyrir góða athugasemd, þetta mjög skemmtileg umræða, segi ég sem stjórnmálafræði nörd og þetta snýr líka að því hvað líklegt að gerist þegar við erum ákveðið kosningakerfi og svo framvegis. Nei, A verður ekki alltaf að B og svo framvegis en ákveðin kosningakerfi ákveðna tendensa sem við þekkjum. Og það að fjölga fulltrúum líklegri til að hleypa fleirum inn, ergo þær afleiðingar sem ég lýsti hér áðan. Og ég ætla bara að vitna í kæran borgarfulltrúa Eyþór Laxdal Arnalds og gefa þau skilaboð tilbaka sem þetta bara staðreynd. Við erum með eitt einfalt ráð til ykkar. Það að horfast í augu við staðreyndirnar. Þetta hollráð sem mun reynast ykkur vel. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, þetta skemmtileg umræða. Við byrjuðum á að fá starffræðilegu rökin frá borgarfulltrúa Pavel Bartošek og núna þetta allt bæði Sjálfstæðisflokknum að kenna og svo vitnað í borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins í andsvörum svona slítið úr samhengi til gamans. En við erum stærsti flokkurinn, takk fyrir að minna á það, ekki bara í stjórnarandstöðu, stærsti flokkurinn í borgarstjórn, en við vorum það ekki síðast og ekki þar síðast. Við vorum það ekki þegar við lofum því fyrir kosningar að fækka borgarfulltrúum. Við vorum ekkert vissum að við yrðum stærsti flokkurinn þó við ætlum að gera það. Við vildum fækka borgarfulltrúum að því við töldum þetta vera vitleysu. Það var hins vegar Pírati sem skrifaði á hið ágæta vefrit Stundina, Halldór Auðar Svansson, fyrir síðustu kosningar. Hann vann að því að fjölga borgarfulltrúum og vitnaði í útreikninga og sagði með leyfi forseta þannig að tækifærin til að gera þetta með litlum kostnaði eða jafnvel sparnaði eru klárlega til staðar. Tilvitnun lýkur. Þar var því sem sagt haldið fram á Stundin okkar sem við lesum öll að þar væri mögulegur sparnaður af því að fjölga borgarfulltrúum. Þetta orðrétt tilvitnun og ekki lýgur Stundin sagði skáldið. En þegar ég var að tala skilvirkningu þá var ekki eina sem ég nefndi. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir skautaði fram hjá hinu. Skilvirknin svo léleg að rekstrarkostnaður hefur vaxið 16% á 2 árum. Ánægja með þjónustu borgarinnar svo léleg að hún mælist svo lægsta af sveitarfélögunum. Við erum með lægst í öllum stórum málaflokkunum. Traust á borgarstjórn svo lágt að það mælist samkvæmt Gallup undir Alþingi, bönkunum og öllu hinu. Við erum lægst af þeim stofnunum sem við miðum okkur við. Og þá eitthvað í lagi eða þá eitthvað í ólagi? Það í ólagi. Viðtalstímar eru ekki almennt stundaðir hér og erfitt að fá viðtali á borgarstjóra. Þá fækkar röddunum. Það fækkar röddunum þegar það lokuð hurð, þegar síminn ekki opinn. Kjörnir fulltrúar eru síðan í nefndum í staðinn fyrir aðra og þá fækkar líka. Það væri gott ef að borgarfulltrúin myndi hlusta, Dóra Björk Guðjónsdóttir, á andsvar. Ég skal bara endurtaka þetta, við skulum bara fá að endurtaka þetta. Hún gerir ekki athugasemd við það því það talað þarna 3 ár. Ég óska eftir aukatíma. Já. Núna. Þetta ekki í lagi, sko. Forsetinn skilur ekki alveg Nei, við skiptum okkur ekki því það enginn að trufla hér þannig að forsetinn býður eftir að borgarfulltrúin luki.
máli sínu? Ég eða þau? Þú. Já. Eyþór Laxdal. Já, ég var ekki búin að ljúka málinu. Já, en tíminn útræðin? Já, takk fyrir. Ég kem það bara upp og flýtt nákvæmlega sama ansvar og óska eftir að sömu reglur gildi hér þvarg í sal við alla. Sjálfsagt. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar og svarar ansvari Dóra Björg Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum þetta ansvar og þakka fyrir að vitna í góð skrif félaga míns Halldórs Auðar Svanssonar. Ég ætla aftur að minnast á tölur sem ég fór yfir áðan varðandi launakostnað að meðaltali, þær tölur sem ég hafði fyrir árið síðan sem ég þá eftir að fá uppreiknaðar, meðaltali hafi kostnaði við ráðunefndir verið 13 milljónir á mánuði á síðasta kjörtímabili, var við loka árs 2018 orðin 1,5 milljón, á meðan launakostnaður borgarfulltrúa aukist 10 milljónir og varaborgarfulltrúa 1,5 milljón. Þannig að við erum að tala með við þetta, þá kostnaðaraukningin, launaaukningin ekki mikil ef einhver. Það getur vel verið að hún hafi aukist eitthvað síðan þetta, en þetta eru það tölur sem ég hafa á þeim tímpúndi. Þannig að það sem hann sagði var ekkert fjarlægi, líklega. Og þar að auki, það finnst mér svolítið ósmekklegt að vera að tengja það að fjölgun borgarfulltrúa við verri þjónustu og lengri biðlista, að vera að dylgja það að þjónusta sé búin að versna, að biðlista sé búin að lengjast og að það sé vegna fjölgun borgarfulltrúa sem bara algjörlega fjarlægi og mjög undarlegt að halda því fram. Og þetta bara býður upp á orðsporsáhættu og mjög óheppilegt fyrir þessa borg að vera að halda svona hlutum fram sem að standast enga veginn. Þá hefur Dóra Björg Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég frábið mér það að þetta sé orðsporsáætla þegar við byrjum saman í hvað peningarnir fara. Þegar að það ekki til peningar til að manna stöður almennilega, þegar að leikskólakennurum fækkar, fagmenntuðu fólki fækkar á hverju ári og borgarfulltrúum fjölgar, þá erum við einfallega að bera saman í hvað peningarnir fara. Það ekkert ósmekklegt við það bara einfallega staðreyndir. Það glemdist líka hér á annað 100 milljónir sem voru í einskiptis kostnað bara við að rústa fundaborðunum og breyta aðstöðunni. Það var líka kostnaður sem ekki var talað og þá var þessi einskiptis, þá það samt kostnaður og við erum ekki ennþá komið endalega svör hver heildarkostnaðurinn því að tölurnar sem að vitna var í hjá borgarfulltrúa Dóru Björg Guðjónsdóttir einmitt þegar íbúðaráðin voru ekki, þau eru þetta núna. Varðandi minnihluta, þá var ánægilegt að í borgarráði verið 7 fulltrúar með atkvæði og 3 ekki með atkvæði sem ráðunarfulltrúar. Af þessum 10 þá er 1 karlmaður og það ég. Þannig að ég nýt þeirra forréttinda að vera minnihlutahópur í borgarráði, það gaman að því. En áhyggjur borgarfulltrúans að því að við sem að breytast í breska þingið eru algjör óþarfi. Við erum svo langt frá því að vera það. Við erum einfaldlega að tala í hvað eiga peningarnir að fara. Við segjum kostnaður við yfirstjórn hefur vaxið, kostnaður við borgarfulltrúa hefur vaxið. Hann hér í viðaukum vegna framúrkeyrslu. Hann samþykktur ár eftir ár, bæði fyrra og þessu ári, vegna þess að það ófyrirséður kostnaður vegna fjölgun borgarfulltrúa. Það ekki deilt. Við getum síðan deilt það hvort að kostnaðurinn sé svona mikill eða svona, en hann meiri heldur en ætla var, hann var áætlaður jafnvel sparnaður í þessari grein hérna í stundinni. Það stóðst ekki, við segjum nú komið reynsla á þetta og það ekkert óeðlilegt við það að við nefnum þá staðreynd að samkvæmt Gallup, ánægðu þjónustukunnur Gallups, erum við neðst, eða næst neðst, í flestum málum sem skipta máli. Traust á borgarstjórnum hefur aldrei verið lægra, það staðreynd og skilvirknin hefur ekki aukist, kostnaður hefur aukist. Þetta staðreyndir. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá svara ansvar öðru sinni Dóra Björg Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka ansvarið. Ég vil fara aðeins yfir bara örstutt þessar forsendur fyrir því að það var talað mögulegan sparnað sem hefði vissulega geta verið fyrir hendi ef við höfum náð því núna en það var tengt við það að og í fyrsta lagi þá var þessi borgarfulltrúi sem að vísa til hann Halldór Auðar Svansson var ekki sérstaklega að vinna að fjölgun borgarfulltrúa en það önnur saga
Þegar var að tala sparnað þá var gert ráð fyrir að fleiri borgarfulltrúar myndu sitja í íbúðaráðum. Það eru auðvitað ákvörðun hvers flokks hvort að þeir sitji borgarfulltrúar eða varaborgarfulltrúar þar og þannig að flokkar geta auðvitað litið til sín ef að þeir vilja fara að spara þá geta þeir auðvitað sett fleiri borgarfulltrúar í ráðin. En einnig að fyrstu varaborgarfulltrúar væri ekki á launum og það var ekki gert ráð fyrir því. En í ljósi þeirra aðstæðna sem að við stóðum frammi fyrir, þar sem voru komnir 8 flokkar, þar af 4 með 1 borgarfulltrúa, það fannst okkur og mér fannst það sérstaklega ólýðræðislegt að þeir væru einir og gætu því ekki mannað nema brota af því sem að þeir myndu vilja manna. Okkur þótti lýðræðislegra að þeir gætu þá tekið með sér sinn fyrsta varaborgarfulltrúa sem gætu unni með þeim og það var ástæða þess að þessi sparnaður það var sennilega ekki. Og ég stend bara með þessu, þetta var góð ákvörðun og lýðræði kostar. Það var kannski ekki sparnaður, ekki verulegur kostnaður auki og ég vil undirstrika það aftur að markmiðið var ekki skilvirkni, markmiðið er lýðræði, markmiðið er fulltrúalýðræði, markmiðið er að við höfum fulltrúa sem flestra ratta hér í þessum sal og ég bara er ánægð með það hvernig til hefur tekist. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvöru öðru sinni og þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá þá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, með þessa fjölgun borgarfulltrúa þetta er heilmikið umræða. Nú ég held að það er búið að koma mjög vel fram að auðvitað hefur þetta aukið kostnaðinn og þessi fjölgun borgarfulltrúa er búið að fara vel í gegnum það, bæði frá borgarfulltrúunum Eyþóri Arnalds og Vigdísi Hauksdóttur. Nú við vitum það að matarkostnaður aukist og kostnaður við fyrirspurnir hefur aukist gríðarlega og þá náttúrulega starfsmannakostnaður sem að því er samfara. Nú það má nefna það líka að minnihlutinn hefur farið fram á það að borgarstjórnarfundi byrji hér fyrr og við erum að fresta málum meðal annars að því við erum það mörg og margir flokkar og það er nú ég má segja það að við getum þessna farið fram á það og hugsa það hvort við ætlum að hafa borgarstjórnarfundi hér í hverju viku. Ég held að við erum orðnir fjölmörg og svo við talum nú bara fyrir minn flokk, Sjálfstæðisflokkinn, þá erum við nú oftast bara með 1 mál á dagskrá, þótt að við séum fjölmennasti hópurinn í borgarstjórn. Og það segir nú sitt. En ég svo sem kvartaði nú ekki, ég hefði þessi fjölgun ekki orðið, þá er ég varaborgarfulltrúi í dag og ég er búinn að vera það undanfarin kjörtímabil síðustu 2 og kunni bara ágætlega við það og náði ýmsu í gegn og hafði bara ágætist tengsl við stjórnsýsluna og borgarfulltrúa almennt. Þannig að ég kvarta ekki við því. Þannig að ég held að við ættum alveg að ég væri það eins og ég segi í dag ef þessi fjölgun ekki átt sér stað og ég sem sagt kunni vel með mig sem varaborgarfulltrúi, svo ég segi það sé nú sagt. En með varðandi með fullri virðingu fyrir sjónarmiðum borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur, þá satt hún meðal annars í barnaverndarnefnd Reykjavíkur á síðasta kjörtímabili fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna eða sjálfstæðisflokksins og þótti það eðlilegt og okkur þótti kjörnum fulltrúnum þótti það akkur í að hún sæti þeirri nefnd enda sérfræðingur á sínu sviði sem sálfræðingur. Í ljósi þess er skrítin þessi viðsnúningur hennar að það sé ekki gott að fá fólk sem ekki eru kjörnir fulltrúar í einstakar nefndir eða ráð borgarinnar. Mér finnst þetta dálítið skrítið málflutningur, svo ekki sem er sagt. Já. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur beðið hefur lokið máli sinni augnablik og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að andsvar. Fyrstur þeirra er Dagur Bjarkisson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil aðeins blanda mér í þetta og þó að ég virði rétt borgarfulltrúa til þess að kangast á og
og skiptast á sjónarmiðum með skotum hvern á annan að þá vil ég halda til haga bara sérstöðu barnaverndarnefndar í öllu stjórnkerfi sveitarfélaga. Þar gera barnaverndarlögin beinlínis ráð fyrir að það sé engin samgangur milli kjörinna fulltrúa og barnaverndarnefnda og kjörnum fulltrúum beinlínis meinað að afla sér upplýsingum einstök mál og þess vegna mjög eðlilegt að sérfræðingar séu kallaðir til að sitja í barnaverndarnefnd og raunar hefur verið ýmis fagleg umræða bæði innan borgarstjórnar og víðar í samfélaginu undanförnum árum að ganga lengra í þeim málum jafnvel í núverandi löggjöf heldur en hingað til og þannig vil ég raun bera blak af borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur og í raun bara draga fram að barnaverndarnefndin beinlínis annars eðlis heldur en aðrar nefndir og fagráð borgarinnar. Borgarstjóri Davíð B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar, svarað á ansvari Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég nú ekki að bera blaka borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur. Þetta tók þetta bara sem dæmi og það má kannski rétt vera. Við höfum ekki verið að ræða hér barnaverndarnefnd sem vissulega viðkvæmt og allt það en það eru svo sem aðra nefndir sem hægt að nefna sennilega en tók þetta sem dæmi. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að svara andsvari. Þá óskað eftir að veita andsvar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já, ég hef svo sem ekki neinu við þetta bæta. Svo nefnd sem að hér hefur verið nefnd nákvæmlega eins og borgarstjóri var að segja algjörlega yfir alla pólitík hafin og sennilega eina nefndin sem slíkt með. Þannig að hún reyndar bara alls ekkert gott dæmi þetta og en já, bara það sem ég var kannski að vísa í minni ræðu fyrr varðandi þessar nefndir að ég náttúrulega þekki þessi mál til margar ára frá fyrrverandi flokknum sem ég var einu sinni í. Það nú liðin mörg ár síðan ég svo sem steig út úr öllu starfi þar en þar veit ég að í þessum nefndum var oft fólk sem alveg yndislegt fólk og frábæri sérfræðingar og allt það en tengingin frá þessum nefndarfólki yfir í kjarnapólitíkunar var kannski ekki svo mikil. Þannig að það fyrirkomulag var ekkert endilega gott og það var það sem ég var að reyna að segja hérna fyrir minni ræðu að ég held að það fyrirkomulag sem núna, þó að það sé mikið að gera hjá okkur litlu flokkunum, þá sé það skilvirkara heldur en þetta sem var. Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar. Þá hefur að endingu óskast eftir að taka til máls Alexander Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Kosningakerfið sem notað í sveitarstjórnarkosningum á Íslandi í dag nokkuð hentugt fyrir stóru flokkana og aðeins óhentugra fyrir þá litlu. En áhrifin mildast eftir því sem fulltrúum fjölgað. Eins og fram hefur komið hafði fjöldi borgarfulltrúa ekki breyst í 100 ár þegar þeim var fjölgað í fyrra. Þó hefur fjöldi borgarbúa tífaldast á þeim tíma. Það eru því fleiri og fleiri íbúar á bak við hvert fulltrúa og til jafns fleiri og fleiri atkvæði sem falla niður dauð sem duga ekki flokki fyrir sínum fyrsta manni. Breytingar á vinnuaðstöðu og borgarstjórnarsal kostuðu vissulega peninga, en það var einskiptiskostnaður eins og fram hefur komið, sem ráðist hefur verið í nú þegar. Þessi tillaga myndi mögulega fela í sér að fara aftur í einskiptiskostnað, kannski jafnvel sambærilegan. Þannig að höfum það í huga. Föst laun kjörinna fulltrúa hafa aukist, því ekki að neita, en á móti hafa fundargreiðslu fyrir stakar fundarsetur dregist saman, þar sem langflest pólitísk sæti í ráðum og nefndum eru skipuð kjörnum fulltrúum, sem ekki þarf að greiða fyrir þá setu. Þeir fulltrúar eru þá jafnframt betur inn í málum, í fleiri ráðum en áður og borgarstjórn almennt með þéttari yfir sína og öll mál sem í gangi eru. Sitja ekki hver í sínu horni, kannski með mjög lítil tengsl við dagleg störf borgarstjórnar eða flokkana sem þeir þó sitja á fundi í umboði fyrir. Og það að hafa fyrstu varamenn á launum sem gilda fulltrúa í fagráðum, kannski virkar það sem viss luxus fyrir stóru flokkana sem þurfi ekki kannski á því að halda,
En fyrir litlu flokkana, sérstaklega þá sem eru með 1 fulltrúa, það algjörlega lífsnauðsynlegt að hafa minnstakosti einn annan aðila með sér sem inn í málunum sem getur hjálpa manni að hafa yfirsýn yfir fleiri mál og sem að þarf ekki að losna sérstaklega úr vinnu hvers getur þarf að leysa af. Og það hlutverk mjög mikilvægt fyrir stóru flokkana líka því að fleiri fulltrúar, það gefur auga leið að það oftar að leysa þá af. Og þrátt fyrir allt þetta kostnaðurinn þó að koma út ansi nálægt sléttu og mér finnst það nú bara nokkuð vel sloppið, jafnvel þó svo það kostaði eitthvað. Í dag eru 1870 atkvæði greidd Framsóknarflokknum sem falla dauð niður. Hvar lýðræði þeirra borgarbúa? Eða 528 kjósenda kvennarhreyfingarinnar? Eða 365 kjósenda höfuðborgarlistans? Þau náðu ekki lágmarksfjölda atkvæðallan á kjöri og auðvitað spurning hvað á ganga langt. Valla finnst mörgum að 125 atkvæði þjóðfylkingarinnar ætti að skila því fulltrúi í borgarstjórn. Kannski þykir í lagi að þessi flokkar komist ekki að. En tillaga sjálfstæðismanna myndi ganga ennþá lengra. Ef þeir fengju að ráða, fengju 2700 kjósendur Vinstri grænna heldur engan fulltrúa, nýja heldur 2509 kjósendur Flokks fólksins. Sumum hér inni kennir að þykja það skemmtileg tilhugsun, en það ekki lýðræðislegra, ekki myndi ég vilja það. Ef manni finnst þetta heillandi, af hverju stoppa þar? Margar sveitarstjórnir komast af við 9 fulltrúa. Með við kosningatölur 2018 sem þó má gefa sér að hefðu kannski farið eitthvað öðruvísi og mögulega færi listar boðið fram ef svo hefði verið. Þá hefðu verið 4 sjálfstæðismenn, 3 samfylkingarfulltrúar, 1 fulltrúi Viðreisnar sem væri Lóa, 1 fulltrúi Pírata sem væri Dóra, en þá gæti núverandi meirihluti mynda 5 manna meirihluta ef vilji væri fyrir. Þá væru sósíalistar og Miðflokkurinn reyndar fallnir út líka en það væri kannski ódýrara. En má kosta peninga að þeirra raddir heyrist. Og ef við farum niður í 7, þá verður Píratar farnir líka, það verður kannski einhverju sem þetta það gaman. Og ef við erum komin niður í 5, þá eru bara Samfylking og Sjálfstæðisflokkur eftir. Og Sjálfstæðisflokkurinn þá orðinn stærstur, en kannski aðalega út af því að ótrúlega mörg atkvæði þeirra andstæðinga eru þá fallin niður dauð. En Sjálfstæðismenn vilja væntanlega 15 af því að þeir eru búin að meta sína stöðu sterkasta í 15. Það eru 7 meirihlutafulltrúar af 15, en þeir eru ekki að biðja 9 fulltrúa eða 7. En það væri þeir ekki í mjög góður stöðu til að mynda meirihluta þar. Þeir auðvitað gleyma því að til að hinir 8 fulltrúarnir í 15 manna borgarstjórn ímyndaðri gætu mynda meirihluta þyrftu sjálfstæðismenn að hafa sósíalista með sér. Finnst einhverjum hérna það sennilegt að það myndi gerast? Og eða þá að þyrfti að sannfæra Viðreisn að vinna með Miðflokknum. Er það eitthvað mjög sennilegt? Eða bæði Pírata og Viðreisn að vinna með Sjálfstæðisflokknum. Ég get lofað ykkur að það ekki að fara að gerast. Og Sjálfstæðismenn myndu sjálfur missa Björn Gíslason og Örn Þórðarsson að öðrum ólöstuðum með þeirra ágætustu fulltrúum. Finnst þeim þetta góð hugmynd? Svo það spurningin, eigum við að stjórna þessu sjálf? Eigum við að sitja hér og reyna að reikna út hvaða fjöldi borgarfulltrúa hugnast okkur best. Kannski sum út frá lýðræðishugsjónum, önnur út frá fjárhagslegum og rekstrarlegum hugmyndum og einhver út frá því hvað ímynda sér að skili sér í heppilegustu kosninganiðurstöðunni. Væri það sniðugt? Væri það eðlilegt? Auðvitað á borgarstjórn að stýra sínum störfum sjálf, en það getur verið mjög hættulegt að raunverulegum lýðræðislegum aðstæðum borgarstjórnar, hvaða flokkar eigi séns að komast að og hverjir ekki sé stjórnað af borgarstjórn sjálfri. Það ekki sjálfgefið að borgarstjórn sé skipuð fulltrúum sem hafa lýðræðishugsjón í hjarta og passa upp á lýðræðið. Ég persónulega held að við ættum að vera enn fleiri. Ég held að þingmenn ættu að vera fleiri. Ég held að vera lýðræðislegra, byggja til meiri þáttöku og meiri upplifun kjósenda á að kjörnir fulltrúar vera lýsandi fyrir þeirra skoðanir. En ég held ekki að það sé hollt að við ákveðum það hér. Svo er spurning, hvað má kosta? Má lýðræði kosta? Lýðræði á nefnilega ekkert endilega að vera skilvirkt, þá ekkert endilega að vera ódýrt, þá að ná fram vilja íbúana. Það ekki gert með einmenningskjördæmum, það ekki gert með tveggjaflokkakerfi og það ekki gert með fækkun fulltrúa. Allt slíkt bara þeim stærstu í hag, ólýðræðislegt og býr til enn meiri gjá milli almennings og kjörinna fulltrúa. Já, reyndar þeirra líka sem eru mikið persónufylgi. Þetta vel þekkt og ég get alveg rætt að nánar síðar að vilja fyrir að einmenningskjördæmi eru ólýðræðisleg. Mér finnst að við ættum að hafa raðað á forgangskosningu, ættum að ræða það eitthvað. Grunnurinn að í stórum flokkum það í hag að fækka fulltrúum. Þá komast færri raddir að, færri litir flokkar og þá minna vesen. Þá auðveldara að mynda einfaldar blokkir og setja öðrum fótinn fyrir dyrnar. Það hefur ekki alltaf verið auðvelt að vera hér 8 flokkar, en við ætlum ekki að fara þess á leit að minnka lýðræðið hér inni. Sjálfstæðisflokknum einum til hagsbóta. En þegar flokkur komin í þá stöðu að enginn vinnur með honum ótilneyddur, þá þarf hann að taka til hjá sér. Ekki bara leita leiða til að neyða aðra til að gera það samt. Hvernig væri að taka smá naflaskoðun?
þrátt fyrir að í Sjálfstæðisflokknum sé margt ágætt fólk, vill svo að segja engin ótilneyddur vinna með þeim. Af hverju haldið að það sé? Fyrir en þið skoðið af alvöru borin von að ræða þetta. Man neytir ekki fólk til að vera vinir sínum með kerfisbreytingum. Borgarfulltrúinn Alexander Brím hefur lokið máli sínu. Fleiri ekki á mælendaskrá. Þá verður gengið til þess að afgreiða málið. Eru allir borgarfulltrúar bað borgarfulltrúum ekki ansvar. Borgarfulltrúinn hefur komið upp í ansvar í tvígang og tilbúið með sín ansvar undir þessum lit. Verður þá gengið til þess að afgreiða málið, eru allir borgarfulltrúar í salnum. Svo virðist vera. Það gott og vel. Þá hægt að ganga þess að afgreiða málið og verður það gert nú. Þau ykkar sem samþykk eru þeir tillögu Sjálfstæðisflokksins að forseti vill áskorun til Alþingis endurskoðun fjölda borgarfulltrúa vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Forseta reiknast sem það til að sé felld með 14 atkvæðum gegn 9. Forseti vill upplýsa, það já, kannski bara rétt að ganga þess að afgreiða allar bókanir. Þau eitthvað sem tilbúin bókanir við samanlagt komið hér upp og lesi þær. Já. Ég að lesa bókun Sjálfstæðisflokksins út af afgreiðslu fækkun borgarfulltrúa. Bókunin svona, með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkti 19. september 2018 að fjölga borgarfulltrúum úr 15 í 23. Þetta hefur haft verulegan kostnaði för með sér, þrátt fyrir að öðru hafi verið haldið fram. Laun 15 borgarfulltrúa árið 2017 voru umtalsvert lægri en laun þeirra 23 borgarfulltrúa sem nú þykja laun og hafa fengið verulega launahækkanir til viðbótar. Ekki hefur fengið staðfest tala fyrir launakostnað borgarfulltrúa, en miðað við þá viðauka sem borgin hefur þurft að ráðast í, en ljóst að hér verulega fjármuni að ræða. Hér skortir því gagnsæi. Ný samþykktur var viðauki vegna kostnaðar við borgarstjórn upp á 56 milljónir króna, því sem áður hafði verið áætlað fyrir árið 2019. Það dapurlegt að meirihlutinn skuli fella það að skora á Alþingi að endurskoða umrætt lagaákvæði í því skyni að borgarstjórn hafi sjálfdæmi fjölda borgarfulltrúa. Á meðan borgarfulltrúum með fjölgað 53% hefur leikskólakennurum fækkað. Þá hefur fjöldi heimilislausra tvöfaldast á síðustu 5 árum og vandi ungs fólks við að koma sér úr foreldrahúsum aukist talsvert. Þá ánægja með störf borgarstjórnar lítil samkvæmt könnunum Gallup. Þá það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, þetta bókun Flokks fólksins í þessu máli. Flokkur fólksins telur að fjölgun borgarfulltrúa var tímabær og af hinu góða. Ótal margt hefur breyst til hins betra. Minnihlutin fjölbreyttari og fleiri sjónarmið koma stað. Eldra fyrirkomulagið var gallað og kostnaðarsamt. Sem dæmi, fólk sem var jafnvel lítt tengt pólitíkinni tók sæti í hinum ýmsu nefndum því að borgarfulltrúar gátu ekki annað þeirri vinnu. Núna sjá kjörnir fulltrúar mestu vinnuna. Það lýðræðislegra en vissulega óhemju álag fyrir litla flokka. Kosturinn við fjölgunina að nú eru fleiri mál, fyrirspurnir, tillögur, dýpir og lengri umræða sem alltaf hinu góða. Öflugur minnihluti getur stuðlað að bættum rekstri í borginni, aukins aðhalds og gegnsæi. Borgarbúa eiga fleiri málsvara nú, fleiri eyru hlusta og meðtaka skilaboð frá borgarbúum.
Ef borgarfulltrúar eru fáir, falla mörg greidd atkvæði dauð sem kemur verst niður á litlum flokkum. Stóri flokkar nýta atkvæði sín best við þessar aðstæður og því kemur þessi tillaga sjálfstæðismanna ekki óvart. Má nefna að sá flokkur hélt oft meiri hluti í Reykjavík fyrir árum með minni hluta atkvæða. Það eru minni líkur á slíku þegar borgarfulltrúar eru 23 en ekki 15. Álit Alþingis að borgarfulltrúar í Reykjavík eigi að vera 23 til 31. Lægsti mögulegi borgarfulltrúafjöldi í Reykjavík eins og Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur lokið þessi bókun, þá það Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Nei. Þá það Teðarsson borgarfulltrúi. Já, lesa hérna bókun meirhlutans. Eðlilegt að ákveðin mörk séu sett í lög á fjölda fulltrúa í sveitarstjórn. Því óheppilegt að láta pólitísk kjörna sveitarstjórn geta stýrt sjálfs og veigamiklu atriði sem varðar fyrirkomulag kosninga. Jafnframt eðlilegt að fjöldi kjörinna fulltrúa hækki hóflega með vaxandi íbúatölu. Má í því samhengi nefna að fjöldi fulltrúa í Reykjavík var svo sami í ársbyrjun 2018 og árið 1908. Þrátt fyrir að íbúafjöldin hefði meira en tífaldast á þessu tímabili. Eru fleiri borgarfulltrúar sem vilja taka til máls á þessu bókun? Vigdís Hauksdóttir, nei, þú veist ekki vera. Þá höldum við áfram dagskrá. Forseti vill upplýsa að hann hefur í samráði við viðkomandi tillöguflytjendur ákveða fresta málum 3 og 4. Þeim því frestað. Þá næst gengið til 5. dagskrárliðar sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands menningarkort til öryrkja. Til máls tekur Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Já, hér lagt til að Reykjavíkurborg sendi þeim borgarbúum sem jafnframt eru öryrkjar menningarkort þeim að kostnaðarlausu. En menningarkortið veitir aðgang að safnhúsum Listasafns Reykjavíkur og safnhúsum og sýningum Borgarsögusafnsins, frítt bókasafnskort og ýmis fríðindi. En öryrkjar geta fengið frítt á söfn og sýningar Reykjavíkurborgar gegn því að sýna staðfestingu frá Tryggingastofnun ríkisins, TR, en það hefur líka stundum verið nóg að nefna það í afgreiðslu. Öryrkjar fá hins vegar ókeypis bókasafnskort á borgarbókasöfnum gegn framvísun slíkrar staðfestingar og því lagt til að Reykjavíkurborg gefi út menningarkort handa öryrkjum svo að þeir þurfi ekki að framvísa staðfestingu frá TR þegar þeir sækja sögn borgarinnar. Staðfestingin frá TR einungis þunnur pappírsmiði sem viðkomandi prentar sjálfur út en það ekki allir sem eiga auðvelt með að komast í prentara til að byrja með. Áður fyrr þá gaf TR skírteini út í debitkortastærð sem staðfestingu á örorkumati og kortin voru vönduð og plöstuð og nú það ekki lengur þannig og einstaklingar fá staðfestingu á örorkumati sent í gegnum mína síður inn á vefnum og þurfa því sjálfur að prenta út slíka staðfestingu. Það getur þá verið erfitt að ferðast með slíkt þar sem það ekki jafn vandað og getur svona auðveldlega skemmst og það myndi því auðvelda málin að hafa menningarkort. Nú Reykjavíkurborg veitir hinum tekjulægstu í samfélaginu ýmsa afslætti og niðurfellingu gjalda sem dæmi má nefna að einstæðir foreldrar, öryrkjar og námsmenn geta fengið afslátt af leikskólagjöldum barna sinna og tekjulítið eftirlaunafólk og tekjulitlir einstaklingar á örorkubótum geta fengið afslátt af fasteignagjöldum og öryrkjar ekki gjaldskyldir í sundlegum borgarinnar gegn framvísun skírteinis og dæmi séu nefnd afslætti til þeirra sem eru með lágar tekjur. Nú fjárhagsleg staða þeirra sem eru á örorkubótum oft mjög slæm og það mikilvægt að tryggja að allir séu meðvitaðir þá afslætti eða niðurfellingu gjalda sem þeir geta fengið. Og það væri svo jákvætt skref ef að Reykjavíkurborg myndi láta fólk vita að fyrrabragði hvað þeim stendur til boða að fólk sé ekki sífellt að leita að upplýsingum sem það sé ekki meðvitað Í tengslum við stjórnsýslu og málefni sem tengjast borginni þá hef ég svo oft heyrt að borgarbúar vissu ekki af hinu og þessu.
Þannig að það væri svo gott ef að fólkið sem getur í þessu tilfelli fengið frítt á söfn borgarinnar myndi fá sent í pósti menningakort sem veitir slíkan aðgang. Það væri ákveðin skilaboð, þar væri verið að láta vita. Þú getur sótt söfn borgarinnar, það kostar ekki neitt. Með þessu viljum við láta þið vita að þú getur fara á söfn og sýningar ef þú hefur áhuga á því og við viljum tryggja að það fara ekki fram hjá þér. Þú þarft ekki að prenta neitt út, þú þarft bara að sýna þetta kort. Og nú það væri sennilega gott ef að útskýringabréf myndi fylgja með þegar bréfin eru send út í pósti til að auglýsa söfnin. En svona til að árétta þá einmitt það frítt núna. En svona þessi menningakort myndi svona stuðla að því að allir myndi pottið vita að því og það fær ekki fram hjá neinum. Nú með því að senda öryrkjum í Reykjavík sem geta fengið frítt á söfn borgarinnar menningakort, þá má tryggja að þeir þurfi ekki endurtekið að sýna miða frá TR þegar farið á söfn borgarinnar, en eins og hefur komið fram þá þetta einungis pappírsmiði. Og svo búum við því miður í samfélagi þar sem einstaklingar á örorkubótum upplifa oft fordóma í sinn garð og finnst því erfitt að taka fram hver staða þeirra þegar verið að biðja afslátt eða niðurfellingu gjalda og getur stundum fundist það svona erfitt að nefna sérstaklega hver staða þeirra Og auðvitað á þetta ekki að vera staða sem viðkomandi á að þurfa að skamma sín fyrir. En því miður þá þetta oft viðhorf í samfélaginu sem svona gerir það verkum að einstaklingum getur fundist óþægilegt að segja til stöðu sína fyrir framann aðra. Nú á meðan að staðan enn þannig að þá gæti menningakort verið þægilegri leið fyrir marga og líka miklu auðveldar að framvísa því en pappírsmiða í hvert skipti sem það farið inn á söfn og sýningar borgarinnar. Það mikilvægt að ýta undir aðgengi að menningarstofnun borgarinnar óháð félagslegri stöðu og þetta liður í því og það myndi líka auglýsa vel þar sem stendur til boða í menningarflóru borgarinnar. Nú ég ekki með nákvæmar tölur á því hverjir nákvæmlega sækja söfn borgarinnar en út frá stöðu en í menningarstefnu Reykjavíkurborgar 2014 til 2020 stendur með leyfi forseta. Mikilvægt að leitast sífellt við að breikka þann hóp sem sækir menningarstofnanir og þannig sporna við menningarlegri aðgreiningu og ég tel að þetta falli vel að því markmiði. Nú kostnaðurinn, hann fælist helst í útgáfu korta og sendingarkostnaði en í upphafi þessa árs þá voru 784 einstaklingar með 75% örorkumat í gildi í Reykjavík og þá má þá áætla að það sé svipaður fjöldi í Reykjavíkurborg nú og ég legg til að verkefni hefjist í janúar 2020 og veri fjármagnaða liðnum ófriðséð og menningar- og ferðamálasviði ásamt velferðsviði verið falið að útfæra efni tilraunar með því að leita til TR og ég vona að verði jákvætt tekið í þessa tillögu. Takk fyrir. Sanna Magdalena Mörtsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá hefur næstu ósk eftir að taka til máls Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla bara að byrja á því að fagna þessari tillögu. Ég held að við höfum alltaf verið að leita leiðum til þess að auðvelda aðgengi að menningarstofnunum borgarinnar og því félagsstarfi og mikla menningarstarfi bara sem framfer í borginni og ef við getum vakið athygli á því, ekki síst gagnvart hópum sem að kannski hafa meiri frítíma en margir aðrir, þá það bara jákvætt. Öryrkjar fá í dag frían aðgang á söfnum borgarinnar gegn framvísun örorkuskírteinis og eins og fram kemur í greinargerðinu og kom fram í ræðu borgarfulltrúa Magdalenu Mörtudóttur að þá hætti Tryggingastofnun að gefa út plastskírteini, svona örorkuskírteini og ástæðan sem að Reykjavíkurborg hefur fengið fyrir því var svo að Tryggingastofnun fannst þetta of dýrt. En það hefur eins og oft komið fram í samráði okkar við, ég get nefnt til dæmis PEP og hagsmunasamtök öryrkja að þeir svona sakna þessara korta og vilja beita sig fyrir því að Tryggingastofnun hefji aftur útgáfu á þeim. Og ég eiginlega sammála því og það svona kannski
svolítið erfitt að þurfa að prenta út sjálfur kortið og maður prentar út eitthvað sem í A4 stærð sem hafsarkin í veski og annað slíkt. Ég hins vegar ekki endilega vissum að menningarkort frá Reykjavíkurborg gæti komið í staðinn fyrir slíkt kort og ég veit ekki hvort að aðrir aðilar myndi taka það sem gilt örorkukort þó að viðkomandi væri með menningarkort frá Reykjavíkurborg. Þannig ég held að við ættum ekki að kannski endilega stíga inn í það að við höldum áfram að styðja þau hagsmunasamtök sem hafa verið að beita sér fyrir því að Tryggingastofnun einhvern veginn geri þeim örorkulífeyrisþegum sem að þess kjósa kleift að fá kort þannig geti sýnt fram á stöðu sína og sótt það afslætti og sem betur fer fá mjög víða í samfélaginu. Þannig að mér finnst borgarfulltrúum kannski vera að leggja upp með það að sveitarfélög ætti að bæta upp þessa vankanta í þjónustu Tryggingastofnunar sem að sannarlega eru til staðar. Ég veit að það alveg mörgum áfall að fara á örorku og þurfa að lifa á örorku lífeyri. Hann ekki hár og sérstaklega fyrir þá sem eru þar kannski alla ævi þá getur munaði mikið að fá örorku inni að fá svona menningarkort og fólk nýtir sér sund og bókasöfn og annað sem borgin hefur að bjóða sem bara frábært og við viljum gjarnan einhvern veginn stuðla að því að okkar menningarstofnun og félagsstarf og samfélagi allt standi með öryrkjum og þetta hræðilegt til þess að hugsa einhverjum þykki það sér til minnkunar að sýna fram á að hann búi við það að lifa á örorkulífeyrisgreiðslum en þó eru náttúrulega margir sem eru líka öryrkjar sem eru fullir eða vinna heilmikið og margir vinna fulla vinnu jafnvel á tímabilum. Ég sé því ekki alveg hvernig við ættum að fara því núna bara strax í janúar að senda þeim, mér skilst það að sé 7.000 öryrkjar sem búa í Reykjavík í dag, að senda þeim kort, sérstaklega þar sem það óvíst að við fengjum aðgang að lista yfir það hverjir það væru. Það allan að væri þá eitthvað sem þurft að vinna með persónuvernd og ég veit ekki alveg hvort að við viljum fá þann lista. Þetta náttúrulega persónulegar upplýsingar heilsufar fólks sem að við í rauninni höldum ekki utanum og við þurftum þá að geyma þann lista á einhverjum, við allan að sjáum ekki fyrir okkur, ég sé ekki fyrir mér að það var eitthvað sem við getum hoppað í. En það finnst mér það kannski ekki það áríðandi þar sem að öryrkjar fá sannarlega frítt inn í dag þannig að við erum ekki að koma í veg fyrir að neitt geti nýtt sér þar menningarstofnanir að það sem að fjölbreytta úrval sem í Reykjavík býður sínum íbúum upp á og þeim sem að þykja örorkulífeyri gjaldfrjálst. Þannig ég myndi leggja til að við vísum þessu til velferðarráðs. Ég held að þessi tillaga eigi bara mjög vel heima í því ráði. Þar borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir með sæti og getur þá tekið áfram þátt í að útfæra tillöguna og við þyrftum þá að líka bara skoða nákvæmlega hvernig við myndum vilja koma þessi framkvæmt, hvað þetta kostar, hvar við myndum, af hvaða reikningu við myndum taka það, ekki það sé stærsti liðurinn, við erum ekki að fara að rukka neitt fyrir að koma inn en það kostar auðvitað að dreifa svona og það hinga til hefur það verið þannig að velferðarsvið greiðir aðgangseyri fyrir þá sem að koma inn á söfn og fyrir þau bókhaldsskírteini og afslætti í strætó sem öryrkjar og eldri borgarar fá og það bara kerfi sem hjá Reykjavíkurborg og það bara reikna út og hérna engin fyrirstaða en það svona þessi útfærsla þannig að út frá þessum aðstæðum þá legg ég til að við vísum þessari ágætu tillögu til velferðarráðs og að við borgarfulltrúar sem þar sitjum getum það útfært hana og þess vegna tekið hann til afgreiðslu hérna eftir ef að borgarfulltrúar Sannu Magdalenu Mörtudóttur hugnast það betur. En það í rauninu nokkuð margir svona ef að fleitir á svo fyrst kannski bara aðgangur að lista yfir öryrkja til þess að geta sendt þetta út til þeirra. Borgarfulltrúi Heiðabjörg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir óska eftir að veita andsvara við ræðu hennar. Já, forseti, borgarstjórn, ég tek undir með borgarfulltrúnum Heiðabjörgu Hilmisdóttir mikilvægi þess að berjast fyrir því að TRG gefi aftur út þessi vernduðukort. Mér finnst þetta bara í rauninni mjög mikil
vanvirðing að ætlast til þess að einstaklingar fara að prenta út eitthvað sjálfur en bara til að það komi fram þá ég ekki að leggja til að menningarkortin verði gefin út í staðinn fyrir þessi skírteini sem að TR hefur að gefa út, heldur að þessi menningarkort séu þá gefin út í rauninni til að ná yfir þessa þjónustu sem að Reykjavíkurborg að bjóða upp á og þetta yrði í rauninni þá tvíþætt, þetta er í rauninni tvíþætt til að annars vegar til að borgarbúar losni við þá stöðu að þurfa að framvísa þessum miða og að meðan þá náttúrulega mikilvægt að tryggja það að við berjumst fyrir að TR gefi aftur út vönduð kort og svo líka til að ná til þeirra sem að kannski finnst dálítið óþægilegt að vera að framvísa TR korti þó að það auðvitað eigi ekki að þurfa að vera staða sem einstaklingar eru í og svo lagði til að verkefnið yrði unnið í samvinnu við TR sem að geti þá mögulega einmitt hjálpa til við að nálgast einhverjum svona óþægilega fletir sem ekki viss hvernig að útfæra en það bara gott að við ætlum að skoða þetta nánar en ég einmitt lagði til að verkefnið myndi hefjast í janúar og það þá bara varðandi útfærslu en það þá bara gott að við skoðum þetta nánar en það hefði verið svona ánægjulegra að samþykkja þetta hér og þá hefði ég náttúrulega alltaf verið opinn fyrir breytingatillögum eða eitthvað sem að hefði þurft að laga. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar. Þá óskað eftir taka máls Aron Leifur Beck, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða það að Reykjavíkurborg sendi öllum öryrkjum menningarkort sér að kostnaðarlausu. Sjálfur er ég mjög ánægður með þessa hugmynd. Það að segja að bjóða öryrkjum upp á menningarkortið endurgjaldslaust. Ástæðan fyrst og fremst sú að við vitum það öll svo vel hve mikilvægt að nýta daginn sinn á fjölbreyttan og skemmtilegan hátt. Reykjavíkurborg starfar ekki 17 félagsmiðstöðvar víðsvegar borgina sem eru opnar Reykvíkingum á öllum aldri. Markmið félagsstarfsins að fyrirbyggja og draga úr félagslegri einangrun með því að bjóða upp á opið félags- og tómstundastarf auk fjölda námskeiða. Ég skil fullvel að það góða starf sem félagsmiðstöðvarnar sinna uppfylla ekki nákvæmlega sömu þarfir og menningarkortið gerir, en mér finnst rétt að halda þessu til höfuðs. Menning á að vera fyrir alla, óháð efnahag. Í dag eða Reykjavíkurborg af lífi, hér eru fjölmörg söfn og alls konar skemmtilegar uppákomur á vegum borgarinnar og síðast en ekki síst bókasöfnin okkar góðu sem eru sífellt að þróast og breytast í takt við tímann. Þetta eru allt auðlindir sem menningarkortið veitir aðganga að og á að sjálfsögðu að vera aðgengilegt öllum. Menningin andleg næring og það helst kannski útfærslan sem eitthvað sem ég held að við ættum að skoða bara. Það til menningarkort fyrir eldri borgara, þar sem eldri borgarar mæta á staðinn, borga 1000 krónur og þetta kort veitir það sama og menningarkortið, hvort það væri hægt að finna eitthvað þannig. Ég held að við ættum að setja þetta inn í ráð og ræða útfærsluna á þessu betur í staðinn fyrir að senda öll kortin út og svo vitum við ekkert hvað margir að nota þetta og svo framvegis, en engu síður þetta bara, mér finnst þetta mjög góð hugmynd. Takk. Borgarfulltrúi Aron Leifur Beck hefur lokið máli sínu. Næst óskað eftir að taka mál Stóra Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég held að getur nú verið að ég sé eitthvað að endurtaka því sem hefur komið fram en svoleiðis gerist nú bara þegar allir að semja sinn texta svona á sama tíma og ekki kannski allir að tala saman, en mér langar að byrja að segja að ég fagna þessari tillögu sósíalista, mér finnst hún mjög góð. Ég þekki menningarkortið mjög vel frá því ég vann á höfuðborgarstöðu á árum áðum og tók þátt í kynningu kortsins. Þetta frábært fyrirbæri og það var óskað þess að flestir íbúa borgarinnar og höfuðborgarsvæðisins ættu eitt slíkt kort sem opnar dyr fólks að frábæri menningarstarfi borgarinnar. Það margt sem ég hef persónulega verið löngu sátt við í borgin okkar góðu, svo sem leikskóla og grunnskólastarf, sundlaugar, útivist, grænsvæði, hjólastígar og margt fleira, en ef það einhver einn þáttur sem fær algjöra toppingun á hverju ári í mínum klata, þá var það kraumandi og metnaðarfullt listalíf borgarinnar. Ég veit líka vegna starfa minna með erlendu ferðamönnum að fólki kemur oft mjög óvart hversu metnaðarfullt listalíf borgarinnar hér á Norður-Hjara.
Listviðburðir sem flestir borgarbúa hafa gott og ókeypis aðgengi að í gegnum allskis flotta viðburði svo sem vetrarhátíð, menningarnótt og fleiri eru oftar líka einnig á heimsvísu að gæðum en að sjálfsögðu er ekki aðgangur að allri menningu ókeypis og því er mikilvægt að öryrkjar sem sannarlega hafa ekki mikla að spila hafi greiðan aðgang að þeirri menningu sem borgin hefur upp á að bjóða. Þess vegna teki undir þessa tillögu í grunninn en með einni mikilvægri undantekningu. Mér finnst það eiginlega ekki ganga upp að senda öllum borgarbúum sem eru öryrkjar slíkt kort. Við erum að bjóða þessum hópi eins og fram hefur komið skýrum hætti ókeypis inn á söfn og í Sund, bara sem betur fer. Og mér finnst að það gjarnan megi laga það fyrirkomulag eins og hefur verið rætt hérna áður að fólk þurfi ekki að framvísa korti frá Tryggingastofnun og í hver skiptiri heldur eingöngu einu svona ári til að fá menningarkortið og svo til að endurnýja það aftur að ári, eða hvernig sem það er. Hins vegar tel ég að það þjóni ekki að það þjóninni tilgengu sem ég nefndi að senda öllum öryrkjum menningarkortið. Við verðum að hafa það í huga og hópurinn öryrkjar samanstendur af alls konar fólki sem hefur áhuga á alls konar hlutum rétt eins og við hér í salnum og allir íbúar borgarinnar. Margir hafa áhuga á menningu og listalífi en mörgum get ekki staðið meira sama menningu og listalíf og myndi alltaf taka til dæmis boltan í beinni fram yfir eða bara eitthvað allt annað. Með því að senda öllum öryrkja kortið í pósti ætlum við öllum þessum stóra hópi ætlum við að hafa áhuga á menningu og mér finnst það bara svona kannski bera svolítið vott að forræðishyggju og vera sóun á peningum og mögulega plasti. Ég ítrykka að ég fagna þó hugmyndinu í grunninn og legg til að henni verið vísað til velferðarráðs og að það ráð spjalli við menningar, íþrótta og tómstundaráð útfærslu hugmyndarinnar. Þetta mætti útfæra með ýmsum hætti og mikilvægt að það verið einfalt fyrir öryrkja að útvega sér kortið svo sem í gegnum sveit bókasafn eða þjónustumiðstöð. Það er bara útfærslu atriði og eflaust þetta að finna einfalda lausn. Allavega ekki þannig að prentarar eða annað þess áttar hindri fólki að fá kortið og allir sem ættu rétt á kortinu myndu fá þá upplýsingur þennan rétt sinn. En með því að fólk sæki sér kortið með einhverjum hætti sjálft er líklegt að þau sem vilja krydda líf sitt með metnaðarfullri menningu borgarinnar myndu að samanskapi nýta sér kortið og það lítur að vera heila málið. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Dóra Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá er óskað eftir að taka máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Þú ert það. Já, þú ert það. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég tel að þessi jákvætt að þessi til að fái frekari skoðun. Hún er jákvæð viðleitni í að virkja stóran hóp sem að við viljum styðja til virkni. Það er alveg rétt sem við komum fram. Það er náttúrulega gríðarlega fjölbreyttur og ólíkur hópur öryrkjar. Þannig að það er engin einsleitni þar en hérna það er líka í rétt að menningarstarfi í borginni er mjög öflugt og við viljum náttúrulega bara nýta þá innviði. Þannig að ég held að sé bara réttu farvegur að þetta fari inn í ráðið og sviðið og við skulum bara passa að stilla kostnaðum í hóf en þetta er innviði sem við getum nýtt betur. Alveg eins og við erum með íþróttainnviði þá erum við menningainnviði og við erum bara að nýta þetta sem best. Það er ekki dýrt fyrir borgina og það getur orðið mjög verðmætt fyrir íbúana og ekki síst þennan hóp sem að hér ræðir sem er mjög fjölmennur og við viljum virkja hann sem mest. Þannig að við styðjum þessa málsmeðferð til mann rétta. Lokið máli sínu, þá er óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér líst sömuleiðis mjög vel á þessa tillögu og mér langar aðeins að bæta við, það liggur fyrir málsmeðferðartillaga að vísa þessu til velferðarráðs. Sjálfur sitt ég þar og ég veit að þessara hugmynd verður vel tekið þar og hún fær góða úrlausn. Ég myndi samt vilja ganga skrefinu lengra að það væri sett inn í málsmeðferðartillöguna að borgarstjórn væri þá að taka þessa pólitísku ákvörðun að senda þessa tillögu með velþóknun til okkar í velferðarráði til þess að leysa úr þessu máli tæknilega séð. Ég held að kostnaðurinn sé rauninni lítill eða engin
við það að opna söfnin fyrir þessa aðila. Þau eru opin, ekki þarf að bæta við í mannahaldi eða slíku. Ég held hins vegar að söfnin verði meira lifandi með hópa gestum, fleiri gestum inn á söfnunum heldur en þau eru hálftóm eða það minna. Þannig að ég held að þetta sé frábært til að sem við ættum að ýta úr vör með velþóknun og senda þetta til þóknanlegar meðferðar í velferðarráði. Þetta mál það sem að allir vinna, allir standa upp sem sigurvegarar, það græða allir á þessari tillögu. Takk. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og endingu á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar, ágætu tilheyrendur. Þetta nú með betri tillögum sem ég hef heyrt og þakka ég tillöguflytjanda fyrir hana. Mér þykir mjög miður að það eigi að grípa til þess ráðs að vísa þessari tillögu inn í velferðarráð. Ég vona að meiri hlutinn og borgarstjóri átti sig á því hvaða tími er á dagatalinu. Hvernig væri nú þegar svo skammt er til jóla að borgarstjórn í heilu lagi færi nú þessum hópi sem minnst hefur á milli handana þetta kort í jólagjöf. Hvers vegna getur meiri hlutinn aldrei komið að því að samþykkja tillögur minni hlutans? Ég skora á borgarstjóra og minni hlutan að samþykkja þessa tillögu því að kostnaður við hana er svo ótrúlega lítill, til dæmis bara miðað við kostnað við borgarstjórnarfundi. Það var hefð í Alþingi hér áður fyrr, ég held að svo hefð sé nú ennþá í heiðri höfð, að stjórnarandstaðan fékk alltaf eitt fallegt velferðarmál í gegn fyrir jól. Til ákveðins hóps, til ákveðins samtaka eða eitthvað slíkt. Þetta er akkurat jólagjafamál. Kemur sér vel til þeirra sem minnst mega sín. Þetta er ekki bröðl. Tillöguflytjandinn er búin að rökstyðja hvaðan eigi að fá peningana. Ég skora á okkur allir inni að samþykkja þessa tillögu á þessum fundi og látið vera af því að vísa þessari einföldu tillögu sem að skiptir samt svo rosalega miklu máli fyrir þennan hóp sem að, eins og ég sagði áðan, hefur lítið milli handana og er oft á tíðum bara svolítið einangraður. Gleymið því ekki. Ég skora á borgarstjóra að meiri hlutinn dragi tilbaka tillögu sína að vísa þessi velferðarráðs og sýnu nú einu sinni manndóm í okkur að samþykkja hér þessa fallegu tillögu. Jólin eru næsta leyti. Vigdís Hauksdóttir eru lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi, Heiða Björk Hilmisdóttir, er óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér þætti það frekar léleg jólagjöf ef ég á að segja alveg eins og er að fá eitthvað í jólagjöf sem ég get nú þegar fengið frítt. Það væri svona kannski meira ef við vildum fara að senda jólagjafir, við gefum þá fólki eitthvað nýtt, eitthvað sem það hefði ekki aðgangað nú þegar. Það er nú þegar gjaldfrjálst að fara inn á menningarstofnanir borgarinnar. Það er nú þegar gjaldfrjálst að fara í sund og bókasöfn og þú færð allt það sem þetta kort myndi auðvelda þér kannski að nálgast. Þannig að við skulum bara vekja athygli á því með bara þess vegna góðri sameiginlegri bókun hér á eftir að við viljum vekja athygli á því að öryrkjar fái þessa þjónustu gjaldfrjálst en viljum gjarnan vekja athygli á því og auðvelda aðgengi að því og mér heyrist ekki annað en að tillöguflytjandi og ég þá sem að með þessa málsmeðferð tillögu séum bara nokkuð sammála það að það sé hægt að útfæra þetta og vinna áfram í velferðarráði. Borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir er lokið að veita andsvar. Svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það vantar upp á frá borginni að þessar tillögu verði eins og er í tillögu þessari.
Hvers vegna á að útfæra það eitthvað í velferðaráði? Akkur ekki hægt að samþykkja það hér á þessum fundi þannig þetta verði 100%? Hvers vegna þarf að fara með þetta inn í velferðaráð? Akkur getur borgarstjórn ekki, meirihlutin, einhvern tíman í eitt einasta skipti, núna rétt fyrir jólin, samþykkt þessa tillögu sem að hér liggur fyrir þannig að máli verði 100%? 100%? Nei, þá þarf að þvæla því inn í velferðaráð til þess að tillöguflytjandi fá ekki eitthvað smá gúddvill af því. Þetta er rosalega skrítið. En virðulegi forseti, ég ætla að afþakka það að vera með á bókun með meirihlutanum því að yfirleitt þegar ég hef gert það og í öllum tilfellum þá hefur það verið notað gegn mér síðar í ræðustól þannig að ég verð ekki með aldrei aftur á bókunum frá meirihlutanum. Ég hvet formann velferðarráðs sem kom hér upp í andsvar við mig að segja já við þessari tillögu og draga tilbaka þessa frávísuna tillögu og sýna nú einu sinni sómarsýn gagnvart þessu fólki sem umræðir. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari, veitir það ansvara öðru sinni, Heiða Björg Hilmarsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og kæri borgarfulltrúar, ég hef ekki borið fram neina frávísunartillögu hér, heldur fagna tillögu borgarfulltrúa sósíalista flokksins og einmitt þykir mjög vel í hana og ef hún getur fært henni eitthvað gúddvill, ef ég vitna í þá ensku sem að borgarfulltrúi Miðflokksins fór með hérna þá það bara mjög ljómandi. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir í velferðarráði og við bara höfum unnið ágætlega saman þar á mjög mörgum góðum málum og hún má gjarnan eiga þessa tillögu þar sem hér en ég sé ekki ástæðu til þess að hlaupa upp til handa fóta samþykkja eitthvað að senda öllum menningarkort sem ekki til í dag þó ég taki undir það með eins og borgarfulltrúi Aron Leví Beck kom inn á þá sérstakt menningarkort til sem að við erum með fyrir eldri borgara. Það má vel vera að það geti fljótt og vel vera hægt að útfæra það þannig að það geti gilt vel fyrir öryrkja líka án þess að við fáum nokkuð listur á Tryggingastofnun. En við vitum ekki einu sinni hvort að við erum með nöfn eða hvort við fáum aðgang að því hverjir eru öryrkjar í Reykjavík. Þannig að samþykkja að senda þeim eitthvað sem við vitum ekki alveg hverjir eru, það væri kannski eitthvað sem Miðflokkurinn gerir, en það gerir ekki ábyrgur stjórnmálaflokkur og það myndi ég aldrei leggja til. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að svara ansvari öðru sinni. Forseti, virðulega borgarstjórn og ágætu tilheyrendur. Já, það komið farið niður á skítaplanið eina ferðina. Nei, Miðflokkurinn gerir eitthvað og hér verið að gera okkur upp tillögur. Miðflokkurinn allavega svindlar ekki kosningum og sendir óábyrg bréf til útvalina kjósendahópa eins og gerðist í síðustu borgarstjórnarkosningum. Bréf heima dyrum, inn bréfalúguna. Það allt annað þegar ungt fólk að ræða greinilega. Jú, það voru líka eldri konur, 80 ára og eldri, sem fengu óumbyggði bréf frá borgarstjóra með hvatningu og kosningu. Kosningasvindl per excellence. Svo ekki hægt að verða hér við því að senda öryrkjum í Reykjavík þetta kort, þetta bréf, og það hérna fundin upp alls konar ykkur að mála lengingar að það sé ómöguleiki í þessu öllu saman. Hvað með rafræna stjórnsýslu? Hvar kerfið? Akkur virkar ekki neitt í þessari borg? Ætlar formaður velferðarráðs virkilega að halda því hér fram og halda þeim rökum uppi að Reykjavíkurborg hafi ekki gagnagrunn yfir alla þá öryrkja sem búsettur í sveitarfélaginu? Og jú, varðandi það sem í tillögunni stendur 75% öryrkjar og jú, njóta örugglega flestir fjárhagsstuðnings frá borginni. Hættið þessu rugli, hættið þessum málalengingum. Þetta snýst það að samþykkja ekki neitt sem kemur frá minnihlutanum. Það ekki einu svona hægt að taka þátt í því að samþykkja þessa tillögu og gefa þessu fólki litla, nánast ókeypis jólagjöf. Þegar ég flutti tillögu það að hækka frístundakortið til barna, til íþróttaiðkunar eða tónlistarnáms, þá var það ekki hægt á þeim grunni að það voru ykkur börn sem ekki voru að nota það. Það þyrfti að ná til þeirra fyrst. Sko vitið það, þetta með ólíkindum. Hér ríkir ekki friður jólana. Þetta fólk ekki hugsa fallega til þessa hóp sem að þarf á þess að halda, gæti rofið einangrun. Það nefnilega bara á tyllidögum í sínum eigin málum sem þau eru góð og að vinna fyrir þá sem minna mega sig.
Menn eru beðnir að virða ræðutíma. Andsvörum lokið og umræðu lokið. Verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Já, það ekki allir borgarfulltrúar í salnum, en þá allir borgarfulltrúar mættir í salinn og þá hægt að ganga atkvæðustu málið. Fyrir liggur málsmeðferðartillaga að vísa málinu til velferðarráðs. Þau ykkar sem því samþykkt vísan að skefum merki. Hátt og stjált, já. Svo þau sem móttökuna vera. Málsmeðferðartillaga samþykkt 22 atkvæðum gegn 1. Haldið þá áfram með dagskrá. Forseti hefur í samræði við tillögu flytjenda ákveðið að dagskrárliðir númer 6 og 7 verði tekið saman og tekur þá til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Fyrirgeðu, já, skulum bara klára eftir. Virðulegi forseti, kæra borgarstjórn. Ég hef samþykkt að taka 2 tillögur Flokks fólksins saman, þannig að eins og ég skil það rétt þá mun ég flytja þetta núna í einni bunu ásamt greinagerðum og síðan muni þetta verða aðskildar tillögur við atkvæðagreiðslu og mér gefst tækifæri á 2 bókunum vilji ég svo. Svo ég hafi þetta nú bara allt á hreinu. Þetta í rauninni 2 tillögur varða félagsbústaði. Þær eru samt ekki eins að sjálfsögðu, en þá hefst lesturinn. Fyrir tillagan tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins reglur viðbrögð við uppsögn eða riftun leigusamnings félagslegt húsnæði af hálfu félagsbústaða eða velferðarsviðs. Flokkur fólksins leggur til að reglur félagslegt húsnæði verði endurskoðaðar með tilliti til viðbragða stjórnvalda ef leigusamningi félagslegt húsnæði sagt upp eða rift af hálfu félagsbústaða eða velferðarsviðs. Jafnframt verði reglum breytt og það tekið skýrt fram að fylgja þurfi reglum stjórnsýslulaga við ákvarðanatöku að segja upp eða rifta leigusamningi félagslegt húsnæði. Ákvörðunin hvort viðkomandi eigi rétt á félagslegu húsnæði á vegum borgarinnar í höndum velferðarsviðs og þar með stjórnvaldsákvörðun. Sú ákvörðun að slíta leigusamningi, til dæmis þegar leigjandi gerist brotlegur gegn honum á einhvern hátt, á hinn bóginn í höndum félagsbústaða. Enda sú stofnun eins og staðan núna í raun aðeins leigusali og ber ekki sérstakar skyldur gagnvart leigjendum sem slíkur fyrir utan þær sem Reykjavíkurborg setur á þeirra herðar. Að undanförnu hefur velferðarsvið í auknum mæli tekið meiri ábyrgð á málum leigjenda hjá félagsbústöðum en betur má ef duga skal. Ef fylgja á sveitarstjórnarlögum það skylda sveitarfélags að sjá þá einstaklinga sem ekki geta það sjálfir. Þetta á við grunnþarfir einstaklinga eins og húsnæði, klæði og fæði. Missi viðkomandi húsnæði hjá félagsbústöðum hlýtur það ávallt að vera ábyrgð Reykjavíkurborgar að finna honum annað húsnæði eða úrræði, enginn á að lenda á vergangi. Umboðsmaður Alþingis hefur bent á að það hvíli skyldur á herðum sveitarfélaga við lok leigusamnings félagslegt húsnæði samanber mál 5544/2008 og þar segir umboðsmaður sem leigjandi
þar segir umboðsmaður tilvitnun hérna. Ég legg í þessu sambandi sérstaka áherslu á að þegar kemur til loka á leigusamningi getur reynt á skyldur sveitarfélags að öðru leyti samkvæmt lögum félagsþjónustu sveitarfélaga svo sem fjárhagsaðstoð. Það getur vart samrýmst þeim lagagrundvelli sem þar lagður að hinn fjölþættu félagsþjónustu sveitarfélaga og grunn eining í opinberri félagsþjónustu að afnótun þeirra sem fengi hafa úthlutað félagslegu leiguhúsnæði af hálfu sveitarfélags sé alfarið lokið á grundvelli einkaréttarlaga reglna án þess að samhliða sé gætt að þeim skyldum sem hvíla að lögum á sveitarfélaginu aðstoð og félagsþjónustu við íbúa þess og tilvitnun umboðsmanns lýkur. Í reglum Reykjavíkurborgar félagslegt húsnæði ekki fjallað með hvaða hætti velferðarsvið eða félagsbústaðir skuli aðstoða nánar einstakling sem missir félagslegt leiguhúsnæði. Mikilvægt að hafa skýra reglur hvernig skuli bregðast við í þeim aðstæðum og þess vegna lagt til að Reykjavíkurborg endurskoði reglur félagslegt húsnæði og fjalli þar nánar viðbrögð stjórnvalda við því þegar leigusamningi félagslegt húsnæði sagt upp eða rift að hálfu félagsbústaða eða velferðarsviðs með það að markmiði að tryggja að einstaklingur sem missir félagslegt leiguhúsnæði lendi ekki á götunni. Í reglum Reykjavíkurborgar félagslegt húsnæði kemur meðal annars fram að afturköllun stjórnvaldsákvörðunar úthlutun húsnæðis teljist stjórnvaldsákvörðun sem geti leitt til uppsagnar samnings eða riftunar. Ekki þó fjallað það hvort uppsögn eða riftun teljist stjórnvaldsákvörðun. Því óljóst af ákvæðum reglugerðarinnar hvort félagsbústöðum ber að fylgja reglum stjórnsýslulaga þegar ákvörðun tekin að segja upp eða rifta samning án þess að ákvörðun úthlutun hafi verið afturkölluð. Hér koma til greina tilfelli þar sem leigjandi greiðir ekki leigu en brýtur ekki gegn ákvæðum reglugerðar sem fjalla skilyrði fyrir úthlutun. Og aftur ef ég fæ að vísa umboðsmann Alþingis með leyfi forseta fjallað starfsemi félagsbústaða í þessu sama máli og vísað var í áðan og þar segir ákvörðun uppsögn eða riftun húsaleigusamnings vegna þess að leigjandi efnir ekki samningin hefur sambærileg áhrif á líf og aðstæður einstaklings og þegar ákvörðun úthlutun afturkölluð eða leigusamning sagt upp af öðrum ástæðum en vegna vanefnda. Einstaklingur nýtur þá ekki lengur að lögum réttar til að dveljast í tilteknu húsnæði og kann í framhaldinu að verða sæta útburði. Í reynd því með ákvörðunni bundin endi á rétt borgarans til dvalar í tilteknu félagslegu leiguhúsnæði þótt hann fullnægi áfram skilyrðum laga og reglna að mati þar til bara aðila til aðstoðar vegna húsnæðisvanda. Slík ákvörðun hefur mikla þýðingu fyrir hagsmuni viðkomandi en með henni bundin endi á rétt aðila til dvalar á stað sem kann að teljast heimili hans og fjölskyldu. Í skilningi 1. málsgreinar 71. greinar stjórnarskrárinnar og 8. greinar mannréttindasáttmála og aftur vísar þetta tilvísun í þennan dóm frá 2008 og tilvitnun umboðsmanns lýkur hér. Í tengslum við þetta verður að hafa í huga að leigutakar hafa fengið úthlutað félagslegu leiguhúsnæði á grundvelli þeirra allsherjarréttarregluna sem gilda félagslegt húsnæði og aðstoð. Grundvöllur leigunar því ekki að öllu leyti byggður á einkaréttarlegu réttasambandi þótt hana hafi verið gerður húsaleigusamningur. Afleiðing riftunar félagsbústaða HF á húsaleigusamningi við leigutaka sem fyrr segir svo að viðkomandi missi leiguhúsnæði sem hann fekk úthlutað með stjórnvaldsákvörðun. Að framangreindu ljóst að ef segja á upp samningi félagslegt húsnæði rifta þá ber að gæta að reglum stjórnsýslulaga rannsóknarskyldu, meðalhóf og andmælarétt. Félagsbústaðir geta því ekki tekið ákvörðun að segja upp eða rifta samningi nema undangenginni athugun á því hvers vegna leigutaki efni ekki leigusamning og veiti leigutaka færi á að tjá sig ástæður vanefnda. Jafnframt skal ekki ganga lengra en nauðsynlegt þegar brugðist við vanefndum leigutaka. Því lagt til hér að reglur félagslegt húsnæði verði endurskoðaðar og þar tekin af öll tvímæli að ákvörðun uppsögn eða riftun samnings teljist stjórnvaldsákvörðun og að við tökum slíkar ákvörðunar beri að fylgja ákvæðum stjórnsýslulaga. Og þá vindi ég mig bara strax í
í hina tillöguna. Hún varðar líka félagsbústaði. Flokkur fólksins langar til þess að félagsbústaðir verði gott fyrirtæki og það fyrirtæki sem að lagast en það vantar ennþá eitthvað upp á, virðist vera samkvæmt því sem að heyrist í samfélaginu. Og þessi tillaga á þá leið að velferðarsvið ásamt félagsbústöðum móti úrræði fyrir úrlausn deilumála sem vakna á milli leigjenda félagsbústaða. Flokkur fólksins leggur til að velferðarsvið ásamt félagsbústöðum móti úrræði fyrir úrlausn deilumála sem vakna á milli leigjenda félagsbústaða og ráðist í aðgerðir til að aðstoða þá sem búa í félagslegu húsnæði eða óska eftir félagslegu húsnæði sem jafnframt glíma við fíknisjúkdóma. Fulltrúa Flokks fólksins finnst mikilvægt að velferðarsvið í samvinnu við félagsbústaði sem hefur fengið ríka ábyrgð til að halda utan um leigjendahópinn veiti stuðning og ráðgjöf og svari kalli hans aðstoð eftir atvikum. Til dæmis mikilvægt að leigjendur sem í erfiðum aðstæðum geta verið að ýmsum toga hafi aðgang að ráðgjöf og jafnvel fagaðila ef vandinn tengist á einhvern hátt búsetu þeirra hjá félagsbústöðum. Við í Flokki fólksins höfum sérstakar áhyggjur á þeim hópi leigjenda sem glímir við fíknivanda og veltir upp spurningum hvort borgin geti komið sterkar inn í að aðstoða þá sem vilja aðstoð, til dæmis með ráðgjöf eða meðferð. Hugmynd teymi sem sinnti þessum hópi sérstaklega hefur komið upp hjá fulltrúa Flokks fólksins. Sú hugmynd kallar á að borgin þrói úrræði fyrir fólk með fíknivanda. Eins og staðan núna eru þessi úrræði aðalega hjá SÁÁ og svo hjá félagasamtökum sem taka að sér endurhæfingu, sporavinnu, námskeið og annan stuðning. En margra mánaða biðlisti í öll þessi úrræði. Og í greinargerð segir hérna, dæmi ég verð að fá að klára, annars verð ég að fá að koma upp aftur. Leið mér að klára greinargerðina. Ég skal reyna að lesa það. Ég held að við verðum bara að biðja að koma upp aftur og klára í seinni ræðu. Ok, ef ykkur finnst það betra. Já, það bara, þannig samþykktirnar. Þá bara held ég, jú en... Nei, það var ekki búið upp á það. Gjör svo vel, takk fyrir ræðina, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Þá höfum við næst óska eftir að taka til máls, Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég ætla þá að taka til máls hér og ræða tillögu 6 og 7 sem að báðar koma frá borgarfulltrúa Flokks fólksins sem hefur sýnt málefnum félagsbústaða mikinn áhuga og ég veit að hún vill eins og ég bæta þá þjónustu sem að þar veitt. Hins vegar þá hljóðar tillaga númer 6 gengur einhvern hátt út frá því að það sé óvissa að stjórnsýslulögum sé fylgt og gengur að mörgulegt út frá því líka að við höfum ekki brugðist við úrskurði umboðsmanns Alþingis frá því 2008. En ef ég vísa á reglur sem við samþykktum núna 13. mars síðastliðin í velferðarráði og fundi borgarráðs 2. maí núna síðastliðin, þá það frekar skýrt í 25. grein að Reykjavíkurborg hefur framselt félagsbústöðum stjórnsýsluvaldi til þess að afturkalla þá stjórnvaldsákvörðun sem að Reykjavíkurborg hefur tekið þegar hún úthlutar einstaklingi leiguhúsnæði. Það kemur líka fram að slíkt skuli gera í samráð við velferðarsvið og við sem að sitjum í áfrýjunarnefnd velferðarráðs þekkjum það mjög vel að slík mál koma oft til okkar og ég veit að það reynt að vinna með leigjendum að öllum mögulegum lausnum áður en til þess kemur að þessi stjórnvaldsákvörðun afturkölluð. Hins vegar get ég ekki séð að það sé á neinn hátt neinn vafi á því að reglurnar okkar uppfylli lögin og reglurnar okkar tryggi það að við séum að þjónusta okkar íbúa, okkar leigjendur, við erum að horfa á þetta sem félagsbústaðir eins og bara best kostur á þessum erfiðu tímum. Auðvitað
það síðan velferðarsviðs og okkar í velferðarráði að tryggja að húsnæði, eitthvað annað húsnæði bjóðist, að einhver önnur þjónusta bjóðist eins langt og það hægt. Við getum auðvitað aldrei lofað öllum húsnæði alltaf, en ég ætla að leyfa mér að fullyrða að það reynt að koma til móts við alla eins alúðlega og vel og mögulegt en það það ekki algengt, það sjaldgæft sem betur fyrir að leigusamningum sé rift og yfirleitt ekki neitt sem að neitt hefur gaman að koma að eða koma nálægt. Þannig ég verði að því miður eiginlega leggja það til hér að þessari tillögu verði vísa frá þar sem að með því að taka hann til afgreiðslu finnst mér eins og við séum að taka undir að það sé einhver vafa á því að við séum að fylgja stjórnsýslu lögum, að það sé einhver vafa á því að við séum að það sé einhvern veginn að Reykjavíkurborg hafi framselt þetta félagsbústum, þetta stjórnsýsluvald. Það tókum við sérstaklega vel fram í reglunum síðast af því að þessi ábending hafi komið frá umboðsmanni og við henni hefur verið brugðist, þannig að það sé bara alveg á hreinu. Ef við skoðum inn í tillögu 7, þá fór ég gegnum þá tillögu og mér sýnist sem svo að það sem að tillöguflytjandi að leggja til sé í fyrsta lagi úrræði fyrir úrlausn deilumála milli leigjenda félagsbústaða. Mér ekki kunnugt þá, ég var nú að spyrjast aðeins fyrir það í dag að það sé algengt að það séu deilumál milli leigjenda félagsbústaða. Almennt erum við ekki með margar íbúðir á sama stað, það þó einstaka stöðum sem að svo en komi upp deilumál milli leigjenda félagsbústaða þá unnið með það af starfsfólki félagsbústaða og velferðarsviðs eftir því hvert deilumálið og hvers eðlis það að ráðast í aðgerðir til þess að aðstoða þá sem búa í félagslegu húsnæði eða óska eftir því og glíma við fíknisjúkdóma. Við erum með mjög mikla þjónustu við þann hóp Reykvíkinga sem að glíma við fíknisjúkdóma. Við erum einmitt búin að búa til teymi svipað á það sem að borgarfulltrúinn að stinga upp á sem kallast vettvangs- og ráðgjafateymi sem að sinnir þeim sem að búa í almennu félagslegu húsnæði eða hvar sem þeir búa í Reykjavíkurborg og já, ég get ekki annað að segja en við séum að mæta því. Við erum líka með húsnæði sem við höfum kallað Housing First sem að vettvangs- og ráðgjafateymi þá sinnir þjónustu inni og þar eru aðeins aðrar ástæður eða aðrar aðstæður oft á tíðum. Þetta kemur mjög vel fram í okkar úthlutunarreglum, þar sér kafli þessi úrræðir sem eru fyrir þann hóp fólk sem að notar vímuefni að staðaldri og hefur reyndar verið mjög mikið í umræðinni síðastliðin ár. Þriðja sem að mér sýndist var þá að leigjendur hafi aðgangar að aðgjöf eða jafnvel fagaðalega vandi sem að tengist búsetu þeirra hjá félagsbústöðum kemur upp og þá í rauninni, það ágætt, það eiga allir að hafa aðgangar að aðgjöf fagfólks á þjónustumiðstöðum. Við styðjum líka, við erum með þjónustusamning við SAA þannig að Reykvíkingar eiga greiðan leið að stuðningi þar. En það auðvitað alltaf gott að fara yfir hvort að fólk upplifir ekki að sú ráðgjöf sé nálæg eða auðvelt að nálgast hana. Fjórða sem að mér sýnist vera að velferðarsvið aðstoði þá sem eru með fíknivanda og búa eða bíða eftir húsnæði. Það í rauninni svolítið svipað og við ættum að ráðast í aðgerðir. Ég sé ekki annað en að vettvangs- og ráðgjafateymi sé að sinna þessu og síðan ef að það ræður ekki við þá það þjónustumiðstöðin sem kemur inn og reynir að styðja fólk. Velferðarsvið eru auðvitað ekki með úrræði sem að ekki meðferðarúrræði eins og við höfum rætt hér en það sinnum við ekki heilbrigðisþjónustu en við sinnum allum stuðningi og reynum að hjálpa fólki að komast í slíkt. Síðan sá ég þarna setningu sem var stofnað teymi sem sinni þeim sem að búa eða bíða eftir félagslegu húsnæði og í fíknivanda og ég rauninni segi það sama. Þannig mér finnst þið vera að gera mest af þessu en til þess að fara vel yfir þetta og mögulega ég mér fannst tillagan pínu óljós þannig ég alveg að leggja mig fram að reyna að pikka út úr henni þar sem að mér sýnst ganga út á.
En ég sé ekki því til fyrirstöðu að vísa inn í velferðarráð og við tökum bara mjög góða og djúpa umræðu þá þjónustu sem við erum að veita íbúum, félagsbústaða sem að lenda í vandræðum, fólki sem að bíða eftir íbúð hjá félagsbústöðum og hvaða úrræði við erum með fyrir þá og þá sérstaklega eins og hérna kemur fram, horta þá sem að nota vímuefni. Þannig ég legg í rauninni til að við vísum frá tillögu nr. 6 og vísum tillögu nr. 7 inn í velferðarráð sem við getum farið vel yfir hana á velferðarráðsfundi og tillögu flytjandi Kolbrún Baldursdóttir einmitt í velferðarráði og getur þá fylgt tillögunni sinni vel eftir á þeim vettvangi. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Við erum borgarfulltrúi að gefa öðrum borgarum næði til að komast í ræðustól. Já, forseti fer ekki varhluta því. Forseti, borgarstjórn, já, ég var náttúrulega ekki búin að flytja seinni tillöguna þannig að hefði ég kannski fengið að ljúka því þá hefði þið kannski bara samþykkt þessa tillögu hér og nú. Þannig að ég ætla að fá að klára að flytja hana. Ekki fyrir vona að hún verður samþykkt, ég veit að það verður ekki, en seinni tillögan einföld í sjálfu sér og ég fæ oft upplýsingar að það eru vandamál með að leita eins og gengur að gerast. Við erum með félagsbústaðir að tæp 3000 íbúðir og heilu stigagangana og ekki fjölbýlishúsin, þannig að það væri nú eitthvað skrítið að stundum kem ekki upp nágrannadeilur að ýmsum toga og fólk þarna í þessum stóra hópi eins og gengur og gerist sem eiga sárt að binda og eru með sín vandamál sem að þetta kemur stundum niður á umhverfinu og það svo ég bara fá að útskýra seinni tillöguna bara svona í beinum orðum að þá ég að tala að búa til eitthvað úrræði sem að fólk sem að upplifa sig í þessari stöðu geti bara hreinlega haft strax samband og fengi ráðgjöf, fengi stuðning, þetta bara svona öryggis þáttur líka og líka eykur traust fólksins, leigjendana á félagsbústöðum sem enn að glíma við ákveðin ímynda vanda og það það myndi, þá erum við ekki að fara að senda fólk hist og her, fólk kannski að hringja og það að nei, leita á þjónustumiðstöðuna, farðu í S.A.A. eða gerðu þetta eða hitt. Og það eru svona hlutir að vera að vísa alltaf fólk eitthvað annað og frá að mér finnst velferðarsvið eigi að taka meira ábyrgð og það í rauninni Flokkur fólksins finnst að það búið að framselja allt og mikið vald til félagsbústaða sem bara angi, stór angi vissulega en angi af velferðarsviði. Þetta eign borgarinnar, fyrirtæki eigu borgarinnar og velferðarsvið á að stýra þessu. En félagsbústaðir hafa fengið svona líf út af fyrir sig og að gera bara ýmsa hluti svona eins og stundum fólki finnst bara að vera stórt fjármálafyrirtæki eða eitthvað. En það svona upplifun fólks að þetta sé einhvern veginn ekki fyrirtæki í eigu borgarinnar undir stjórn velferðarsviðs. Og ég einhvern veginn að reyna að draga þetta saman þannig að velferðarsvið taki meira utan leigjendahópinn auðvitað í samvinnu við félagsbústaði. Að þau vinni meira þéttar saman en ekki þetta hefur orðið annað tengslarof finnst mörgum og mér, ég get tekið undir það. Þetta svona kjarnin í seinni tillögunni og ég alveg, get ekki annað en verið hamingjursöm með það að henni hvorki vísa frá henni fælt hér, mann þykir það alltaf bara mjög dapurt. Hún fær að lifa fram yfir áramót og það bara ákveðið flott, en þannig að hún bara fínt, hún fær kannski umræðu hvað svo sem verður. Þannig að ég ætla kannski að tefja að fundi meira með því að lesa greinagerðina en varðandi fyrirtöluna, ég veit ekki hvort ég megi tjá mig það núna eða ég náttúrulega með bókanir í báðum sem málum og með fyrirtillöguna eftir því sem að borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir segir í sínu svari hér að þá nákvæmlega þetta sem að ég held að mitt fólk að kvart yfir, það þetta tengslarof sem orðið hefur og fólki hefur hent út
kannski ekki í orðsins fyllstu merkingu, en samningur verið rift og fólk bara að koma á götuna og þar kann einhverstað að byrja upp á nýtt. Það þarf að fara að leita sér að einhverstaðar nýju húsnæði og í stað að geta bara strax haft þá sambandi velferðarsviði. Nú ég á götunni og ég vil bara geta gengið einhverstaðar strax inn. Það verður að vera þannig að félagsbústaðir eiga alltaf að vera búin að sjá fólkinu fyrir þá aðru úrræði að það getur ekki leigt vegna einhver ástæðana hjá félagsbústöðum og það gerist bara í samráði við velferðarsvið. Þannig aftur vil ég sjá þessa tengingu að við getum aldrei haft það þannig að einhverjum orsökum að mannskjan getur ekki verið hjá félagsbústöðum og hún bara allt í einu komin til ættingja eða vina eða hótel eða guðm og vita hvað. Velferðarsvið þarf bara taka meira ábyrgð þarna og það þarf bara að ræða það, ok, þessi leigjandi getur ekki verið hér, hefur ekki borgað eða vanefndir eða hvað eina, en hvert fer hann, hvar býr hann, hvað annað höfum við fyrir hann. Þannig að það er alltaf að vera plan B í svona málum og velferðarsvið verður að taka ábyrgð. Aftur félagsbústaðir bara ánginn þar af og þessar tillögur eru stoltið báðar þannig að það er verið að reyna að tengja þetta saman. Og ég veit ekki hvort það var góð hugmynd að félagsbústaðir varð svona hlutafélag eða hvað það er sem það er og hefði kannski átt að vera bara undir borgaráði. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir máli sínu og boðað bókanir og borgarfulltrúinn Heiðabjörg Hilmarsdóttir óskaði eftir að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, bara fá að þakka borgarfulltrú Kolbrúnu Baldursdóttir fyrir þessa ræðu og vera bara tilbúin til að taka þessa umræðu áfram inn í velferðarráð. Ég er sammála því að það þarf að vera mjög þétt samstarf á milli félagsbústaða og velferðarsviðs og velferðarráðs. Það hefur kannski að mörgu leyti ekki verið nægilega þétt undanfarin ári en við erum sannarlega öll að vinna í því að þétta það og passa að þessi þjónustu keðja virki. Og ég held að það sé það sem við erum sammála það að missa húsnæði fyrirgerir ekki réttinum til þess að sækja húsnæði, fyrirgerir ekki réttinum til þess að fá húsnæði á vegum borgarinnar. Þannig að þó að við framseljum þessa stjórnvaldsábyrgð þá er hún alltaf í samstarfi við velferðarsvið. Þannig ég bara tek undir það, en leið bara langaði mig að segja að þó að við tökum auðvitað ábyrgð á þessum málaflokki og við tökum ábyrgð á því að veita góða þjónustu og fjölbreytt úrvalsrólunum að mæta þörfum fólks sem við megum samt ekki taka ábyrgðina af fólki eða taka ráðin af fólki. Stundum velur fólk eitthvað sem að við hefðum ekki valið fyrir það, kannski bara jafnvel oft og við þurfum bara líka að bera virðingu fyrir því. Borgarfulltrúinn Heiðabjörg Hilmarsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Síðust er óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarstjórn og áheyrendur, já, það er gríðarlega mikilvægt að tryggja að það sé til húsnæði í boði sem að hentar öllum og að ef að það kemur til þess að einstaklingur missi eitt húsnæði vegna einhverja þá sé eitthvað annað sem að taki við og sé þá ekki bíð eftir þjónustu og svo er staðan því meir þannig að til dæmis vegna vímuefna neyslu að þá eru dæmi að það getur haft neikvæð áhrif á íbúa stundum í nærliggjandi íbúðum og þá er mikilvægt að útvega einstaklingum þá íbúður sem að henta þörfum þeirra og allir séu þá í íbúðum sem að henta alltaf aðstæðum þeirra og en þar geta því miður kannski komið upp deilumál eða árekstrar í samskiptum þannig ég held að þetta sé kannski stundum daldið svona viðkvæmt og maður veit ekki alveg kannski hvernig er best að ræða þetta en bara vil undirstrika einmitt að allir séu með íbúð sem að hentar þeirra þörfum og séu einmitt þá ekki að bíða til lengdar eftir slíkri íbúð eða húsnæði. Og svo svona út frá þessu, þessum tilhöfum þá velli ég fyrir mér hvort það þurfi ekki líka úrræði fyrir það þegar að það verður að tala deilumál milli leigjenda en svona út frá því velli ég fyrir mér hvort það þurfi ekki líka
einhvern vettvang kannski þegar að leigjendur eru að eiga við félagsbústað, því ég hef líka heyrt dæmi að það getur verið erfitt að eiga við félagið vegna ýmissa mála eða jafnvel bara svona ná í gegn. Þannig að þetta eitthvað sem ég tel við þurfum að ræða betur og það bara gott að við ætlum að gera það. Borgarfulltrúi Sanna Magla Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá umræðumálið lokið bæði tvö og hægt að ganga til atkvæða. Forseta sýnist sem allir borgarfulltrúar séu í salnum eða svo gott sem. En forseti óskar eftir því að borgarfulltrúar keri fyrir sætum núna á meðan að við erum að ganga frá því að greiða atkvæðum þessi mál og fleiri sem eru á fundi. Þannig að svo ætti að ljúka fundi á skikkanlegum tíma. En þá gengið til atkvæðum 7. mál á dagskrá sem tilkallað borgarfulltrúa Flokks fólksins reglur viðbrögð við uppsögn riftun leigusamnings félagslegt húsnæði af hálfu félagsbústaða eða velferðarsviðs. Fram hefur komið málsmeðferðar til að vísa málunum frá. Þau ykkar sem samþykkt því eru vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Málsmeðferðartillagan er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 2. 12 atkvæðum gegn 2 og sem þýðir að 9 greiða ekki atkvæði. Næst þá gengið til atkvæðum tillögu nr. 7 sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins úrræði fyrir úrlausn deilu mála milli leigjenda félagsbústaða. Fram hefur komið málsmeðferðartillaga að vísa málum til velferðarráðs. Þau ykkar sem því eru samþykkt vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan er samt með 22 atkvæðum gegn 1. Þá gengið til 8. máls á dagskrár sem kosning í skipulag- og samgönguráð. Þar lagt til að Vigdís Hauksdóttir taki sæti skipulag- og samgönguráði í stað Baldurs Borgþórssonar. Það er samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það virðist vera. Næst lagt til Næst lagt til undir lið kosningu umhverfis- og heilbrigðisráð að Baldur Borgþórsson taki sæti umhverfis- og heilbrigðisráði í stað Vigdísar Hauksdóttur. Það er samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Endingu þá gengið til 10. liðar á dagskrá sem kosning íbúða hálendis og bústaðahverfis en það lagt til að Gústaf Adolf Bergmann Sigurbjörnsson taki sæti íbúða hálendis og bústaðahverfis í stað Þorsteins V. Einarssonar. Það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt? Tekið fyrir 11. mál á dagskrá sem fundargerð borgarráðs frá 5. desember. Þar þarf sérstaklega að greiða atkvæði 27. lið sem viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Óskað eftir að greiða atkvæði hvern lið fyrir sig. Í fjárhagsáætlun. Það er sjálfsagt. Já. Ertu með? Nei. Óskað eftir að greiða atkvæði hvern lið fyrir sig. Fyrst er atkvæði lið 1 sem kjarasamningsbundna launahækkun til kennara FIH vegna einkarekinna tónlistarskóla. Þeir sem því eru samþykkir sem það gefur merki. Það þá samþykkt með 13. Var það ekki rétt um þessu? Já. Með 13 atkvæði, þau sem því móti kunna vera. Það þá samþykkt með 13 atkvæðum 10 greiða ekki atkvæði. Næst gengið til atkvæðis lið 2 sem samningur lífeyrisauka aðildarfélaga ASÍ fyrir árið 2019. Þau ykkar sem því eru samþykkt vinsamlegast gefið merki.
Svo þau sem á móti kunna vera, það er þá samþykkt með 14. Sanna og Kolbrún. Það er þá samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Næst eru gengið til þriðja liðar dagskrár sem kostnaðar vegna borgarstjórnar. Þau eitthvað sem þýðir samþykkt við staðan gefur merki. Svo þau sem móti kunna vera. Þau sem móti kunna vera. Tillagan er þá samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Næst verður gengið til atkvæðum fjórða lið sem viðauki vegna hækkunar á fjárheimildum til skóla- og frístundasviðs. Þau sem því eru samþykkt við samlega gefur merki. Þau sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Næst er þá 5. liður sem viðauki vegna tilflutnings á fjárheimildum á skóla- og frístundasviði. Þau sem því eru samþykkt við samlega gefur merki. Skýrt, þau sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Næst er þá 7. liður viðauki vegna afleiddra kostnaðaráhrifa 2009 á einkarekna leikskóla. Þau sem því eru samþykkt við samlega gefur merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan er þá samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Næst er að 7. liður viðauki vegna tilflutnings á fjárheimildum á velferðarsviði. Þau sem því eru samþykkt við samlega gefur merki. Þau sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er næst 7. liður, nei fyrirgefðu, þá er næst liður númer, nei, þá er þessar atkvæðislu lokið. Er þá tekið fyrir 12. máladagskrá sem þar undir er fundargerð forsætisnefndar frá 13. desember, fundargerð mannréttinda- nýsköpunar- og lýðræðisráðs frá 28. og 5. desember, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 4. desember, fundargerð velferðarráðs frá 4. desember. Það er sérstaklega greiðið undir atkvæði undir þriðja lið tillaga að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 7. janúar 2020. Þau sem því eru samþykkt við samlega gefur merki. Við erum á dagskrárlið 12, þriðji liður, tillaga að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 7. janúar. Þau sem móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 21 atkvæði, 2 greiða ekki atkvæði. Boðuð hefur verið bókun, þá á enda eftir að lesa líka bókanir undir liðum 6 og 7 sem á bókun undir lið 12. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir bókhaldsfulltrúi. Tillögu Flokks fólksins endurskoðun á reglum viðbrögð við uppsögn eða riftun leigusamnings félagslegt húsnæði af hálfu félagsbústaða eða velferðarsviðs hefur verið vísað frá. Já, sennilega uppfylla reglulögin en búið er að framselja allt of mikið vald til félagsbústaða að mati Flokks fólksins. Valdið á að vera hjá velferðarráði eða velferðarsviði kannski. Enda félagsbústaðir ángi þar af. Flokki fólksins finnst sem borgin hafi mist nokkuð sjónar af félagsbústöðum í gegnum árin og sé í of litlum tengslum við móðurstöðina. Ótal dæmi er að leigusamningum hjá félagsbústöðum hafi verið rift og fólk lent á götunni. Velferðarsvið er ábyrgt fyrir þessu fólki, en mörg dæmi er að sviði hafi ekki axlað það ábyrgð sem skildi og jafnvel látið sem málið sé sviðinu óviðkomandi. Félagsbústaðir eru ekki bara eitthvað leigufyrirtæki út í bæ og á ekki að haga sér sem slíkt. Þegar upp er staðið þá bera velferðarsvið ávallt loka ábyrgðina að við komum til lendi ekki á götunni eða á margara mánuða vergangi ef samningi við hann hefur verið rift hjá félagsbústöðum. Nú situr formaður velferðarráðs í stjórn félagsbústaða og var þess vænst að þar með væri komin eins konar naflastrengur milli móðurstöðvarinnar sem er borgin og félagsbústaða. Leigjendum sem vegna ekki vel hjá félagsbústöðum einhverjum ástöðum er á ábyrgð velferðarsviðs.
Og þá það númer 7, tillögu úrræði fyrir úrlausn deilumála vísað til velferðarsviðs. Félagsbústaðir er hlutafélag sem alfarið eigu Reykjavíkurborgar. Þetta ár áttu félagsbústaðir HF 2700 íbúðir. Hlutverk félagsbústaðir að tryggja og reka félagslegt leiguhúsnæði í borginni til þess að mæta húsnæðisþörf þeirra sem ekki geta séð sér sínum fyrir húsnæði vegna lágra tekna og félagslegra aðstæðna. Samhliða fjölgun eigna hjá félagsbústaðum þarf að vera hægt að halda utan leigjendahópinn og leysa þau mál sem uppkoma innan hans. Leigjendur hjá félagsbústaðum eiga að fá bestu mögulegu þjónustu öllu leyti. Eins og gengur í sambýli, fjölbýlishúsa geta komið upp ýmis mál sem þarf að leysa og þessu þarf félagsbústaðir geta tekið. Fyrirtæki eins og félagsbústaðir má aldrei verða svo stórt að það ráði ekki við innviðina og geti ekki þjónust á fólkið. Þetta ekkert venjulegt leigjenda fyrirtæki. Mörgum finnst að félagsbústaðir sé allt og aftengdur velferðarkerfi borgarinnar. Félagsbústaðir hefur árum saman verið að glíma við ímyndavanda. Sá vandi ekki tilkominn að engu. Það myndi gera mikið fyrir félagsbústaðir ef þeir hefðu úrræði sem leigjendur geta gengið að með mál sem kunna að koma í íbúðahúsum félagsbústaða. Slíkt úrræði myndi skapa öryggi með leigjendana og auka traust þeirra á félagsbústöðum. Og síðan var ég með bókun við annan lið fundagerðar forsætisnefndar. Staðfestingu ráðuneytis á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar hefur verið lagð fram. Í samþykkt þessari talað að fundir hefjist að jafna klukkan 14. Flokkur fólksins hefur ítrekað lagt til að fundir hefjist mun fyrr. Að færa fundi framar og freista þess að ljúka þeim fyrir kvöldmat nú orðið enn meira knýjandi í ljósi umræðu kostnað við borgarstjórnarfundi þar með talin matarkostnað. Ekki mikið til af reglum áheyrendur. Í 17. grein segir þó að ef áheyrandi í borgarstjórnarfundi raskar fundafriði getur forseti látið vísa honum út. Gæta þar meðalhófs í þessu sem öðru að mati flokksfólksins enda fundarfriður, bæði teygjanlegt og háð túlkun. Skemmst er að minnast hóps barna sem klappaði á áheyrendapöllum borgarstjórnar en var hótað að þeim yrði fleygt á dyr, klöppuðu þau aftur. En klappstöku sinnum á pöllum í borgarstjórn skadar engan, að mati flokksfólksins. Í reglum segir einnig að leyfið þurfi frá forseta til myndatöku í fundasal. Ekkert hins vegar að leyfið þurfi fyrir myndatöku í matsal. Gegnsæi verka og verkefna borgarstjórnar og gott aðgengi borgarbúa og fjölmiðla að borgarstjórn og borgarfulltrúum er mikilvægt að sjálfsögðu innan þeirra marka sem lög og reglur gera ráð fyrir. Baldursdóttir borgarfulltrúi og þá ætlar að lesa bókun Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, þetta við lið númer 5. Það mikilvægt að tryggja að allir viti hvað þeim stendur til boða. Þetta væri gott skrif í það átt. Það væri gott skrifa að Reykjavíkurborg myndi að fyrrabræði láta vita með svo augljósum hætti hvað einstaklingar í umræddri stöðu geta nýtt sér en borgarbúar viti ekki alltaf hvað þeim stendur til boða. Fulltrúi Sósíalistaflokksins skilur að það þurfi að endurskoða útfærslu atriði í tillögunni til að ná til þeirra sem ræðir og hefði verið opin fyrir breytingatillögum á borgarstjórnarfundinum. Það mikilvægt að ýta undir aðgengi að menningarstofnunum borgarinnar óháð félagslegri stöðu og verðir þessi tillaga rædd frekar innan velferðarráðs þar sem fulltrúi Sósíalistaflokksins situr. Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið að lesa upp bókun. Eru fleiri sem hyggjast lesa upp bókun? Gjörðu svo vel, Alveg Bekk borgarfulltrúi. Takk fyrir það. Forseti, ágæta borgarstjórn. Tillaga sósíalista að einfalda aðgengi borgarbúa sem eru öryrkjar að menningarkorti Reykjavíkur jákvæð. Þannig hefur þessi hópur enn betri tök en nú að njóta metnaðarfulls menningarstarfs borgarinnar. Í ljósi þess að líklegt megi telja að ekki hafi allir áhuga á að fá og nýta sér slíkt kort, leggur borgarstjórn til að tillögunni verði vísað til velferðarráðs. Ráðið mun svo leita leiða til að bjóða öryrkjum í borginni menningarkortið, þeim að kostnaðarlausu og finna aðgengilega leiðir fyrir þá
fyrir þá sem þekkjast boðið að nálgast kortið. Þetta var bókun meirihlutans við númer 5. Var önnur sem áttu eftir að lesa? Það var búið að lesa númer 1. 6 og 7 sem þetta skilst. Já. Tillaga meirihlutans varandi mál númer 6. Nei, bókun meirihlutans, mál 6. Síðastliðið voru samþykktar nýjar reglur Reykjavíkurborgar félagslegt húsnæði. Það sem brugðist hefur verið við þeim ábendingum sem framkoma í tillögunni. Félagsbústaðir og velferðarsvið bjóða fjölbreytt úrval húsnæðis eins og sjá má meðal annars í reglum félagslegt húsnæði. Unnið að því að styrkja þjónustukeðju og stuðning við leigjendur félagsbústaða og þá sem bíða eftir húsnæði. Þá held ég að ég hef lokið máli mínu eða? Takk. Aron Leifur Beck hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls til þessu bókunir? Svo virðist ekki vera og þar sem þetta seinasti fundur fyrir jól þá vill forseti nota tækifæri til að þakka fyrir samstarfið það sem af vetrar. Óska öllum borgarfulltrúum gleðilega jóla sem og borgarbúum öllum og að þeir njóti hátíðina með sínum nánustu. Gleðilega jól, fundi slítið. Takk fyrir að kenna. Sömuleiðis.
Ok, hefst á lesturinn. Árið 2019, þriðjudaginn 7. desember var haldinn fundur í borgarstjórn Reykjavíkur. Fundurinn var haldinn í Ráðhúsi Reykjavíkur